Ӏуащхьэмахуэ уэсу телъым жэщми махуэми нэпсыр щӏож. Щӏым и бынхэр щикъухьащи, магъыр ар имыщӏэу еш. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм накъыгъэм и тӏощӏрэ езанэ махуэм Къэбардэ утым зи псэр щызыта ди адэжьхэм я фэеплъщ. Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Нобэ адыгэ лъэпкъым и щыгъуэ махуэщ. Щэрэ тӏощӏрэ щыблэ илъэс хъуауэ ди адыгэ лъэпкъыр дэнэ щыӏэми мы махуэр ягъэлъапӏэ. Зауэм хэкӏуэдахэм ди адэжьхэр, гъуэгуми хэкӏуэда ди адэхэр, ди анэхэр щымыгъупщэу мы махуэм догъэлъапӏэ. Урыс-Кавказ зауэм щэрэ илъэсрэ щекӏуэкӏуар мы махуэм хуэдэу и кӏэм деж нэсащ. Ди лъэпкъыр зэбрыкӏыжащ, щакӏухьащ. Хэкум ди лъэпкъыр къэнэжахэм, ауэ и нэхъыбэр хэкум икӏыжащ. Хэхэсхэм, хэхэсми дэсхэщ, хэкуми ди лъэпкъри щыӏэщ, Тхьэм шыкур. Иджыпсту нобэ мы махуэм догъэлъапӏэу Адыгэ ТВ каналым мы уэршэр нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Иджы ди хьэщӏэщ хэкум щыщ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къыдгъэблэгъэну дыхуейщ. Къеблагъэ Кхъуэхъу къысхуэгъэгъу. Кхъуэжь Заурбэч, Мэрзей Аслъэнбэч, тӏэкӏу иджыпсту къихьэнущ жытӏэмэ, и ахэр хэкум щыщ, Хьэмокъуэ Джихьад Стамбул, Стамбул къалэм щыщ, адэкӏи Жылокъуэ Кэмал езым Амман къалэм щыщ, ауэ иджыпсту Анкъэрэ щопсэу, абыми и гъусэнущ. Адэкӏи Тхьэухъу Зухейр Тыркумэ къалэм щыщи, псоми сэлам гуапэ фызохэ. Уалейкум сэлам. Ди жагъуэщ иджыпсту ди хьэщӏэм зым хуэныкъуэу щытщ, ауэ хыхьэмэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ иджыпсту и нэтын ди хьэщӏэхэм къыдгъэблэгъэну дыхуейт. Япэу хэкум зыхуэзауэ Кхъуэжь Заурбэч къыдогъэблагъэ. Зы упщӏэ сиӏэт псоми. Хэкуми, хэхэсым дэсхэми псоми yani жэуап къыдэптмэ ди гуапэ хъунут. Дэ сыт къикӏыр мы махуэм и мыхьэнэр жыпӏэрэ жыпӏэтэмэ? Хэкум дэс дауэ еплъэрэ абы а махуэм? Заурбэч, жыпӏэт. Къуэш нэхъыжьхэм емыкӏу къысхуащӏынкъым япэу сызэрыпсалъэм щхьэкӏэ. Дэ хэкум дисми, хэкум исхэмрэ хэхэсхэмрэ дызэхуэдэ хъунщ, мы утыкум псори дыхэгъэрей. Утыкур щыадыгэ телевидениекӏэ. Ауэ япэу укъыщызэупщӏкӏэ сэ сызэреплъыр жысӏын арт. Мы нобэ дгъэлъапӏэ махуэр, щыгъуэ махуэр, сыт ди щэ къримыкӏуами, дауэдэ лей къыттемыхьами, лъэпкъыр лъэпкъыу къызэрынам и нэщэнэщ. Илъэс щитӏ ипэкӏэ империежьым къыдищӏылӏа зауэр къыщӏыдигъэкӏуэкӏар зыт. Адыгэ лъэпкъыр щхьэхуиту, езым и унафэ ищӏыжу, езым и хэку исыжу дунейм тетт а зэманым. Дуней псор зыщӏащту колониал лъэхъэнэти, къэрал, европей къэрал зытхухым дуней псор зыхуаугуэшу екӏуэкӏт. Дуней хабзэм а зэманым зихъуэжауэ дэ тхуэдэ империе къэзымыгъэхъуа, ауэ езым я хабзэ яӏыжу, езым я псэукӏэ яӏыжу, езым я бзэ яӏыжу дунейм тет лъэпкъхэм щхьэхуиту къэнэну гугъу ӏей хъуат. Иджыри уеплъымэ, а лъэхъэнэм щхьэхуиту къелар лъэпкъ мащӏэ дыдэ. Нэхъыбэр империем язым и унафэм щӏэувэн хуей хъуа. Ауэ дэ ди адэшхуэхэр ауэдэу лъэщт, ауэдэу я зэхэтыкӏэр къабзэти, япэрауэ, илъэсищэм щӏигъукӏэ пэщӏэтыфа империем. Зауэм и кӏэм дэ ди бийр къыдэплъри, мыхэр лъэпкъыу тхуэубыдынкъым, мыхэр ди унафэм щӏэдгъэувэфынукъым. ӏэмалу къэнэжыр зы, мы лъэпкъыр щымыӏэжыну япэдубыдынщи, я хэкум итхунщи, хэкур дыдейщ, езыхэр е зауэм ихьын, е хэхэсу дунейм яхэтпхъэнщи, адрей лъэпкъхэм яхэшыпсыхьын жаӏэри, ар унафэ быдэу ящӏри, пащтыхьыр я пашэу а унафэр ягъэзэщӏа. Майм 91-м 1140 гъэм Сочи Гбадэ щӏыпӏэм дей тхьэлъэӏушхуэ дзэхэри зыхэту ирагъэкӏуэкӏа зауэр зэраухамкӏэ, адыгэм я хэкур зэраубыдамкӏэ. А махуэшхуэр зэ дэ къыттекӏуа империем игъэлъэпӏа. Итӏанэ илъэс щэныкъуэ дэкӏри иджыри зэ ягъэлъэпӏэжа 1170 гъэм. Япэрей дунейпсо зауэшхуэм щӏидзэн куэд къэмынэу. А япэрей зауэшхуэм Осман империери Урысей империери здихьа. Иджыри зы илъэс блыщӏ дэкӏри, хэкум къина адыгэхэм зыкъащӏэжу, тӏэкӏу я псэ къыхыхьэжу щыщӏидза зэманым а Урыс империем езым и текӏуэныгъэу игъэлъэпӏа махуэр, майм и тӏощӏрэ зыр, щыгъуэ махуэу игъэлъапӏэу щӏидза. Хуэмурэ Дэникӏ щыпсэу адыгэми а махуэр яфӏэкъабылу щыгъуэ махуэу гъэлъапӏэу щӏадза. Иджыпсту ди ӏуэхур щӏагъуэ жысӏэмэ, пцӏы сыупсынщ, сэ нэхърэ нэхъыфӏу фощӏэ. Дэнэ дыщымыпсэуми, дэ дызыхэс къэралхэм дыщхьэхуиту жытӏыфынкъым. Ауэ лъэпкъыу дыкъэна жыфӏэу фыкъызэупщӏу щытмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, лъэпкъыу дыкъэнащ. Дауэдэ гугъуехь, дауэдэ лей ди щхьэ къримыкӏуами, иджыри къыздэсым, дэнэ дыщымыпсэуми, цӏыху хуэдэ цӏыху дэ тщыщхэм Мы махуэр зиӏысыр ящӏэ, мы махуэр ягъэлъапӏэ. Зыдощӏэж, ди бзэр тӏурылъщ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ ди хабзэ зыдохьэ. Ди блэкӏар щытщӏэжкӏэ, а къытщыщӏар къыщӏытщыщӏари щытщӏэжкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди къэкӏуэнури блэкӏам нэхърэ нэхъыфӏ хъун. Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, нобэрей махуэр сэркӏэ япэрауэ, ди адэшхуэ адыгэм ди напэр къабзэу къэзыгъэна адыгэцӏэр лъагэу, лъапӏэу къэзыгъэнахэм дахуощыгъуэ, абы я псэр ята абы щхьэкӏэ. Етӏуанэрауэ, дуней псоми дэ къытпэщӏэтхэми, дэ фӏыуэ дыкъэзылъагъухэми, дэ жагъуэу дыкъэзылъагъухэми, дэ дызэрыщыӏэр, дэ дызэрылъэпкъыр едгъэлъагъуу зы нэщэнэ. Нтӏэ, Заурбэч, абы щыгъуэ хэхэсми деж дыкӏуэнщ. Хьэмокъуэ Джихьад, уэ къыджепӏэтэмэ, хэхэсым дэс адыгэхэм фи лъэныкъуэм Тыркум адыгэхэр нэхъыбэу дэсу щыт жаӏэ, араӏэ? Сыт щыгъуэ махуэм и мыхьэнэр и къикӏыр къыджепӏэтэмэ, фэ фи дежкӏэ, дауэ феплърэ абы? Фи адыгэ лъэпкъым мы щыгъуэ махуэм теухуауэ сыт жаӏэр? Тхьэм уигъэпсэу, Нарт. Фи пшыхь фӏыуэ сэлам гуапэ фызох, си лъэпкъэгъухэ. Щыгъуэ махуэм нобэ адыгэм хэхэсым ди хэкур зэрытфӏэкӏуэдам и гуауэр сыт щыгъуи тщымыгъупщэу, ди ныбжьыщӏэм ящыдымыгъэгъупщэу, ди блэкӏар, уи блэкӏар умыщӏэжмэ, уи къэкӏуэнуми зыпхуэгъэхьэзырынукъым жыхуиӏэраси, къэкӏуам зарыхуагъэхьэзырынум и махуэу, ди япэ итахэм я псэр зэрыхагъэкӏуэдам, абы зэрахьа лӏыгъэм, мо къэралышхуэм мохуэдизрэ зэрыпэщӏэтыфа, лъэпкъыр кърагъэлынуэ яужь зэритам ди гуауэ махуэщ, куэди хэкӏуэдащ. Ауэ иджысту Заури зэрыжиӏаси, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ лъэпкъыр яхуэгъэкӏуэдаӏым, лъэпкъри хэкӏуэдаӏым. Нобэ, мис зэрыфлъагъущи, дэ дыхэхэс, Тыркум дыкъыщыхъуащ, си адэ Тыркум къыщыхъуащ, си адэшхуэр Тыркум къыщыхъуащ, абы и адэжыр мыбы цӏыкӏу дыдэу къэкӏуарэ пэтхункӏэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ, ди бзэр, ди хабзэр зэрызыдетхьэн, ди бзэр зэрытӏурылъын дагъэщӏащ, адыгагъэ дагъэщӏащ. Нтӏэ, сэ сыт щыгъуи мыр жызоӏэ, абы къикӏахэр ягъэкӏуэдыну яужь ита щхьэкӏэ, езыхэр хэкӏуэдами, куэд хэкӏуэдами, я псэр хагъэкӏуэдами, дэ нобэ дуней псом дыкъыщызбграхум, ди нэхъыжьхэм, ди япэ итахэм я къурмакъейм жейуэ дытет дунейм дыкърапхъауэра. Аращи, мы щыгъуэ-щӏэж махуэр зэи ди щӏэблэм ящыдгъэгъупщэ хъунукъым. Зы хэку зэрыдиӏэр нобэ абдежым хэхэсым дэ ди гугъапӏэр ди хэкуращ. Абдежым зы хэку зэрыдиӏэр, сыт хуэдизу щытми, мо къэралышхуэм хэтми, республикэу щытми, а хэкур дэ ди хэкущ. Мыр дуней псом зэрыадыгэуэ мыбы дыщыгъуэзэн хуейщ, ди ныбжьыщӏэр абы щыдгъэгъуэзэн хуейщ, абы хуэдгъэхьэзырын хуейщ. Мы махуэр зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым. Хасэхэм дадэлэжьэн хуейщ, хасэхэр дгъэлэжьэн хуейщ. А хэкур зэрыдихэкур урыс къэралми ябгъэдэтлъхьэуэ мыбы хуеймэ политиккӏэ ирехъу, хуеймэ сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ ирехъу, дэ абы дызэрицӏыхур, а хэкур зэрыдихэкур, ди культурэр, ди бзэр абдей зэрыщытхъумэжынум псори дыщӏэкъун хуейуэ къызолъагъу. Мы махуэри абы щхьэкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ, зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым, зэи ящыдгъэгъупщэ хъунукъым. Тэмэм. Адэкӏэ мыдэ ди нэхъыжьми Кэмали псалъэ ефтынщ, яужькӏэ Нтӏэ. Тыркум мы махуэм теухуауэ хасэхэм, къалэхэм щекӏуэкӏ программэхэм теухуауи дытепсэлъыхьынщ, Нарт. Тэмэм, тэмэм, фӏы дыдэщ. Тӏэ, абы щыгъуэ мис Аслъэнбэчи Мэрзей Аслъэнбэч и гъусэщ, ауэ иджыпсту Жьэлокъуэ Кэмал уи декэ докӏуэ псалъэр удот. Уэ Амман къалэм ущыщщ, ауэ иджыпсту Анкара ущыпсэуми, ди лъэныкъуэм теухуауэ къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъун. Дауэ адыгэхэр, ди адыгэхэр мы махуэм ягъэлъапӏэу, дауэ еплърэ, и мыхьэнэр сыт къикӏмэ, ар псори къыджепӏэтэмэ. Ди гуапэ. Упсэу, Нарт. Сэлам гуапэ фызох псоми, си ныбжьэгъухэ. Дэнэ къэрал дыщымыӏэми, дэ дызэрыкъуэш, дызэрыдэлъху. Дызэрыблагъэщ. Дызэрылъэпкъыр псоми ди гум илъщ. Сэ Нарт зы видео цӏыкӏу сиӏэщи, ар теслъхьэфыну. Видеокъым, PowerPoint. Къысхуэгъэхьи, деплъынщ щхьэкӏэ. Дауэрэ къыуезгъэхьыну? Мыстым WhatsApp-кӏэ къысхуэгъэхь. Сэ share сщӏылӏа? Мыстымкӏэ. Хъун. Иджы Къысхуэгъэхьтэмэ, хъунщ. Ныпхуезгъэхьын. Хъун, ныпхуезгъэхьынщ. Иджыпсту нэса тӏэкӏу, зы дакъикъэ къызэфти, сэ ныпхуезгъэхьынщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мо дыгъэплъ зы видео къыдгъэлъагъунщи, абы и пӏэм уи файлыр къэсӏэрыхьэмэ, нтӏанэ деж къыдгъэзэжынщ уи декэ, тэмэм? Силъэпкъ гощыгъэу мэпсэу. Силъэпкъ чӏыгуищэу мэпсэу: Щэрджэс, Къэбэртай, Адыгей. ӀэкӀыбыми щыӀэхэр бэхэу чӀыгужъым гочыгъэшъы, уей. Зы лъэпкъыр пчъэгъацӀэу зэтрафы, гощыгъэу, фэшъхьафэу зэхафы. ЛӀэшӀэгъум нэкӀубгъо шӀуцӀэу фэхъугъэ Кавказ заом къелъытэ адыгэр коцыцэу, ишъоф ипхъыхьагъэу тарихъым. Гууз, зэхэшъоха лъэпкъэгъухэр? Бгъэжъ джадэм пидзагъ ибыбын, къэнагъэу адыгэхэм апсэхэр хихпэнэу къэсыгъ пчыпыджын. Пачъыхьэ Аслъаным иӀанэ къелыгъэуи къыдзырэ шхынныкъор зэхатхъэу чӀыпӀэпщхэр тебанэ, Аслъаным фикъугъ зэршъуфэхъугъэр. Адыгэм гумахэр ышӀагъэп, нан, чатэм ычӀэгъ къыщиӀуагъэп. Щэрджэс яхэгъэгу фэбэнагъэх, шъхьафитэу щыӀэнхэм ежагъэх. Лъы щычъэу, шъхьащыгъэтӀылъэу тятэжъхэр Кыбаад щыфэхыгъэх, псэкӀодмэ гупсэф агъотыщтэп. Ныдэлъфыбзэр джыри бзэмыӀу, фэежьэп зиери Ӏуабзэу, сабый ибэ ар ныкъу. къефызы икӏуакӏэ гъыбзэу. Шъэм голъэу шъэныкъор ехъужьэу уеплъыжьмэ, тарихъыр блэкӏыгъ. Адыгэ лъэпкъыр гуныкъоу зэрэугъоижьмэ шӏоигъу. Хэкужъ зэикӏ зыкӏэхъопсырэр тичӏыгу шъхьафитым тыфит. Лъэпкъыр зэкъотмэ зылъэшыр, онджэкъым адыгэр екӏужь. Нтӏэ иджы къэдгъэзэжащ мы видеор ди шыпхъу Ларисэ Куржым дэс адыгэ лъэпкъ щыщ усэ итхащ. Нтӏэ, Джалокъуэ Кэмал уи декӏэ къэдгъэзэжынщ. Сэ иджыри нызогъэхь мыстэр. А, видеор иджы. Нтӏэ, хуит къытщӏытмэ, Аслъэнбэч дей... Си ныбжьэгъу нэгъуэщӏ мыст къэгъэпсалъэу иджы. Нтӏэ, нтӏэ, Аслъэнбэч дей къэдгъэкӏуэнщи щхьэмыжым. Аслъэнбэч, уи пщащэ фӏыуэ. Зэхэпха си макъыр? Нтӏэ, зэхызох. Фӏэхъус гуапэ фызох псоми си къуэшхэ. Уалейкум сэлам. Нтӏэ, ди упщӏэр апхуэдэу щытат, щӏэ. Щыгъуэ махуэм и мыхьэнэр къыджепӏэтэмэ, сыт къикӏыр? Хэкум дэс адыгэхэм дауэ еплърэ абы махуэм? Сыт и къикӏмэ, ар къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунт. Щыгъуэ махуэр дыпсэу лъэпкъым щхьэусыгъуэ иӏэщ щыгъуэну. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лъэпкъыр и хэкур фӏэкӏуэдащ, лъэпкъыр и хэкум ярахуащ, хэкумрэ лъэпкъымрэ зэрыча хъуащ. Ар агъуэду щытыху, ар щыгъупщэ хъунукъым. Дымыщыгъуэн щхьэкӏэ, дымыщыгъуэн щхьэкӏэ щхьэусыгъуэ гуэр диӏэн хуейщи, а щхьэусыгъуэр лъэпкъыр и хэку игъуэтыжмэ, лъэпкъыр и хэку ихьэжмэ, хуит хъумэ, къихьэжыну, итӏысхьэжыну, зы дыхъужмэ, мис абы щыгъуэ иджы дыщыгъуэнкъым, иджы а щыгъуэ махуэр тщыгъупщэ хъунущ, ауэ зэкӏэ ар агъуэду щымытыху дигу къэдгъэкӏыжын хуейщ иджысту дызэрит дыздиува тхыдэ лъэныкъуэмкӏэ Алыхьталэм агъуэду иухащи, а дызит ди щӏагъуэкъым ди ӏуэхури, ар агъуэду щытыху зэи ар щыгъупщэ хъунукъым. Абы а щыгъуэ махуэр тхьэ къэхъуа жыпӏэмэ, абы дегупсысын хуей и щхьэусыгъуэр, абы тхьэ дыхуэкӏуа хъуа, ар дгъэзэхуэжын щхьэкӏэ, ар а ӏуэхур ди лъэпкъым и ӏуэхур къикӏын щхьэкӏэ сыт тщӏэн хуей жыпӏэмэ, мис абы щхьэкӏэ а щыгъуэ махуэр лъэпкъыр имыгъэжейуэ, лъэпкъыр имыгъэжейуэ, игъэгупсысу, ӏэнатӏэ зыӏухуар игупсысу абы зэрыхэкӏын, хэкӏыпӏэ зэригъуэтын игъэгупсысэн хуейщи, ар Алыхьым жиӏэм зэкӏэ, мис а ӏуэхум агъуэду щытыхукӏэ щыгъуэ махуэр щыгъуэ махуэу щытын хуейщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди ӏуэхур зэфӏэкӏакъым. Дэ лъэпкъыу дызобжыж, дыкӏуэдыну дыхуейкъым, дыхэпсыхьыну дыхуейкъыми, дыщыхуэмейкӏэ зыгуэр тщӏэн хуейщ абы щхьэкӏэ. А щыгъуэ махуэр дэ ди тхыдэм, дэ дыгъуасэрэ нобэрэ зыгуэрым жаӏэ, ар дыгъуасэщ, ар тхыдэ жаӏэ. Хьэуэ, ар дэ ди нобэ, ар ди нобэщ, нобэ ди щыгъуэщ ар, дыгъуасэкъым ар, тщыгъупщэн хуэдэу щыткъым а ӏуэхур. Мис абы щхьэкӏэ щыгъуэ махуэр лъэпкъыр имыгъэжеину, лъэпкъыр зыӏут ӏуэхум увыпӏэ зиувам зыкъигъэщӏэжын щхьэкӏэ, ауэ щыгъуэ махуэр иджы щыӏэн хуейщ, дэнэ щымыӏэми дигу къэдгъэкӏыжын хуейщ къытщыщӏар лъэпкъым. Ну, ара сэ зэрыгупсысэр, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Пэжщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ ари дыгъуасэм зэрыжыпӏам хуэдэу, ари нобэщ, ари пщэдейщ. Яни, ди лъэпкъым зэи кӏуэдынукъым. Нтӏэ, адэкӏэ къэуху зыхуейр Кфар-Камэ удэс. А упщӏэри жэуап къыдэтмэ ди гуапэ хъунут. Щыгъуэ махуэм сыт и мыхьэнэр, сыт и къикӏыр? Фэ фи лъэныкъуэм деж. Ди адыгэ лъэпкъым Кфар-Камэ, Рихьэние щыпсэу адыгэхэм дауэ еплърэ абы махуэм? Упсэу, Нарт, Тхьэразэ пхуохъу нобэрей нэтыныр зэрыбгъэувамкӏэ. Си ныбжьэгъу лъапӏэхэми фӏэхъус гуапэ фызох, зыкъыпищӏахэм псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Нтӏэ, Кфар-Камэрэ Рихьэниерэ ядэс нобэ нэрыбгэ минитху гъунэгъуу мэхъуа. Си жагъуэ зэрыхъунщи, сэ плӏыкӏрэ ирэ сыхъуауэ, си сабий лъандэрэ щыгъуэ махуэ жаӏэу, мыуэду мы махуэм дыкъэуву, сценэхэр ягъэуву, зыгуэрхэр къагъэлъагъуэу, нэтынхэр къащӏу, драгъаджэу, ауэдэу щытакъым пэжым. Ар щхьэусыгъуэу щыӏар. Дызригъэджахэри, нэхъыжьу къыдэпсэлъахэри псори дунейм ехыжа нэхъыбэр Алыхьым ахърэт нэху къарит. Сэ тхьэусыхэу жысӏэу аракъым абы яхуэгъэзауэ, езыби я пщӏэ къикӏрэ дагъэщӏауэра. Нобэ хэкум исмэ, куэд ялъэгъуу кӏадзати, хамэ къэралмэ ярис жыпӏэу щытмэ япэм девяностэм щыкӏэдзауэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, ну, ахэр хэкӏуэдэжами мэхъу, къэнами мэхъу жаӏэу щытамэ, нобэ ялъэгъу. Нобэ ялъэгъу нэхъыбэм къэфэнуи ецӏыху, адыгабзэкӏи къэпсалъэ, зымащӏэ цӏыху зыкъом къэпсалъэ, историе яцӏыху, фестиваль ящӏ, зыгуэрхэр ящӏти, нэхъ ущыуэней мэхъу, уеплъу щытмэ, нобэ ситуацию дыкъызнэсар уеплъу щытмэ, ауэдизу пэж ситуацием диткъым сэ пэжым фыхуеймэ. Сэ сабий щыгъуэм жаӏэн хуейм нэхъыбэ жаӏэфам, машинэу щыта нэхъыбэр, ямыцӏыхуней мэхъу, ауэдиз информацие къаӏэрыхьауэ щытым арати, нтӏэ щӏыналъэ зэрыдиӏар къызжаӏауэ щыта, зэрыщытар, зауэ банэм зэрыхэтар, заукӏар, дыкъызэрахуа псори, псори дагъэцӏыхуа, мыбы билет къэтщэхуи мыбы дыкъызэрымыкӏуар дыцӏыхуу дунейм дыкъытехьа. Ау сыт щхьэусыгъуэу яӏар мы бийуэ къыдэзэуам, сыт щхьэ мыуэдиз къыдащӏа, сыт щхьэ мы къэралу дыкъыздэкӏуахэра дыкъыздэкӏуар. Ауэдэу резолюцием хамыхьэхыу хуэм цӏыкӏуу къызжаӏа псори. Къэралу дызэрисми, дызэритэкъухьауэ щыхъуми я законхэр зэфэщхьэху. Мыбыкӏэ щыпӏэу хъунур, абдей щыпӏэу хъунум, арати, ущхьэусыгъуэу арат иӏэр. Дэ сабийуэ щыгъуэм щыгъуэ махуэ сигу къэкӏыжкъым ауэдизу. Нэхъ сигу къэкӏыжу щӏэздзар мыдым яужьрэ лъэхъэн илъэс тӏощӏрэ тхурэ. Заурбек жиӏа куэд щӏауэ рахъухьауэ, ар си жагъуэ мэхъу, ауэдиз зэрыхъуар дэ къытлъэнэмысауэ. Сытми къыбнэмысыхыным нэхъыфӏ къыбнэсыныр зэгуэрым. Арати, щыгъуэ махуэр мы илъэс тӏощӏрэ тхурэм ди къуажэ цӏыкӏуитӏ къэувыӏэ. А махуэм ипэу кӏрадзэри, еджапӏэм щыкӏрадзэ нэхъ текъузауэ мы темэм теухуауэ пшысэхэр яжраӏэ, сабиймэ къапсалъэх, экспертхэр къахуашэ. Итӏанэ щыгъуэ махуэ дыдэм цӏыхур зэхэсу зэӏущӏэхэри итӏанэ ныпхэр яӏэу, ныпхэр яӏыгъыу адыгэ фащэр къызыщилъэфтым къызыщилъу зы щӏыпӏэ гуэрым макӏуэхэри абдей нэтын мыстхэр сценэм тету къагъэлъагъуэ. Цӏыхухэр мэщыгъуэ, пцӏы хэмылъу. Пэж, иджыри ауэдизу игукӏэ хэмыхьэрэ щыӏэ, ауэ ахэми зэман яптын хуей. Дэркӏэ мы ӏуэхур щӏэрабзэу аракъым, ауэ куэд щӏауэ тцӏыхукъым, арати, зимыщӏэрэр хуэмурэ къыхыхьэну Алыхьым жиӏэм. Дэ мы адыгэ ӏуэхум елэжьырэ цӏыхухэмкӏэ нэхъ историем теухуауэ мы махуэм делэжьыну дыхуей. Ущыгъуэни зы псалъитӏ жыпӏэурэ сценэм утету узэхэкӏыжыным нэхъыфӏу, закон зыми и лъакъуэм утемыуву, узис къэралми уегупсысу, хэкум ис адыгэ цӏыхуу къинами уегупсысу ӏуэхуу запхьэрэ зэпхьэн хуейуэ ара сэ си фӏэщ хъурэр. Арати, жытӏэну дызыхуейм Иныкъуи жыдмыӏэфыней мэхъу, а ипэрэ лъэхъаным щыӏамэ, ауэдэу дэри ауэдэм дитщ. Демократие къэрал дарисми, адкӏэ нэгъуэщӏ адыгэм зэран дахуэмыхъун щхьэкӏэ хуэмурэ мы махуэ едогъэкӏуэкӏ. Тхьэм жиӏэм дяпэкӏэ мыхуэдэ махуэ фӏэкӏэ нэгъуэщӏхэри диӏэу. Лъэпкъхэр зы хъужауэ нэхъ мы щыгъуэ махуэр дэкӏрэ махуэм и къынэужь махуэр байрам махуэм хуэдэу дылъытэу, ауэдэу дыхъужын Алыхьым жиӏэм. Алыхьым жиӏэм, ар куэду тщогугъ. Мо абым теухуауэ Кэмал къысхуэгъэгъу, уи декэ къэдгъэзэжын хуейщ, уи файлыр къысӏэрыхьаӏым. Сэ незгъэхьыфакъым, си къуэш, схуэгъэгъу. Япэ хуэзгъэхьын хуеят ар. Иджы сэ мы щыгъуэ махуэм адыгэ дрощыгъуэ, ауэ сэ ар лъэпкъ гъэкӏуэд махуэу соплъыр. Урыс къэралым мы лъэпкъыр дгъэкӏуэдын хуейщ, Мыст Заур зэрыжиӏам хуэдэу. Жаӏэри унафэ къащтащ. А мазэм и май мазэм, накъыгъэ мазэм и тӏощӏрэ зырэм. Итӏанэ хэкум и нэхъыбэр зауэм хэкӏуэдащ. Къэнэжахэр идгъэкӏынщ, жаӏэри Уэсмэнлымхэрэ урыс царымрэ зэгурыӏуэхэри Эдирнэ и тхылъ щытрадзам мы адыгэхэр дгъэкӏуэнщ, жаӏэри кхъухь цӏыкӏухэм, кхъухьыжьхэм ирагъэтӏысхьурэ ягъэкӏуащ. Щӏы гъуэгумкӏэ къэкӏуахэри щыӏэщ. Джорджием, адрей Дарьял зэхэкӏыгъэмкӏэ икӏыу, Къэбэрдеймрэ Адыгеймрэ икӏыу, Мыстым, Тыркум нэс къынэсахэри щыӏэщ. Псори кхъухькӏэ къэкӏуакъым. Абыхэми къыздашащ зы шыхэр, зыгуэрхэр мэл зэрыпсэуну. Тыркум и къэралу щытащ дэ дызыхэс щӏыпӏэр, Урдун жыхуаӏэр. Итӏанэ минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ пщӏыкӏуийрэ Тыркум инджылызхэмрэ французхэмрэ къатеуэри, къатекӏуэри, а хэгъуэгур яубыдащ. Дунейр апщыгъуэ зехъуэкӏыу къиубла. Иджы унагъуэкӏэ дэ сыт щыгъуи сэ япэ дыдэу зэзгъэщӏа бзэр адыгэбзэт. Сыкъыщалъхуа къуажэ цӏыкӏури Чол жыхуаӏэ, адыгэ къум жраӏэ Къэбэрдейм. Абым и пэгъунэгъуу зы къуажэ цӏыкӏу, ди адэ абы щылажьэти, Мэфракъ и цӏэу, абым сыкъыщалъхуа. Япэ дыдэу кӏуэ сыкъыщалъхуа нэужьым ди адэшхуэ, си анэм и адэр къыдыхьауэ щытащ унэм. Сэри сабий цӏыкӏуу, и щӏыбым уэс къести, мыр адыгэ быдэу адыгэ лъэщу къэхъун щхьэкӏэ жиӏэри, сигъэпцӏанэри а уэсым сыхиуфыхьа. Ар адыгэ хабзэщ, жиӏэри. Кӏуэ, ар адыгэ хабзэмкӏэ сэ къызгурыӏуакъым, ауэ къызжаӏэжат. Итӏанэ япэ дыдэу бзэуэ зэзгъэщӏар адыгэбзэти, еджапӏэм сыщыкӏуэм а бзэмкӏэ срипсалъэу сыкӏуауэ арат, ауэ хьэрыпыбзэри зэзгъэщӏа, нэгъуэщӏыбзэхэри згъэщӏа, итӏанэ тӏэкӏу ин сыщыхъум. Сыт щыгъуи ди хэку, ди къэрал дыкъызикӏа хэкур сыт жыпӏэу къызэупщӏхэмэ, псоми яжесӏэт, си адэми, си благъэхэми, псоми ди къуажэм арат ящӏэтыр. Дэ Кавказым дыкъикӏащ, жаӏэт. Дэ дыадыгэщ, жаӏэт. Апхуэдэу дыпсэуа. Тӏэкӏу ин дыхъуа дыблэкӏэ нэхъыжь дыщыхъум и дей нэгъуэщӏхэри къытхахьэ хъуа, Фылистиным къикӏахэри Амман дыздэса къуажэм, къалэщхьэм ахэри къыдэтӏысхьахэщ. Адыгэр мащӏэ дыдэу хъуа. Сыт щыгъуэ мащӏэ дыдэу хъуми, адыгэр сыт щыгъуи дыадыгэщ, дыадыгэу дыкъэнэн хуейщ жаӏэу зэрахьащ я псэукӏэр. Иджы Тыркум сыщеджэн сыхъуа, мо илъэс пщӏыкӏуий, пщӏыкӏубгъу сызэрихьэм, илъэситӏ-щыкӏэ абым сыщыпсэуа. Итӏанэ университетым, илъэс блэкӏа нэужь университетым сыщӏыхьати, Анкъара къалэм сыщыпсэуну хъуа. Анкъара къалэм хасэ иӏэт, минрэ щибгъурэ хыщӏрэм къыщаухуауэ. Абыми сыкӏуэт щӏалэгъуалэу. Итӏанэ политик ӏуэхум дыхыхьэу къэдублат. Мы махуэр мыпхуэдэ, мы махуэр мыпхуэдэ, ауэ щыгъуэ махуэ а майм и тӏощӏрэ зырэр зыми жиӏэтэкъым. Жаӏэтэр къэрал Къафкъасым ис лъэпкъхэр минрэ щибгъурэ пщӏырэм къэрал щаухуа майм и пщӏырат къызжаӏэтэр. Ар зэгуэрым Амман сыкӏуэжауэ яжесӏэри, дэри мыр дгъэлъэпӏэн хуейщ мы махуэр, жысӏати, зыми къагурыӏуакъым, зыми ягу ирихьакъым. Ар политик ӏуэхущ, жаӏэри, хэмыхьэну траубыдэри сэ абыкӏэ сыхагъэкӏыжа. Итӏанэ майм и тӏощӏрэ зыр къыщежьэм псоми тщӏэуэ хъуащ, ари гъуэгум, уэрамым дытеувэу урыс посолхэм я унэм и пащхьэ дыкъэуву, дыкӏийуэ зыгуэрхэр дытхауэ дыкъыщыуву щыдублар, ар илъэсипщӏ пщыкӏутӏ ипэ. Джорджиеми мыр геноцидщ, мыр адыгэ лъэпкъ гъэкӏуэдын жиӏэу къытраубыда, унафэ ящӏа. Кӏуэ, ӏуэхур нэхъ ин хъуащ, нэхъ политикым хыхьэ хъуащи, иджы дыкъызэрыкӏуэмкӏэ псоми мыр ди щыгъуэщэкӏ махуэщ, мыр хэку лъэпкъ гъэкӏуэд махуэщ, Абыкӏэ дигу къокӏыж, кӏуэ дыхуэгуфӏэу аракъым, ауэ дигу къыдогъэкӏыж, нэхъыщӏэхэми ягу къыдогъэкӏыж, дызыхэсхэми ягу къыдогъэкӏыж. Нобэ Анкъара къалэм уэрамым узекӏуэ хъумэ, къалэ зехьэ, бэлэдие жыхуаӏэр, Ар абым Адыгэ Хасэм и гъусэу мыст инышхуэхэр тратха гъуэгухэм пылъауэ болъагъу. Езыхэри дэри къыддэуву загъэлъагъуну аращ. Кӏуэ аращ зэрыпсэур. Сыт щыгъуи адыгэр Кавказием, сэ япэ дыдэу сыщыкӏуам, Минрэ щибгъурэ ищӏрэ зырат си гугъэмкӏэ. Ди къуажэм, Дыгъужьыкъуей, Аушыджэр жыхуаӏэм, Къэбэрдейм, яжесӏащ сэ мыпхуэдэ къуажэм сыщыщ жысӏэри, кӏуэ, мыбы ди ныбжьэгъури абы щыщ, жаӏэ, ухуеймэ, узэдгъэщӏэн жаӏэри, сызагъэщӏащ, ауэ етӏуанэрей махуэм къакӏуэри сэ ди къуажэм усшэну, узгъэхьэщӏэну жиӏати, Хъун жысӏат, сыкӏуа и гъусэу. Сыкӏуэмэ, гъуэгум дытету а Ладэ плъыжь цӏыкӏум ис дису дыкӏуэти, сеупщӏащ, селъэӏуан си благъэ Мухьэмэд. Кӏуэ, Мухьэмэд жысӏа, мы къуажэм дыдэмыхьэ ипэ мо зы щӏыпӏэ, лъагэу зы щӏыпӏэ гуэрым де къыщыдгъэувыӏи, сегъэх жысӏа, сэ къуажэм сыхеплъыхьыну хуейщ. Сэ а къуажэр си гъащӏэм слъэгъуакъым. Е ней и сурэт слъэгъуа, ней мыст. Ауэ ди адэшхуэм и адэм къызжиӏэжу щытамкӏэ, ди адэм сэ къызжиӏэжу щытахэмкӏэ къуажэр зэрытетыр си гум илъу сэ сыхэплъэу къэзубла. Иджы Мухьэмэд жысӏа, сэ мы къуажэм сыхэплъэмэ, ди унэу щытар уэзгъэлъагъуну жысӏэри, модэ мо унэр плъагъурэ жысӏа, щхьэгъубжэ щхъуантӏэ зиӏэ унэр плъагъурэ жысӏати, аращ ди унэу щытар. Тхьэмыщкӏэр гъащ а щӏалэр, Мухьэмэд, уэлей ар дыдэрам жиӏа, дауэрэ къэбгъуэта ар? Къэзгъуэтащ. А къуажэм и нэхъ жыжьэ унэу щытаращ ар. Итӏанэ унэщӏэхэр абыкӏэ къыпэуври ящӏауэ щыта. Кӏуэ таурыхъыр кӏыхь сымыщӏу сызяпэ дыдэу хэкум сызэрыкӏуэн зэрыхъуар Адыгэ Хасэм и лӏыкӏуэу сыкӏуати, апхуэдэу сигу къэкӏыжащ, апхуэдэу ди унэм итӏанэ сыкӏуэри абдейм Мыбдейм зы пхъэхэщӏ диӏэт жысӏа ди унагъуэм. Зыгуэрэ къыщӏэкӏын макъыр. Макъыр къикӏрэ? Интернетыр зэпыуда къыщӏэкӏынщ. Абы мыдей Кэмал къысхуэгъэгъу. Кэмал, Кэмал къысхуэгъэгъу. Уи Тэмам, макъыр, уи макъыр кӏуэдати, мис къигъэзэжащ. Нтӏэ, нтӏэ, Кӏуэ, жысӏэн. апхуэдэщ. Апхуэдэщ. Фыпсэу. Кӏыхь сымыщӏами схуэгъэгъу. Тэмам. Нтӏэ, абы зэрыжыпӏам, нтӏэ, ди адыгэ лъэпкъым и лъабжьэхэр, и унэхэр, унэу щыӏа хэкум ар лэжьауэ. Адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэт хэкум хуэзауэ жытӏэмэ. 190 илъэс хъуа Урыс-Кавказ зауэр зэриухрэ. Ди лъэпкъыр тыншу зигъэувыжауэ щыту пӏэрэ? Къиӏэтыжауэ щыту. Заурбэч уэ удейкэ, Аслъэнбэч ар къыджепӏэтэмэ, дауэ феплърэ абы? Фӏыуэ зэхэсхаӏым упщӏэр. Иджыри зэ жысӏэнщ, мы Урыс-Кавказ зауэм илъэс 190 илъэс щекӏуэкӏуащ. Абым иужь ди адыгэ лъэпкъыр тыншу тыншу зиувыжа. Къиӏэтыжыфауэ пӏэрэ? Иджы къызгурыӏуауэ хуэдэ си гугъэщ уи упщӏэр, Нарт. Хэкум къина адыгэхэм мы Урысей къэралым къыдекӏуэкӏыу къэралым зихъуэжыху ди псэукӏэми, ди щытыкӏэми, ди хуитыныгъэми зихъуэжурэ къекӏуэкӏа. Псалъэм щхьэкӏэ, Хэкур Урыс империем иубыда нэужь, уэру икӏынур икӏа нэужьи зыкъомрэ псэукӏэр ауэдэу гугъут. Империем и хабзэр адыгэм теухуауэ ауэдэу ткӏийти, мащӏэ-мащӏэурэ унагъуэ зырызу, унагъуэ пщӏырыпщӏу, гупыр нэхъ цӏыкӏуми нэхъ инми иджыри илъэс куэдкӏэ адыгэхэр икӏа хэкум. Щымыпсэужыфу, хэмызэгъэжу, къэралым имыгъэпсэу тыншу. Ауэдэу екӏуэкӏа Урыс империер щэщэжыху. Урыс империер щэщэжа нэужь, псори фыщыгъуазэ мы Урысейм зы проектыщӏэ гуэр къыщыхъуа, къэралыщӏэ къэхъуа. Псалъэкӏэ дунейм тет лэжьакӏуэу хъуар цӏыху лэжьакӏуэ, пролетарий зыхужаӏар псори зыгуигъэхьэну, псори зы хабзэ гуэрым хуишэну жиӏэу. Ауэ и псалъэмрэ и ӏуэху зехьэкӏэмрэ зэтехуэтэкъым. Дапхуэдэу щымытми, псалъэкӏэ лъэпкъхэр псори зэхуэдэщ, лъэпкъхэр хуиту дызэгухьэу къэралыщӏэ къэдгъэхъун хуейщ жаӏэти, хэт хуейми хэкӏыфу. Республикэ хуэдэу зыгуэрхэр къагъэхъуа мы хэкум. Къэбэрдейр щхьэхуэу, Хьэжрэт адыгэр щхьэхуэу, Псыжь ӏуфэ ӏус адыгэр щхьэхуэу. Иджыпсту Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэс, Адыгей зыхужытӏэхэр. Арати, зы илъэс зыбгъупщӏкӏэ, зы илъэс тӏощӏкӏэ къыддэджэгуа къэралыр. Лъэпкъым тхыбзэ къытхуигупсыс хуэдэу, тхыбзэр ихъуэжу, зэм хьэрып хьэрфу, итӏанэ латин хьэрфу, итӏанэ ещанэу урыс хьэрфу. Лъэпкъым зыгуэрхэр къыхишрэ иригъаджэу. А иригъаджэхэри къэралым ирителъхьэу, унафэщӏу хуигъэувыжу. Апхуэдэу зыкъомрэ къекӏуэкӏа, Урыс империер игъэпуду, Урыс империем залмыгъэкӏэ, къарукӏэ Кавказыр иубыда, Кавказым ис лъэпкъхэм лей къытригъэхьа, ауэ дэ иджыпсту дыухуэ къэралым ди хабзэр нэгъуэщӏ, лъэпкъхэр ди зэхуэдэщ, дэ псори дызэкъуэшщ, лэжьакӏуэхэр, лэжьакӏуэжьхэр псори дызэкъуэшщ, дызэгухьэнущ, жиӏэурэ, къыддэджэгурэ Лъэпкъым къэнэжа ди нэхъыфӏхэр а джэгум хэкӏуэда. Ахэр пщы уэркъщ, ахэр лэжьакӏуэжьхэм, лъхукъуэлӏхэм я мылъкур яшхыу, я лъыр ирафу лъэпкъым яхэсащ жаӏэурэ нэхъ лӏыфӏхэр, нэхъ лӏы пашэхэр, нэхъ лӏы губзыгъэхэр Лъэпкъ хуэдэ лъэпкъ къыхэкӏахэр игъэкӏуэда. Итӏанэ зауэм и зэманым, зауэшхуэ дунейпсо, етӏуанэ дунейпсо зауэм и зэманым лъэпкъым я нэхъ къыхэна, нэхъ зауэм ӏутыфын, нэхъ зауэлӏ къэралым хуэхъун ар зэ къыхишри, зауэр дунейпсо зауэт, адыгэм дэ ди ӏуэхуи, ӏуэхушхуи хэмытауэ, ауэ къэрал дызыхэтыр и курыкупсэм зауэм хэтти, дэри дыздихьа. Иджы а зэманым урыс лъэпкъыр нэхъ къэралым хуэпэжыну, урыс лъэпкъыр къэралым нэхъ хуэзэуэн щхьэкӏэ Урысей империем и блэкӏар ямыгъэпудыжу, ягъэлъапӏэу щӏадза, Сталиным и зэманым щыщӏэдзауэ. Псалъэм щхьэкӏэ, минрэ щибгъурэ тӏощӏ гъэхэм, щэщӏ гъэхэм хуиту адыгэри адрей кавказ лъэпкъхэри ягъэпсалъэу щыта, лей къыттехьам теухуауэ, ди тхыдэр дагъэджыжу, псалъэм щхьэкӏэ, Урыс империем езэуа ди лӏы пашэхэр ягъэлъапӏэу, Шамил ягъэлъапӏэу, Ауэдэ зы зэман гуэри къекӏуэкӏа, ауэ етӏуанэ дунейпсо зауэ нэужьым Урыс империер яфӏэ щапхъэу, яфӏэ гъуазэу, яфӏэ дахэу къащтэжри, Урыс империем Кавказым къыщригъэкӏуэкӏа зауэри ямыгъэпудыжу, хуиту Дэри дытрамыгъэпсэлъэжу, дытрамыгъэпсэлъыхьыжу, езыхэри темыпсэлъыхьыжу зыкъомрэ къекӏуэкӏа. Тхущӏ гъэхэм, хыщӏ гъэхэм, псом хуэмыдэу тхущӏ гъэхэм, мис апхуэдэу пэжыр жыдамыгъэӏэу, нэхъ цензурэ щыӏэу, тхыдэ дамыгъэджыжу, дыдакъузу къекӏуэкӏа. Итӏанэ ещанэу зихъуэжри къэралым и щытыкӏэм Сталиныр теукӏуриикӏа нэужь, тӏэкӏунитӏэ нэхъ хуит хъуа хуэдэт. Сэ сощӏэж а зэманыр. Зыгуэрхэр жаӏэу, зыгуэрхэм утрагъэпсэлъыхьу, псалъэм щхьэкӏэ зауэм адыгэм лей къыхуихьахэми тепсэлъыхьу, ауэ Лей зэрихьам нэхърэ Урысейм фӏыуэ къытхуихьар нэхъыбэ хуэдэу, псалъэм щхьэкӏэ, тхэкӏэ еджэкӏэ дригъэщӏа, къалэшхуэхэр тхуиухуа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ индустрие тхуищӏа, дуней псор дигъэлъэгъуа. Ауэдэу гуитӏщхьитӏу къекӏуэкӏа СССР-м, Советым и кӏэух илъэс тӏощӏым. Итӏанэ Совет Союзыр зэпкърылъэлъыжри зы илъэсипщӏкӏэ щхьэхуиту дыщытауэ жыпӏэ хъуну. Ди гупсысэ, ди унафэ, ди тхыдэ, ди блэкӏар тӏэкӏу нэхъ хуиту, нэхъ къабзэу, пцӏы хэмыту хэкум щызекӏуауэ жыпӏэ хъуну. Мис а зэманыра Абхъаз зауэри къыщыхъуар. Адыгэм зыми унафэ къытхуимыщӏу, къэралым и унафэкӏэ щымыту, лъэпкъым езым и унафэкӏэ, лъэпкъым езым и гупсысэкӏэ хэкум щыӏэхэри, хэхэс адыгэхэри зэакъылэгъу дыздэхъури, абазэ лъэпкъым дыдэӏэпыкъуа, дыдэӏэпыкъуфа. Мис мы щыгъуэ махуэри Адыгэ ныпри а зэманым къыдэтхыфа лъэпкъым и нэщанэ. Адыгейм республикэм и къэрал ныпу къищтэфа дуней псом хэхэс адыгэми, хэкум ис адыгэми а адыгэ ныпыр лъэпкъым и нэщэнэ лъапӏэу къэтщтэжа, итӏанэ Къэбэрдей-Балъкъэрми, Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми я парламентхэм майм и тӏощӏрэ зыр щыгъуэщӏ махуэу къедгъэщтэфауэ щыта а зэманым. Сэ а зэманым сыщӏалэт, ауэ дэ нэхърэ нэхъыжьхэм, ди къуэш нэхъыжьхэм, ди пашэхэм ауэдэу лъэпкъыр зэакъылэгъу здащӏу Къэбэрдей-Балъкъэрым ди республикэм и парламентым япэщӏыкӏэ, итӏанэ Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми а щыгъуэщӏ махуэри, геноцид зэрыщыӏари дэ ди парламенткӏэ, дэ ди кӏуэцӏкӏэ дызэакъылэгъуу къедгъэщтэфауэ щыта. Нтӏэ, абы щыгъуэ Къэбэрдей лъэныкъуэрэ щӏэдзапӏэ? Япэщӏыкӏэ Къэбэрдейм, ауэ итӏанэ Адыгейми къищта, Шэрджэсми къищта. Мы иужьрей илъэс тӏощӏым ещэ, еплӏанэу. Сытми иджыри зэ урыс къэралыгъуэм и зэхэтыкӏэмрэ и ӏуэху зехьэкӏэмрэ Кавказым и хущытыкӏэмрэ зихъуэжри, мы иужьрей илъэс тӏощӏым Урыс империем и политикэр реабилитировать ящӏри, хей ящӏыжри, ягъэзэхуэжри, Кавказыр Урыс империем щӏиубыдар мыбы ис лъэпкъхэр ӏэрыубыдэншэт, Зауэ къыдащӏылӏэт, ди къуажэхэм, ди станицэхэм теуэт, арати, зыгуэр а зауэм хэкӏуэдами, лей гуэр урысыдзэм зэрихьами, ар е тепсэлъыхьыххэкъым, е тепсэлъыхьу щытмэ, ягъэхей, ягъэзахуэ. Нэхъыбэм, псалъэм щхьэкӏэ, дыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэ цӏыху нэхъ исщи, Дагъыстаныр, Шэшэныр, Мышкъышыр хэкум къинэжащи, уеблэмэ абы къыщекӏуэкӏа зауэм хуей-хуэмейми топсэлъыхь, Шамил топсэлъыхь. Адыгэр фӏыуэ дынэхъ мащӏэщи, зэрыхъукӏэ мы дыгъэ къухьэпӏэмкӏэ къекӏуэкӏа зауэм, адыгэм иращӏылӏа геноцидым темыпсэлъыхьыххэу зэрыхузэфӏэкӏкӏэ къэралым. Мыдэ дэ ди ӏуэхур дэ дощӏэжри, дэ дытопсэлъыхь, ауэ Москва, Бытырбыху езыхэм я щӏэныгъэ, тхыдэ щӏэныгъэ зехьэкӏэм уеплъу щытмэ, геноцидри адыгэм зэрезэуа щӏыкӏэри къыхамыгъэщу, темыпсэлъыхьыххэу зэрыхъукӏэ кърахьэкӏ. Аращи, Нарт, хэкум ис адыгэми, хэхэс адыгэми ещхьыркъабзэу къэралым и щытыкӏэм зэрызихъуэжым хуэдэурэ дэ ди псэукӏэми, дэ ди хуитыныгъэми зихъуэжу къекӏуэкӏа. Аращи, иджыпсту нэхъыкӏи тлъэгъуащ, ауэ иджыпсту ди хуитыныгъэр, ди щытыкӏэр къэпщыту щытмэ, нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщ хъункъым, апхуэдэу жысӏэн. Нэхъыфӏи тлъэгъуа, ауэ нэхъыкӏи тлъэгъуа. Тхьэм адэкӏи дымыгъэлъагъу. Тхьэм жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Нтӏэ, иджыпсту Аслъэнбэч дей къэдгъэзэжын сыхуейт, зы упщӏэ сиӏэт. Мы Кавказ зауэм зэрыщӏадзар сытыт пӏэрэт? Сыт къэхъуар абы щыгъуэ? Сыт ямыдахэр? Ар Саурыкъуэ жыпӏэтэмэ. Упщӏэр сыт дей къэгъэзар? Кавказ урыс зауэм щӏадзар щхьэкӏэ сыт сыт къикӏыр? Yani, сыт мы зауэр зэрыщӏадзар? И щхьэусыгъуэр. Сыт щхьэусыгъуэр сыт нтӏэ? Къызгурыӏуащ, тхыдэм и лъэныкъуэмкӏэ абы бгъэдыхьэкӏэ куэд щыӏэщ зытемыхуэу, ауэ сэ си гупсысэр жысӏэнщ. Кавказ зауэр и щхьэусыгъуэр урыс къэралыгъуэр епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и щытыкӏэ зихъуэжри, пащтыхьыгъуэу щытар империеу хъужащ. И цӏэкӏи, и щытыкӏэкӏи Пётр Езанэ щыгъуэ Иван Еплӏанэ жыхуаӏэ пащтыхьыр, ар пащтыхьу щыта, Урысейр пащтыхь къэралыгъуэу щыта, ауэ Пётр Езанэ дей щӏэдзауэ империе хъужащ. Империе щыхъукӏэ, империе псори я хабзэм тету заубгъун хуейщ. Щӏыналъэ куэд яубыдын хуейщ, нэгъуэщӏ лъэпкъ яубыдын хуейщ. Империехэр я къару илъыгъуэ ямыухыху заубгъу щӏыналъэкӏэ, яубыд. Псом хуэмыдэу империехэр яужь итщ хы ӏуфэхэм дей ар я гъунапкъэу ягъэувыну, абы нэсыну, хы ӏуфэм нэсыну. Лъэныкъуитӏкӏи, лъэныкъуиплӏкӏи хы ӏуфэхэм нэсымэ, мис абы щыгъуэ империер нэхъ, и ӏуэхур нэхъ тэмэму, нэхъ зытеува хъууэ къыщохъури, сыт хуэдэ империе зеубгъу агъуэду. Агъуэду зиубгъун щхьэкӏэ, агъуэдиз щӏыналъэ иубыдын щхьэкӏэ, агъуэдиз лъэпкъ изэун щхьэкӏэ, империе езым а и кӏуэцӏым, а империем и лъэпкъ нэхъыщхьэр, псалъэм папщӏэ, Урысей империем ар урыс лъэпкъыра. Ара зи пщэ псори зыдэхуэр. А зауэ иригъэкӏуэкӏынуми, зэуэнуми, хэкӏуэдэнуми, ар псори а империем и лъэпкъ нэхъыщхьэм и пщэ къыдохуэ ар. Нтӏэ, агъуэду, агъуэдиз ари гугъуехь ехьын хуейщ, пщӏэрэ, агъуэдиз щӏыналъэ къэбубыдын щхьэкӏэ, къэбзэун щхьэкӏэ, ар пӏыгъын щхьэкӏэ, ауэ уи лъэпкъым жыпӏын хуейщ, мыр тхьэ дыхуей мы щӏыналъэр, тхьэ мыр къэдзэун хуей, тхьэ бэлыхь зыхэтын хуей, мыр щӏы диӏэ, дэ уегупсысмэ, урысхэм щӏы куэд яӏэщ къамыгъэсэбэпу, е иджы ямыву, иджы хэмысу, пщӏэрэ, хэкӏуэдэжауэ, къуажэхэр щытщ куэду. Ауэ ар къагъанэу, я щӏыр къагъанэу, дахэ-дахэу зэмыхьу, тхьэ Кавказым къэса, тхьэ. къыдэзэуа жыпӏэмэ, езы лъэпкъым къыгурыӏуэн хуейщи, агъуэдэхэм дей империем я тхьэмадэхэр къалэн гуэр я лъэпкъым хуогъув. Абы жаӏэ я дин лъэныкъуэкӏэ, мис дэ ди диныр, христиан диныр дин тэмэмщи, мы диныр задгъэубгъун хуейщ, адрей лъэпкъхэм къедгъэщтэн хуейщ, е зыгуэрхэм ди христиан диным лей къытрагъэхьэри, муслъымэнхэр мес сщӏэрэ, Болгария сщӏэрэ, нэгъуэщӏ ди къуэшхэр, славянхэр, Турк империер сщӏэрэ, абы лей къытрагъэхьэри, дэ ахэр хуит тщӏыжын хуейщ, ди дин зезыхьэхэр дыдэӏэпыкъун хуейщ, жаӏэурэ, ар зы лъэныкъуэкӏэ. Етӏуанэ лъэныкъуэкӏэ дэ цивилизациер, мо лъэпкъ къэдзэухэр жи, псэукӏэ тэмэм яӏэм, зыри хэщӏыкӏым гъащӏэм, хьэкӏэкхъуэкӏэ псэукӏэ яӏэщ, зыри къыгурыӏуэм, цивилизацие хуейщ жари, ар етӏуанэ щхьэусыгъуэу я езым я лъэпкъыр ягъэгушхуэн щхьэкӏэ, ягъэзэуэн щхьэкӏэ, трагъэгушхуэн щхьэкӏэ, ну, я щхьэм яралъхьэ ар. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, куэд тет мы дунейм къэрали, лъэпкъи урыс солдатым ишэчар яшэчыну. Агъуэдиз щӏыналъэ къэбзэуну, жэщ, щӏымахуэ ямыӏэу, гъэмахуэ ямыӏэу, уэшх, уэс щымыӏэу, гугъу ехьу агъуэдиз щӏыналъэ хэкӏуадэу къэзэуа. Иджы и мыхьэнэр сыт жыпӏэмэ, ар бгъэдэлъхьэн хуейщ идеологие лъэныкъуэкӏэ жыхуаӏэр. А лъыгъажэр бгъэзэхуэн щхьэкӏэ идеологие лъэныкъуэкӏэ уэ уи империем и лъэпкъышхуэр зыгуэр бгъэдэплъхьэн хуейщи, ещхьэкъабзэу мес Гитлер немыцхэм бгъидэлъхьа. Дэ дымыращ, дэ ди лъэпкъыр лъэпкъхэм я нэхъыфӏ дыдэ щыщщ, расовэ лъэныкъуэкӏэ, мыс мыгъуэдэ лъэныкъуэкӏэ, дэ къалэн диӏэщ дуней псом, цӏыху хужьыр и тетыгъуэ тетын хуейщ, лъэпкъ зэхэдз ищӏа, мыхьэр лъэпкъ мыхьэнэншэ, мыхьэр пщылъыну хуейщ, мыхьэр пщыну хуейщ, сщӏэрэ, тетыгъуэ иӏэн хуей жаӏэурэ, нэмыцхэр ещхьэкъабзэу идеологие гуэр яӏэу империе яухуэну яужь итати, ауэ хузэфӏэкӏаӏым. Нтӏэ, Урыс империем мис агъуэдэу щӏидза, зы тегъэщӏапӏэр динт, чристиан диныр. Етӏуанэ тегъэщӏапӏэр европейскэ цивилизациер мы Кавказым къытхыхьэну жаӏэу. Иджы а къалэну зыхуэгъувыжар дэнэ нэс зыубгъуну жаӏэмэ, къалэн гуэр зыхуогъув империер, лӏыщхьэхэр, пащтыхьхэр езыхэм, ахэр нобэ пщэдей ӏуэхукӏэ егупсысым ар, ахэр илъэс тӏощӏ, илъэс тхущӏ, илъэс щэ ипэкӏэ мэгупсысэ ахэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, империехэр илъэс щэ бжыгъэкӏэ дунейм тетщ, мес Египет империер мин бжыгъэ, илъэс мин бжыгъэкӏэ тета, Римскэ империер илъэс там щиплӏкӏэ тета дунейм, Монгол империер илъэс щищкӏэ тета, Урыс империери ещхьэкъабзэу илъэс щитӏ щищ хуэдиз, хьэуэ, илъэс щитӏым нэсакъым, ауэ хуэдиз тетащи, жыжьэу мэгупсысэ, къалэнышхуи ягъэуври, Пётр Езанэ пащтыхьым игъува къалэныр, Индием нэс нэсыну ягъува къалэныр, Индием нэс. Индийский океаным нэсу абдей къэувыӏэну ар, ар а лъэныкъуэкӏэ. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ мы Турк къэралыр Константинополь жыхуаӏэр, Византийскэ империем и къалащхьэу щытар, чристиан диным и къалащхьэу щытар, муслъымэнхэр яубыдар, ар къытрахыжу Константинополь чристиан Византие империер урысым хагъэхьэжу, хы Фӏыцӏэр урыс гул хуэдэу ящӏыжу. Лъэныкъуитӏкӏи Урыс империем ейуэ, хы Фӏыцӏэр агъуэдэу къалэнышхуэ зэхуэгъува. Ар иджи тхыгъэ щыӏэщ, иджи ӏуэрыӏуатэу щыӏэщ, иджи и жьэкӏэ жиӏауэ Пётр Езанэ мысту уэсяту къыхуигъэна. Иджы а программэм тету, а программэм тету Урыс империер зиубгъуу щӏидза, иджи пэж. Грузиери иубыда, Армениери иубыда, Азербайджан жыхуаӏэр иубыда. Адэкӏи кӏуэнут ар, адэкӏи кӏуэтэнут. Индиеми нэсынут. Индиеми нэсынут, абыи нэсыфынут, ауэ, ауэ зы закъуэ абы имыгъакӏуэу щытар. И лъакъуэр илъахъэу къанэр Кавказ лъэпкърат. Кавказымрэ Грузиемрэ я зэхуаку Кавказ бгырыс лъэпкъхэр щхьэхуитыныгъэ яӏэу, Урыс империем и лъабжьэ щӏэмыувауэ, ар уи щӏыбагъ къэбгъанэу, Акӏэ укӏуатэ хъунутэкъым. Акӏэ укӏуатэ хъунутэкъыми, япэм Екатеринэ а цӏыхубз, немец цӏыхубз пащтыхьым ипэкӏэ мыбы щыпсэу кавказ лъэпкъхэм зыгурыӏуэу, я пщыхэм, я уэркъхэм зыгурыӏуэу, псом хуэмыдэу Къэбэрдейм зыгурыӏуэныгъэ гуэр яӏэу, зэныбжьэгъу хуэдэу пщӏэрэ, жаӏэт мыгъуэду дэ ди бийхэр, дэ фэ фи бийхэр дэ ди бийщ, дэ ди бийхэр фэ фи бийщ, дэ зыгуэрым дезауэмэ, е Тыркум, е Крым хъаным, е Персым дезауэмэ, фэ фыкъыддэзэуэнущ, ар къывэзауэмэ, дэ дывдэӏэпыкъунущ, фи хабзэм, фи диным деӏусэкъым, ауэ мы гъуэгур, Грузием кӏуэ гъуэгур, сэ сщӏэрэ, Ираным кӏуэ гъуэгур, мис мы гъуэгур лэжьэн хуейщ, ди дзэхэр хуиту блэкӏын хуейщ, ди дзэхэр щыблэкӏкӏэ зыми къытемыуэу сату тщӏын хуейщ, ди сату щӏыхьэр щыблэкӏкӏэ зыми ямыхъунщӏу, зыри къытемыуэу, мис апхуэдэ зыгурыӏуэныгъэ диӏэн хуейщ жаӏэурэ зэныбжьэгъу хуэдэу щыта, икӏи къэбэрдей пщыхэр я къалэныр абы теухуауэ ягъэзащӏэу щыта. Икӏи пэж урыс сату зыщӏхэри хуиту Грузием кӏуэт, къэбэрдей пщыхэр яхъумэт, ягъэхъунщӏэтэкъым, урысыдзэри Грузием хуиту кӏуэт, къэкӏуэжт, зыри зэран хуэхъутэкъым, къэбэрдей пщыхэр къыдэӏэпыкъут. Ауэ апхуэдэу екӏуэкӏа Екатеринэ зэман пщӏондэ, ар епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм. Екатеринэ зэманым Урыс империер ӏейуэ къаруушхуэ зигъуэта. Ар я нэхъ лъагэ дыдэу, абы иужь иужьыхыу къыщӏидза Урыс империер. Сыт хуэдэ империеми иӏэщ, дэгъэзеигъуэри егъэзеигъуэри иӏэщ. Мис а империем, Урыс империем и дэгъэзеигъуэм, Екатеринэ и зэманым нэхъ лъэщ дыдэ щыхъуам щыгъуэ, Осман империер уже егъэзеигъуэт. Нэхъ къару, и къарур фӏэкӏуэду, нэхъ мыхьэнэншэ хъууэ екӏуэкӏти, мис абы щыгъуэ урыс генералхэ, урыс пащтыхьхэ унафэ ящӏа, мы Кавказ лъэпкъхэр куэд хъуӏым, мыбыхэм тхьэ делӏэлӏэн хуей жаӏа. Мыр къэдзэунщи, ди лъабжьэ щӏэдгъэувэнщи, ди хабзэ тедгъэувэнщи, акӏэ хуиту а Перс лъэныкъуэкӏэ, Иран лъэныкъуэкӏэ, Индие лъэныкъуэкӏэ дыкӏуэнщ, амыхъум мыхьэр ди щӏыбагъ дэту, я щхьэр хуиту, сыщӏэрэ, зыхуейр ящӏу, мыр мыгъуэду къэдгъанэ хъунукъым, жаӏэри, урыс генералхэр есат, урысыдзэр ӏейуэ лъэщт а зэманым. Европэр игъэтхьэусыхэт. Европэм я дзэхэм текӏуэт, сыщӏэрэ. Мис Пруссием езэуа, сыщӏэрэ, мокӏэ Прибалтикэр иубыда, нэгъуэщӏ дзэр ӏейуэ лъэщт урысыдзэри. Я гугъатэкъым куэд елӏэлӏэну Кавказ лъэпкъым, адыгэхэм, Шэшэным, Дагестаным. Илъэсым, илъэситӏым, илъэсищым псынщӏэ закъуэу зауэр зэфӏэкӏыу, я лъабжьэ ящӏу зэфӏэкӏыну я гугъати, мис апхуэдэу Къэбэрдейм дей щӏадза япэ дыдэу, Къэбэрдейм езауэу щӏадза. Къэбэрдейр щаухуам щыгъуэ мо Шэшэнри Дагестанри къэуша, къыгурыӏуа абы къыхуэкӏуэну ӏуэхур, я хабзэр, я диныр хуиту зэрызэрамыгъэхьэнур. Ахэр зыкъата кӏахэ адыгэхэри къыгурыӏуэри, къэбэрдей хьэжрэтхэр яхыхьэри, сытми ахэри Хуэм-хуэмурэ зауэм хыхьэри, зауэшхуэ хъуа, зауэшхуэ хъури илъэс щэкӏэ дезэуа. Иджы илъэс щэкӏэ дызэуа, иджы зэрыжыӏам хуэдэу Кавказ зауэ зэриухыу, минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм урысыдзэр занщӏэу Мыдей зауэ зэриухыу мыстым ядза Таджикистан, Туркменистан, Узбекистан ядзэри, мыдей илъэс щэкӏэ зэуамэ, мобдей илъэситхум и кӏуэцӏым ахуэдиз щӏыналъэ, ахуэдиз цӏыху миллион бжыгъэ зисыр илъэсиплӏым и кӏуэцӏым яубыда. Афганистаным нэса. Афганистаным нэса, акӏэ Индиеми нэсыфынут, ауэ акӏэ уже Инджылыз империе къэувати, акӏэ Инджылыз империе игъэкӏуэнутэми, абдей зыгурыӏуа, зэгурыӏуэныгъэ ящӏа минрэ щийрэ бгъущӏ гъэм. Афганистаныр Инджылызым и и унафэм щӏэтыну, мыкӏэ Средняя Азиер, Таджикистаныр, Узбекистаныр, сэщӏэрэ Мы Средняя Азиер урыс унафэм щӏэтыну, урыс империем хыхьэну. Иджы а я программэр ягъэзэщӏэн щхьэкӏэ, Пётр Езанэ игъэува программэр ягъэзэщӏэн щхьэкӏэ тӏэкӏу хурикъуакъым, зэмани къаруи хурикъуакъым. Хэт зэран хухуэхъуа жыпӏэмэ, адыгэхэр, шэшэнхэр, дагестанхэр, дэра зэран зыхуэхъуар. Дэ ахуэдиз дымызэуамэ, Абыи нэсынут, Индиеи иубыдынут, сэ сщӏэрэ Афганистанми нэсынут, ауэ илъэс щэ мыдей игъэкӏуэда. Иджы мыбы упщӏэ мэув, Тырку империемрэ Инджылыз империем мы ӏуэхум сыт фейдэуэ хахар жыпӏэмэ, фейдэуэ хахар Урыс империем и къарур псори ди дей тригъэкӏуэда, дэ дызэуэху, мобыхэм я я ӏуэху зэрихуэфаӏым Урыс империер. А Константинополри иубыдаӏым, иубыдыфынут. Иджы апхуэдэ къалэн игъэуват Петр Езанэ Истамбыл иубыдыну, Константинополь ищӏыжыну, ауэ дэ адыгэхэр, кавказ лъэпкъхэр дызауэрэт, дэ абыхэм щхьэкӏэ дызауэтэкъым, Инджылызым щхьэкӏэ дызауэтэкъым, Тыркум щхьэкӏэ дызауэтэкъым, дэ дыщызауэр ди щхьэхуитыныгъэрати, ауэ ахэр щӏагъуэ къыдэмыпыкъуу, щӏагъуэу къыдэмыпыкъуу, фызауэ жаӏэу, феуэ жаӏэу, фыкъимыкӏуэт жаӏэу, езыхэр я щхьэ ӏуэху зэрахуэжу, дэ абыхэм щхьэкӏэ ди щхьэ ӏуэху, ди щхьэ щхьэкӏэ дызауэ хуэдэу, абыхэми я ӏуэхур къикӏыу хуэдэу ауэдэу хъуа. Сыту жыпӏэмэ, ди закъуэу дыкъэна Кавказ зауэм, мы дуней псом зыри Ди лъэныкъуи къэуваӏым, зыри телъхьэ диӏаӏым, ди закъуэпцӏий дыкъэнауэ лӏыгъэкӏэ, лӏыгъэ закъуэкӏэ, къарукӏэ, сэшхуэкӏэ, къамэкӏэ топхэм дыпэщӏэувауэ, къару закъуэкӏэ, ди лӏыгъэкӏэ, ди хабзэкӏэ, ди напэкӏэ илъэс щэкӏэ империем я нэхъ ин дыдэм дыпэщӏэта, тхузэфӏэкӏыр хэтлъхьа, лъыри дгъэжа, ауэ икӏэм-икӏэжым А зауэ щиухынум щыгъуэ дуней псом къыщхьэщыжыфынут. Инджылыз къэралыр къэувамэ, Франциер къэувамэ, Тыркур къэувамэ, мыбы лей зевмыхьэ, мыр мыр мыгъуэду фымыщӏэ жаӏамэ, Урысейри ар хузэфӏэкӏынутэм лъэпкъыр кърихуну хэкум. Ауэ мохэр зыри щыжамыӏэкӏэ, Мохэр зыри щыжамыӏэкӏэ, мы Урысей империери и къарур уже нэхъ мыст фӏэкӏуэду хъури, Крым зауэм щыгъуэ къихьыфаӏым зауэр, Урыс империер. Инджылызрэ Туркурэ Франциерэ къытекӏуа Крым зауэм, минрэ щийрэ тхущӏрэ хы гъэм. И Урыс империер къыгурыӏуэт Европэм уже зэрыкъыкӏэрыхур, Европэр япэ зэрищыр, къару зэригъуэтыр. Егупсыса политикэ ӏуэхукӏэ мы адыгэхэр, мы кавказ лъэпкъыр мыгъуэду къэдгъанэмэ, е е Европэм дезауэмэ, е аргуэру Тырку дезауэмэ, мыхьэри зыкъаӏэтымэ, мыр тхуэӏыгъыжыфынукъым, мы лъэпкъыр мыдей бгъэс хъунукъым. Мы хэкур мы хы ӏуфэм дей убгъэс хъунукъыми, мыхьэр итхумэ нэхъыфӏщ, жаӏэри, Дарахуа, дарахуа. Иджы Тыркум и къалэныр, Тыркур и мыхьэнэр абы жыӏэн хуей. Тыркур дгъэкъуаншэ хъуну, Тырку империер, тхьэ ида, тхьэ къыщӏэмыува Урыс империем, тхьэ ида адыгэ къарахуну жыпӏэмэ, Тыркум а зэманым апхуэдэ къару иӏэжтэкъым. Пэщӏэтыну Урыс империем, езыр и ӏуэхур щӏагъуэтэкъым, езыр империехэр зэгурыӏуэу яфӏыщыфынут, зыпкърахыфынути, урысхэр имыгъэбиймэ нэхъ къищтэти, хъунщ-тӏэ жиӏа, нтӏэ сыт, дыкъигъэблэгъа Тырку империер, дыкъигъэблэгъа, ауэ зауэм кърихуа цӏыхур къэралыр къигъэблагъэмэ, Щӏы къритымэ, щӏакхъуэ къритымэ, сытымэ ар бгъэкъуаншэ хъуну? Дыкъимыгъэблэгъамэ, нэхъ ӏеижу хъунут ди ӏуэхур. Сэ ара си гупсысэр. Здарахун димыӏамэ, лъэпкъыр здарахун ямыӏамэ, хы ӏуфэмкӏэ Тыркум хьэуэ къэзгъэблэгъэнукъым, къизгъэхьэнукъым жиӏамэ, гъуэду дыздэкӏуэн дыщымыӏэу, ауэ Кавказым дамыгъэсыну унафэ ящӏауэ лъыпсэрыхь хъууэ пщӏэрэ? Сыбырым хуэкӏуэнутэкъым адыгэхэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ хуэкӏуэнутэкъым, хэкум икӏынутэкъыми, зауэр нэхъ гуащӏэу екӏуэкӏынут, иджыри илъэситху, илъэсипщӏкӏэ нэхъ нэхъ кӏыхь хъунут, ауэ нэхъыбэр хэкӏуэдэнурат. Мыгъуэду зы мыхъуми, лъэпкъыр хъума хъуащ, Тыркум ярахуами, зытрамыукӏыу, сэ сщӏэрэ. Гъуэгум текӏуэдар текӏуэдащ, гъаблэм ихьар ихьащ, сэ сщӏэрэ, псым итхьэлар итхьэлащ, ауэ а зэманым а дуней псом екӏуэкӏ ӏуэхум нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ щыӏэжтэкъым. Кавказым дыкъагъэнэнутэкъым, а Кавказ зауэ иухын ипэкӏэ илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутху ипэкӏэ урыс генералхэм егупсыст, мы Кавказыр щыдухым мы адыгэ лъэпкъыр мыдей къэдгъанэ хъунукъым. Хы ӏуфэм дей ӏудгъэс хъунутэкъыми, дэнэ мыхьэр здэтхьынур, жаӏэт, егупсыст, илъэсипщӏ ипэкӏэ иджыри зауэ иухын. И ӏэджи яӏа, план яӏэт. Хэт Доным дгъэкӏуэну жаӏэт, хэт Уралым дгъэкӏуэну жаӏэт, хэт нэгъуэщӏыпӏэ дгъэкӏуэну жаӏэт. Ауэ йогупсысыжти, мелуанрэ ныкъуэрэ хъу лъэпкъыр дэнэ здэбгъэкӏуэнур? ӏэщэ кӏэрылъу. Зыри пхуэкӏуэнутэкъым, ахэр зэрыгъэукӏынут, зэзэуэнут, хузэфӏэкӏыху. Иджыи зэуа, иджыи зэуа, иужьрей илъэситхур зауэр екӏуэкӏа. Зауэр екӏуэкӏыурэ, хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ хы ӏуфэм ӏугъэкӏуэтурэ, ӏугъэкӏуэтурэ абдей хы ӏуфэм ӏуадзэри, акӏэ уже зыри къыхуэнэтэкъым. Хэкӏыпӏэ яӏэтэкъым. Урыс пащтыхьым зауэ иухын ипэкӏэ минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм адыгэхэм хуэза, епсэлъа, жиӏа. Мыра унафэр, мы щӏыналъэр къывогъанэ, мис Псыжь, Кубань тафэм фыдедгъэтӏысхьэнущ, жиӏа. Абы мелуанрэ ныкъуэрэ хъу абазэ адыгэ лъэпкъыр абы ихуэнутэкъым, ар шыпсэт, ар пцӏыт. Адыгэри къыгурыӏуэт ар зэрыпцӏыр. Ауэ фи ӏэщэр вгъэтӏылъынущ, дэ жытӏам дей фыкӏуэнурэ фытӏысыну жаӏати, адыгэхэр къыгурыӏуэт, иджысту ди ӏэщэ дгъэтӏылъмэ. Мокӏэ дыкӏуэмэ, акӏэ зыхуейр къыдэщӏэфынути, крым татархэм яращӏар ялъэгъуащ. Крым татархэр зытраукӏа хэкум ярахуа. Нэгъуейхэм ещхьэкъабзэу ӏэщэ ягъэтӏылъри, зытраукӏа хэкум ярахуа. Иджы а щӏыналъэм Псыжь лъэныкъуэм мин блыщӏ нэхъыбэ ихуэнутэкъым. Мин блыщӏ нэхъыбэ ихуэнутэкъым. Иджы минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм адыгэм демократие яӏати зыгурыӏуа. Хэт хуеймэ фыкӏуэ, Псыжь дей фытӏыс жаӏа, хэт фыхуеймэ. Дэ дызэуэнущ, адрейхэм унафэ дыщта. Дэ ди къару илъыху дызэуэнущ, дыпэщӏэтынущ, хэкуми дикӏынукъым, иджы дызэуэну жаӏэри, абы ихуэну хуэдиз кӏуэри итӏысхьа мин блыщӏра абы ихуэнури, мин блыщӏыр а ультиматум ягъэувар илъэсым и кӏуэцӏым, ну, хыщӏрэ зым ультиматум ягъэува, хыщӏрэ тӏум февралым щӏэдзэнущ жаӏа зауэр. Мы февралым пщӏондэ мыбы къэмыӏэпхъуар. Дыубыдыр псори гъэр тщӏынущ. Цӏыхубзыр, сабийхэр урыс, урыс пщыхьэм сэ сщӏэрэ Ставропольскэ ӏуэху Урысейм дгъэкӏуэнурэ хэтпщӏыхьынущ, жаӏа урыс пэмыстхьэм. Пщыхьэм етынущ, унагъуэм едгъэлэжьэнущ. Цӏыхухъухэр гъэру, зауэмкӏэ гъэр хъуа хуэдэу тутнакъым идгъэтӏысхьэнущ илъэсипщӏкӏэ, жаӏэри, Апхуэдэу унафэ ящӏри, мы мин блыщӏыр хъунщ-тӏэ, дэ дызэуэнукъым, ды жаӏэм дедэӏуэну жаӏэри, кӏуэри хэтӏысхьа абдей а иджысту Адыгей, Къэрэшей-Шэрджэс щӏыналъэм. Мыдрейр зэуа, мыдрейхэр зэуа, и кӏэм нэс зэуа, минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм пщӏондэ зэуащ, хы ӏуфэм ӏуагъэкӏуэтри, акӏэ уже ягъэкӏуэнутэкъым. Хьэуэ, дэ дыщӏэгъуэжащ, жаӏэу, абы щхьэкӏэ дыщӏэгъуэжащ, Кавказым дыкъэвгъанэ, жаӏэу, апхуэдэ хэкӏыпӏэ къагъэнаӏым. Хьэуэ, фыщӏэгъуэжам, мес гъэрыпӏэм цӏыхухъухэр дгъэтӏысынущ, лъэхъуэщым дгъэкӏуэнущ, цӏыхубзхэрэ сабийхэрэ мыкӏэ гъэр, зауэмкӏэ и хабзэкӏэ фыгъэрщи, а гъэрыпӏэм фидгъэувэнущ, жаӏэри, ар къимынэн щхьэкӏэ, къимынэн щхьэкӏэ, хэкӏыпӏэ къамыгъанэу. А хы ӏуфэм ӏуахури, дэнэ здэкӏуэнур уэ уи сабий, уи щхьэгъусэ, уи бын? Гъэрыпӏэм ептыну абдей урысхэм? Уэ езыр щӏыпӏэ Сыбырым лъэхъуэщым уагъэтӏысынумэ, ӏэщэ бгъэтӏылъынумэ. Апхуэдэр адыгэр лъэпкъ щхьэхуит, апхуэдэм дей Тыркум дей укӏуэмэ нэхъыфӏщ, зымыхъуми уи щхьэгъусэр, уи бынунагъуэр, уи щхьэхуитыныгъэр, уи гъащӏэр къебгъэлынути, я гъащӏэр къегъэлын щхьэкӏэ, я щхьэхуитыныгъэ, цӏыху щхьэхуитыныгъэ къегъэлын щхьэкӏэ, залмыгъэкӏэ апхуэдэу ярахуауэра. Ара пэжыр, сэ си гупсысэмкӏэ пэжыр ара. Иджы дгъэбгъэкъуаншэ хъунукъым, адыгэхэр, ди лъэпкъэгъуэ, ди адэшхуэ бгъэкъуаншэ хъунукъым, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ зыри къыхуагъэнаӏым абыхэм. Хэкур ябгынэн хуэдэу. Турк империери Осман султӏанри хузэфӏэкӏыр ищӏа, ар бгъэкъуаншэ хъунукъым. Иджысту псалъэм папщӏэ Сирием зауэ йокӏуэкӏ. Цӏыхухэр дэнэ здэкӏуэнур? Зауэ здекӏуэкӏым цӏыхур я щхьэ яхъумэн щхьэкӏэ дэни жэнущ, дэни кӏуэнущ. Иджысту Европэм макӏуэ, Туркум макӏуэ куэду Сирием къикӏыу, хьэрэпхэри адыгэхэри. Абы щхьэкӏэ Европэр е Туркур бгъэкъуэншэну? Тхьэ мыхьэр къибгъэхьа жыпӏэу. Бгъэкъуэншэнукъым, абыхэр захуэу зауэм кърихуа цӏыхур Щӏыналъэр кърита, зэрыхузэфӏэкӏэ дэӏэпыкъуа, зыбгъэкъуэншэныр Урыс империера бгъэкъуэншэныр, ара лъэпкъыр изыхуар. Турк султӏан Кавказым адыгэ ирихуаӏым, Инджылызри ирихуаӏым, Франциери ирихуаӏым, ауэ Ахэр политикэ ӏуэхукӏэ хуеямэ, хуеямэ, урысым едэуэфынут, пэщӏэувэфынут, ауэ политикэм щынэсам дей лъэпкъхэр, къэралхэр щхьэж я щхьэ ӏуэхура зэгупсысыр, нэгъуэщӏым зыри егупсыскъым. Мис абы щыгъуэ адыгэхэр ди закъуэпцӏий дыкъэна утыкум, иджыстуи щӏагъуэу сэ слъагъукъым. Къэрали, лъэпкъи дэ къыддэщӏ, сэ сщӏэрэ, дэ ди ӏуэху зезыхуэфын, дэ фӏэкӏ, дэ езыр ди щхьэ ӏуэху зедмыхуэмэ, зыми ди ӏуэху зэрихуэнукъым. Ара, пэжыр ара зэрыщытри, ди щхьэ зэрытхъумэжын, Тыркум дыщыӏэми, хамэ къэрал дыщыпсэуми, хэкум дыпсэуми, ди бзэр, ди хабзэр тхъумэжу, дунейр зихъуэжыху, Ди лъэныкъуэкӏэ ди ӏуэхур нэхъ кӏуэто, ди ӏуэхур нэхъ къикӏыху, апщӏондэху зыгуэркӏэ дунейр зимыхъуэжмэ, мыгъуэду екӏуэкӏыну дэ ди ӏуэхур. Апщӏондэху зытхъумэн хуейуэ нэгъуэщӏ зыри ӏэмал зыми хуейкъым. Тыркуми хуейкъым адыгэхэр икӏыну, Сириеми мис зауэ зэрекӏуэкӏым хуэдэу ярагъэкӏкъым адыгэхэр. Хуейкъым икӏыну. Урыс, урыс, урыс къэралыгъуэми долъагъу зэрыхуэмейр, къригъэхьэну зэрыхуэмейр, адыгэр долъагъу. Нтӏэ, апхуэдэу щыщыткӏэ, сыт хуэдэ ӏэмал щыӏэри къэдгъэсэбэпу, бизнес ирехъу, политикэ ирехъу, сэ сщӏэрэ, мис дунейр иджысту зэпха хъуащ, иджысту къэралым я зэхуаку блынджабэ щыткъым, пщӏэрэ, укӏуэцӏрымыкӏыфыну. ӏэмал ӏэджэ щыӏэщ, бзаджагъэ ӏэджэ щыӏэщ, хэкӏыпӏэ ӏэджи щыӏэщи, Мис интернет щыӏэщ, сэ сщӏэрэ. Псори хэкӏыпӏэу щыӏэр къэдгъэсэбэпын хуей мы илъэс тхущӏ къытпэщӏылъыр ди хабзэ, ди бзэ, ди диныр тфӏэмыкӏуэду зытӏыгъын хуейуэра. Дунейр зихъуэжыху зыгуэркӏэ дауэ зэрыжаӏэрэ адыгэ гушыӏэ щыӏэщ. Е шыдыр лӏэнщ, е пащтыхьыр лӏэнщ жаӏэ. Апщӏондэху зытхъумэжын хуейуэ фӏэкӏ хэкӏыпӏэ сэ зыри слъагъукъым. Гурыӏуэгъуэщ. Кӏыхьлӏыхь сыщӏамэ къысхуэгъуэгъунщ, тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь сыщӏащ фи зэманри, нэгъуэщӏалэхэми фи зэманыр. Нтӏэ, ди хьэщӏэ, ди хьэщӏэхэми едгъэпсэлъэн хуейщ. Арэзы пхуэхъу, Аслъэнбек, дахэ дыдэу жыпӏэжащ псори. Ауэ иджы мо хэхэсым лъэныкъуэм дей дыкӏуэнщ Джихьад уэ уи дейкӏэ. Нтӏэ, адыгэхэм хэкум зэракӏыжам иужь Тырку Отоман империем деж кӏуахэщ. Истамбылакӏуэ жыдоӏэ. Истамбыл къалэ къэсащ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мы таурыхъыр къыджепӏэтэмэ, дауэ хъуа зы ӏуэхури уи дейкӏэ щыдодзэ, Джихьад. Упсэу, Нарт. Иджы мы ӏуэхум теухуауэ Урысейм нэхърэ нэхъ мащӏэкъым нобэ Уэсмэнлы империями и лажьэр, и дагъуэр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, езы къэралитӏыр зэгурыӏуэри, Урысейм кърищӏа дыдэр къыдимыщӏами, и бжэр тхузэӏуихами, дэ абы фӏыщӏэ яхудощӏ, ауэ абы япэ къихуэуэ зэгурыӏуэуэ Адыгейр зэрымуслъымэныр, езыр зэрымуслъымэн къэралыр къигъэсэбэпуэ, езыри тӏэкӏу тхьэмыщкӏэ хъуат, зытехуат Уэсмэнлы империер абдей. Дуней псом япыщӏэт, мыткӏэ грекыр, моткӏэ инджылызыр, французыр зэрыщытуэ къыпыщӏэтти, зауэлӏи хуейт езыр. Езыр зауэлӏи хуейти, езыми и ӏуэху къекӏууэ ахуэдэу къэкӏуащ, ар абдей къыщыдгъэнэнси. Итӏанэ иджыри дэ мы махуэр духаӏым, нобэм къыздэсым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис иджысту яужь дыдэ Урысей къэралым къищта конституцэр, сэ сщӏэрэ, абы япэ къихуэуэ Мыр иджы Адыгейм дэ къызэрежьа щӏыкӏэр мис Заури жиӏащ, Кэмал нэхъыжьми зэрыжиӏам хуэдэуэ ди лъапсэр ягъэкӏуэдыну ахуэдэу къежьа ӏуэхущ мыр. Ди хэку дыкърахуащ, мыр геноцидщ, мыбы зэрыгеноцидым и документыр зэрыщыту нобэ ди республикищым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгей Республикэм, Къэрэчей-Черкесским къызэращтам лъабжьэ хуэхъуа документхэр ди щыхьэтщ мыбыкӏэ. Абы нэмыщӏынкӏэ, мис бгъущӏ гъэхэм и щхьэхэм Ельцин езым Адыгейм ди щыгъуэ махуэм щэрэ тӏощӏрэ тху гъэм, абы щытехуэ гъэм, езым лъэпкъым лей къазэрылъысар, Шапсыгъ районыр къэӏэтыжын зэрыхуейр, Адыгейм я пщӏэ ягъэгъуэтыжын зэрыхуейр езым жиӏауэ лъэпкъым закъыхуигъазэри, езыми къыддигуэшащ мы ди гугъэ махуэр. Мыбыхэм мыхэр документуэ диӏэс хасэхэм къабгъэдэкӏауэ. Итӏанэ иджы нобэ дэ мыбы мис конституцэр мэгъэ зэкӏуэкӏар закон жытӏынщ дэ ар ди бзэм къиубыдкъым мысткӏэ фи бзэмкӏэ Урысейм зэрихъуэкӏа мыстым уеплъу щытмэ, ди бзэр хуеймэ бджы хъуну, хуеймэ мыхъуну ахуэдууэ мысту къащтащ. Абы нэмыщӏынкӏэ хэхэсыр хэкум нигъэзэжынуэ, тыншу хуиту нигъэзэжын ӏэмал зыкӏэ къыдиткъым. Нобэ е зы Африкэм, е зы Европэм, е зы Тыркум ис цӏыхум хуэдэуэ дыкъелъагъу. Абы нэмыщӏынкӏэ дэ дызэрыадыгэм папщӏэкӏэ, мис мы илъэс блэкӏа зытхухым дэ тлъэгъуащ, сэ езы дыдэр щыхьэт сытехъуащ абы, дызэрыадыгэм папщӏэкӏэ нэхъри нэхъ гугъу драгъэхь, нэхъ упщӏэ къыдат. Мис щыгъуэщӏэж махуэхэм иджы мис мы пандемием япэ къедгъэжьауэ гупышхуэурэ дынакӏуэт. Минитӏрэ пщӏыкӏух гъэм нэкӏуа гупыр зы жэщ зы махуэкӏэ гъунапкъэм щаӏыгъри нрамыгъэхьэуэ къаутӏыпщыжащ. Етӏанэрей гъэм дэ гупышхуэу нэхъри нэхъыбэ дыхъущ аби автобуситӏкӏэ дынакӏуэри гупым сарипашэти, мис хасэ тхьэмадэхэр, хасэ унафэщӏ гупым щылажьэхэр, нэхъ къыхэжыкӏахэр зэрыщыту щӏашэри, мохуэдиз цӏыхур блыщӏым щӏигъуауэ блыщӏрэ тхурэ я ныбжь фызыжь ди гъусэхэт, нэхъыжь ди гъусэхэт, нэхъыщӏэ ди гъусэхэт, цӏыхубз, я нэхъыбэр цӏыхубзрэ ныбжьыщӏэрэт. Сыхьэтийкӏэ, сыхьэтипщӏкӏэ абдей упщӏэ къыдата, упщӏэ апхуэдиз цӏыхур зэралъэфа. Минитӏрэ пщӏыкӏуий гъэм иджыри аргуэры дыдэу, ахуэдэ дыдэу. Ауэ абыкӏэ дэ нобэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ кӏуэхункӏэ нэхъыбэ дыхъу фӏэкӏакӏэ нэхъ мащӏэ дыхъукъым. Илъэс къэсхункӏи дынэкӏуэнущ, Алыхьым жиӏэмэ, нобэ дуней псом дэнэкӏэ щыӏэми, мес Израиль щыӏэри, Америкэ щыӏэри, Сирием щыӏэри, Иорданым щыӏэри, Тыркум щыӏэри псоми яжызоӏэри, мыр ди хэкужьым дей ди гуауэ щыдэтхыну, зыр зым дыхуэщыгъуэну, а ди блэкӏам я псэ дгъэтыншыну абдей дыщызэхуэвгъэсыж. Мы илъэситӏым пандемиер къыдэуэри дызэпиудами, Алыхьым жиӏэмэ, адэкӏэ къыпытщэнущ. Аращи, мыбыкӏэ Тырку, Тырку къэралым нобэ мы щыгъуэщӏэж махуэм теухуауэ, Тырку къэралым щищым пэблагъэ адыгэ хасэ итщ нобэ. Мы илъэсипщӏ япэкӏэ дэ дыадыгэщ жытӏэну дыхуиттэкъым. Къафкъаз хасэуэ езы Тыркум и лъэпкъэгъухэр Къафкъазым зэрисым папщӏэкӏэ, мес Азербайджанти, Тыркумэнистанти, балкъэрхэр, къэрэщейхэр езым я лъэпкъэгъуу, я къуэшу къабж. Мис ахэр зэрисым щхьэкӏэ ди хасэхэм Къафкъаз хасэ фӏэтщурэ щэхуу дылажьэу щыта. Илъэсипщӏ пщӏыкӏутӏ дэ дыадыгэщ жытӏэу хуит дызэрыхъурэ. Дэ дыадыгэщ жытӏэ хъутэкъым, тезыр къыптралъхьэт, гъэру уаубыдт, апхуэдизу гугъут дэри мыбдежым тыншу дисакъым. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ныбжьыщӏэм къызыхэкӏар ящӏэжу, ди щхьэ кърикӏуар ящӏэжу апхуэдэу къотэдж нобэ. Аращи, мыбы хэкуми дапыщӏауэ, итӏанэ мис мы жыхуэтӏам ещхьу нобэ дэ хуиту ди хэкум нызэрыдгъэзэжын, абдей дыщылажьэу, ди ӏуэху тщӏэу, ди къуэшхэр дэ тыншу дызэкӏэлъыкӏуэфу дыщытын хуей. Мис апщӏондэхуи иухынукъым, иухи хъунукъым икӏи ящыдгъэгъупщэнукъым, зыщыдгъэгъупщэнукъым. А хэкур дэ ди хэкущ, а щӏыналъэр дэ ди щӏыналъэщ. Дэ дызэкъуэшщ, зэкъуэшитӏым дарибынщ. Нобэ адыгэм ди щхьэ кърикӏуар дуней псом зи щхьэ кърикӏуа щыӏэкъым. Мыхуэдиз гуауэ. Алыхьым къримыгъакӏуэкӏэ зы лъэпкъи. Ауэ мыр я фӏэщ иращӏ, нобэм къэсыхункӏэ дахуэмыгъэкӏуэдамэ, ди бзэр мыкӏуэдамэ, ди хабзэр мыкӏуэдамэ, иджы нэужьынкӏи дахуэгъэкӏуэдынукъым Алыхьым жиӏэм. Дэ езыр дызэкъуэтмэ, дэ езыр дыздэлажьэмэ, дэ езыр зы дыхъужымэ. Дэ дыхуейкъым, зауэи дыхуейкъым, бани дыхуейкъым. Ауэ ди хэку, дыкъыщалъхуа ди щӏыналъэ, ди лъапсэ. Тыншу дыкӏуэжу, хуиту дыкӏуэжу, дызэпхауэ дыздэлажьэу. Зы лъэпкъ ущыхъукӏэ, Зы щӏыналъэ, зы хэкуи уимысыжыфынкӏэи хъунущ. Мес Израилыр, журтыр фолъагъу, дуней псом текъухьаси, зэрыщыту псори хэкум хуолажьэ. Мыхуэдиз ди щхьэ кърикӏуауэ, мыхуэдиз ди нэхъыжь ди япэ ита хэкӏуэдауэ, нтӏэ, абы я лыр дгъэузу, абы я къупщхьэ дгъэзгизгыуэ, ар дэ тхуэфащэ. Абы яхуэфащэу дыщытын хуей. Ди щӏэблэми, ди ныбжьыщӏэми нобэ ар ябгъэдэтлъхьэну, хэкум зретпхыжын, абдежым зы дыщыхъужын. Уи хэкур лъэщмэ уогушхуэ жыхуиӏэращ. Дэри абдей ди хэкум макъ къикӏмэ, ди хэкур лъэщу тлъагъумэ, адыгэбзэ щызэхэтхмэ, дэ мыбдежым дрогушхуэ. Аращи, адыгэр псори абы дыхущӏэкъун хуей, абы дыхуэлэжьэн хуейщ. Мы махуэри зэи зыщыдгъэгъупщэн хуейкъым, адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, нобэ сэ си жагъуэ зэрыхъунси, ди жагъуэ зэрыхъунси, мыхъумыщӏэ нобэ адыгэм ди ди ӏуэхур зыкӏэ ипэкӏэ кӏуэӏым, щӏэмыкӏуэр сыт? Елэжьын хасэ диӏэкъым. Ди щхьэ ди лажьэу дызокӏуэ. Дызыщыгугъхэм къэрал бгъэдыхьэкӏэкӏэ, политик бгъэдыхьэкӏэкӏэ бгъэдыхьэ диӏэкъым. Абыми зы упщӏэ сиӏэт уэ жыпӏам хуэдэу. Дэ ди ди лъэщыгъэр мащӏэу щыту пӏэрэ хэхэсым дэсхэм? Сыт хуэдэу жыпӏа, Нарт, къызгурыӏуакъым. Ди лъэщыгъэр, ди лъэщыгъэр мащӏэу щыту пӏэрэ хэхэс дэс адыгэхэм? А хэхэс иджы мыбы теухуауэ хэкум дэлажьэу, мыбы сэ абы къизгъэкӏыр къэрал бгъэдыхьэкӏэкӏэ бгъэдыхьэфуэ ахуэдэ щытыкӏэ, ахуэдэ щӏэныгъэлӏ дгъэсэн хуей, диӏэн хуейщ, диӏэхэр къыхэдгъэжыкӏын хуейщ, здэдгъэлэжьэн хуей жысӏэура. Хасэ ди куэдщ, хасэ димыӏэу араӏым, ауэ ди цӏыхур хасэм къешэлӏэн хуей. Хасэр лажьэмэ, езыр къекӏуэкӏынущ. Езы цӏыхур къекӏуэлӏэнущ икӏи къыдэӏэпыкъунущ. Мыри дэ езым ди зыпыщӏэныгъэ, дэ езым ди лэжьэкӏэм теухуауэ изолъытэ. Джихьад, мо уэ узэрыжыпӏам хуэдэу, сэри гу лъытэу солъагъу ар. Ди ди лъэщыгъэр Мыстым хэткъым, яни политикэ ӏуэхум хэткъым ди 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 хасэхэр. Ахэр ди лъэщыгъэр дэнэ щыту пӏэрэ? Тщӏыфыну пӏэрэ? Зыгуэру тщӏыфыну пӏэрэ? Дэ хасэу диӏэу, куэду диӏэу, ауэ ди макъыр щэху щытщ. Хьэмрэ дауэ уеплърэ абы? Аджыбэтэмэ. Узахуэщ, мы илъэс зыбгъупщӏым нэхъ ди макъри къикӏыу щӏидзащ, ауэ иджыри къэрал бгъэдыхьэкӏэ, жыхуэсӏам хуэдэуэ политик бгъэдыхьэкӏэ, нобэ дэ зэ Урысейми дезэуэнукъым, Тыркуми дезэуэнукъым, дыщӏезэуэн щыӏэкъым, абы дайзауэмэ, абы дапэувмэ, дэ ди щхьэ кърикӏуэнур иджыри дэ дощӏэж. ӏуэхур араӏым. Ауэ дэ ди хэкур ди хэкужу, дэ дыхуиту, дызыкӏэлъыкӏуэу дыздэлажьэуэ зырыдубгъунум, лъэпкъ лъэпкъыу дыкъызэрынэжынум дыхуэлэжьэн хуей. Ди хасэхэм, ди хасэхэм ящӏэн хуейр мис ахэр зэрыщыту архивхэр къахутэжу, мис мыхэр зэрыщыту къэралитӏми бгъэдалъхьэн хуей къэралитӏми. Нобэ дэ дызыщыгугъ хасэхэм Ди хасащхьэхэм мылажьэу зыри димыӏэуи араӏым, мэлажьэ, ауэ я закъуэ къонэхэ, е зыс, е тӏус, е щыс, мыр зыщӏэ, е цӏыхубэр къыкъуэткъым. Е дэ дызыщыгугъ хасэм нобэ адыгэ ӏуэхур япэ игъэкӏуэтэну урыс къэралым и пащхьэ ирилъхьэну псалъэм папщӏэ мис МЧА-ра зи гугъу сщӏыр Дунейпсо Адыгэ Хасэраси, зы документ закъуэ Зы документ закъуэ Урысей къэралым и пащхьэ ирилъхьауэ дагъэлъагъуфаӏым, дагъэлъагъуфӏым. Упщӏэ ядотри, мыр моращ, мор моращ, мыр мыращ, мыр мыращ. Дэнэ ей? Хэхэсыр тыншу нэкӏуэжыным, хуиту нэкӏуэжыным теухуауэ, е хуиту тыншу паспорт къыдэтхыныр теухуауэ, зы документ ябгъэдэфлъхьа мы къэралым. Хьэуэ. Ди бзэр нобэ иджыпсту мы Урысейм зэрихъуэкӏа законым яужь дыдэ хэтщ. Урысейм и паспорт къыдэпхын щхьэ абы и цӏыху ухъун папщӏэкӏэ урысыбзэ пщӏэн хуейщ, жери. Дэ ди республикищым щыми адыгэбзэр къэралыбзэу щытӏэ. Сыт адыгэбзэр щӏэмыкъэралыбзэр? Адыгэбзэ тщӏэмэ ирикъуа абдежым дэ экзамен дыхэту ди паспорт къыдэтхынумэ, ди хэку ныдгъэзэжынумэ. Мис мыбыхэм сыт щӏемыдэжьхэр? Мыхэр дгъэлэжьэн хуей. Дыздэлэжьэн хуей. Къысхуэвгъэгъу, зэкӏэ ара. Упсэу, упсэу, Тхьэм зыхуэхъу. Зухьер, уэ уи декӏэ нэсыну сыхуейт. Уэ лъэпкъэ мыст фи лъэныкъуэм деж фэ шапсыгъхьэм, а? Да. Дауэ фынэса фи лъэныкъуэм фи таурыхъыр, фи тхыдэм теухуауэ къыджыпӏэтэмэ? Ди гуапэт. Дэри нэгъуэщӏ адыгэ, хэхэс адыгэмэ яхуэдэ дыдэ, сэ укъысэупщӏмэ пэжу. Кӏуэ, Алыхьым шыкуркӏэ цӏыкӏунитӏэ мыдэ дыкъэнауэ, къуажитӏи, джыри зэрыкъуажэ, зэрысистемэ къуажэкӏэ къэнати, адыгабзэр къытӏулъ, адыгэ хабзэм щыщу зыгуэрхэр доцӏыху. Адыгэ къашэ, адыгэ дакӏуэ, мыдэ ассимиляция тӏэкӏу дыджыри пэчыж, Алыхьым шыкуркӏэ. Ауэ мис мыуэду къэнэну жытӏэу дигу рэхьэту, дымыгузавэу дыщыткъым. Дэри дадей къэсыну ар, тэмэму. Сэ нэгъуэщӏ къэрал сыкӏуэмэ, шэкалъэм есолъхьэ. Нэгъуэщӏ къэрал адыгэ сыхуазэу щытмэ, и бзэкӏэ псалъэра, и сабиймэ я псалъэра, ахэра сэ япэ дыдэу сызеплъырэр. Нэхъ кофе сригъэфати, адэкӏэ сыкъришэкӏати, гъэщӏэгъуэн сигъэшхати, ауэдэу сеплъыркъым сэ. Адыгабзэ ӏумылъу щытмэ, абдей сэ си ӏэмалхэр кърегъэх. Шэкалъэм есолъхьэри, ар унэм сыкъэкӏуэжу щытмэ, срегушхуэ. Срегушхуэри, итӏанэ махуитӏкӏэ джыри зэ сыгузавэу кӏэзодзэ. Солъагъу, зы махуэ дэкӏмэ, зы махуэм сыт ныкъусан къытхуэхъур. Хэщӏ, ди бзэми хэщӏ, ди хабзэми хэщӏ, итӏанэ ди цӏыхуми яхэщӏ. Демографиекӏэ адыгэ унагъуэм зы сабийрэ ныкъуэрэ иӏэр, ну, мис итыкум итэр. Докӏуэд, докӏуэди докӏуэ. Дэ ди къэралкӏэ я закон тет. Мыбыкӏэ жаӏэмэ, зи ущхьэусыгъуэ диӏэкъым я къэрал законым дытемытыну. Дзэм укӏуэтми, налог птытми, сытми тытет. Къэралым къытхуэсакъ, къэралым ахъшэ къыдот, фестиваль щытми, адыгэ фестиваль жиӏэу. Нобэ майм и тӏощӏрэ зырэм ахъшэу тофэр мыст къэпшами, стенэ пщӏынуми, сытми ахъшэ бюджет къыуиту щыт. Итӏанэ къэралым нобэ лэжьапӏэм умыкӏуэну ухуейми, хуит уиӏэ умыкӏуэну, зэры адыгэ щыгъуэ махуэм щхьэкӏэ. Ар гъэщӏэгъуэн ар, ар ӏэкӏи уасэ. Ауэ гъэщӏэгъуэныр мы адыгэ щыгъуэ махуэм, адыгэ лъэпкъгъэкӏуэдым и махуэм уегъэлъагъу, къыхегъэщ хэт къэнэнури, хэт къэмынэнури, хэт зихъумэфынур. Дэ сеплъу щытмэ, ӏэджи къуажэракъым и гугъу зыщӏыр, сэ Фейсбукым сеплъами, сыт итӏанэ Ютубымкӏэ тлъагъужами къытхуагъэхьауэ. Илъэс лъандрэм зи адыгагъэм емылэжьу, и ӏуэхум пылъу, и унагъуэм пылъу, ахъшэ къызэрихьытэра и гугъу ар хъуну ар, ау илъэс лъандрэм емылэжьу. Уеплъмэ, цӏыхум адыгэ теплъэ имыӏэу, и тхьэкӏумэм тхьэкӏумэ пылъ пылъу, и пэм пылъу, мыдэкӏэ татухэ иӏэмэ ятету, адэкӏэ уеплъмэ, цӏыхубзымэ яхэсу, клубым кӏэсу, йофэ, нобэрей махуэм йофу. Адыгэ хабзэти, адыгэ динти, адыгагъэти, адыгэ щэнти, адыгэ нэмысти пари имыӏэу. Ар цӏыху тэмэм ар, сэ и ӏуэху щхьэхуит, ищӏэну зыхуейр ерэщӏэ. Ауэ адыгэ щыгъуэ махуэ жиӏэри къэув, адыгэ нып къещтэри. Уи пащхьэм къеув, уи пэм мэув, сурэтым къикӏыу. Итӏанэ а цӏыхум плакат къещтэ, плакатым тетхари зыӏисэри имыцӏыхуу. Ар тэ адыгэ Къом дыхъуати, мыуэдиз цӏыху къекӏуэлӏати, жытӏэу тригушхуэу, дауэ зэран къытхуэхъурэм демыгупсысу ауэдэу къытщэхъу. Тхуэмысакъыу. Дэ тышыну аракъым, Россие жытымыӏэу адрей аракъым сэ. Россие мыдэ жыпӏэн щхьэкӏэ Россие мыуэду мыуэду жыпӏэр зи, зи къэбгъэсэбэпынум ар. Россиери нобэ къэрал. Россием утэпсэлъыхьыну, уепсэлъэну щытмэ, уэри къэралу щымыту ухуэсакъын хуей. Долъагъу дэ ди къэралу дызисымкӏэ, зауэ-банэр фӏыуэ ялъагъу. Нобэ ущхьэусыгъуэ хуейкъым зауэ-банэ къащтэн щхьэкӏэ. Арати, долъагъу дэ ди нитӏкӏэ. Мы щыгъуэ махуэм уеплъымэ, щыгъуэ махуэ нобэ сыхьэтыбгъум зыухыгъэну къыужь къэнам хэтми и ӏуэху игъэзэжри, адыгэ адыгагъэм пымылъыжу ар уигу егъэкӏуэд. Дэ ди къуажэмкӏэ рагъэкӏуэкӏ, щыгъуэ махуэ рагъэкӏуэкӏ, фестиваль щыӏэ. Къэшэн дэкӏуэным теухуауэ тӏэкӏу нэхъ тхуосакъ, адрэ нэгъуэщӏ къэралымкӏэ уеплъымэ. Адыгабзэмкӏи драгъаджэ, школымкӏэ драгъаджэ. Итӏанэ политикэм тхэпсэлъыхькъым. Ауэ Джихьад къызэрыжыпӏауэ, сэри ар сегупсысауэ, мыдэ джыри зы generation гуэр къытэхьэну тпоплъэ дыщыс. Сыт щыгъуэм цӏыху къытэхьурэ мы историем хищӏыкӏыу, хищӏыкӏрэм фӏэкӏэ историе зэрицӏыхур яригъэцӏыхуу нэгъуэщӏ цӏыхуми, цӏыху политикэм хахьурэ, дипломатием хахьурэ, ауэдэм тхуэныкъуэ. Дэ дядекӏэ улэжьэн хуей, умылажьэу щысыфынукъым. Арати, мы историем теухуауэ цӏыху нэгъуэщӏ ныбжьыщӏэмэ ауэдэу къащтэкъым мы темэр деджэну жаӏэу. Арати, ари иджыри сэбэп дигъэкӏуэдынум щыщу сеплъ. Сэ сыгъэщӏагъуэр мы япэм щыӏа цӏыхумэ ди адэшхуэ, ди анэшхуэ абы щыгъуэм щыӏамэ, къэрал нэгъуэщӏ къэралмэ къанэсыжауэ, загъэпсэхужауэ, абы къынэужьым сыт щыгъуэм мыр ягъэлэжьауэ, дымыкӏуэжыну мы къэралым, демыпсэлъыхьыжыну. Сэ сабийу дауэ зэрызэхэсымыхар зыри къызгурыӏуэкъым сэ. Мыр Совет Союзыр здэкӏ щыгъуэм Заурбек уэри жыпӏа, мыдэ нэхъ тыншу зыгуэрэ къэфа, зыгуэрэ цӏыхухэр нэхъ адыгэу щыӏэфыну ӏэмал яӏэу. Ар дауэ дэ хъыбар къызэрыднэмысар, дауэ дипломатие ӏуэху зэрызамыхьар. Дэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэр щыӏэ дунейм тет лъэпкъгъэкӏуэди яращӏауэ, я щӏыналъэм ягъэзэжауэ, дипломатие зэращӏауэ, зы цӏыху къыхрахри мыр ди пэрыт жаӏэурэ, пащтыхь, цыганмэ пащтыхь ящӏа. Дэ джыри зы хасэ къызэӏупхыурэ, адрейми нэгъуэщӏ хасэ къызэӏуихыурэ. Мыбы ищӏэрэ мыбым иубу, ауэдэу сыт щхьэ дызыхуэхъуар? Дунейпсо хасэм теухуауэ сэ сэ жысӏэн хуей, сэ Дунейпсо хасэм сыхэтщ и исполком. Нтӏэ, Дунейпсо хасэм ищӏа псори тэмэму, и пщӏэ къикӏыну иӏа псори ищӏауэ жысӏэмэ пцӏы соус. Ауэ игъэкъугъэу дунейм тетыр Тхьэра, игъэкъугъуэ щыӏэкъым, парламент игъэкъугъи щыӏэкъым. Дэ дядекӏэ выбор ящӏри парламент къыхахри мы къэралым мазитӏкӏэ хъунукъым жаӏэри яухъуэж. Еным оппозиции щыӏэт, щыӏэни хуей. Сэ Дунейпсо хасэм зы псалъэ тепӏуэхьу хъунукъым жысӏакъым сэ. Псэлъэн хуей, демократиекӏи хэтими и гугъэр утыкум кърилъхьэн хуей. Ауэ солъагъу сэ сценэм къытауву цӏыхухэр ауэдизу жиӏэрэри и мыхьэнэ имыцӏыхуу, нобэрей махуэм къакӏуэ мыкӏуэжу хэту а махуэ закъуэм и макъэ цӏыхумэ яригъэӏуу. Абы ари нэхъыфӏу сэ зэхэсхыкъым сэ ар ауэдэ, къызгурыӏуэкъым ар. Дуней хасэр умыпэжмэ, мэкъуанщэу щытмэ, альтернативэ уиӏэн хуей. Альтернативэр ену щыӏэ, хасэ нэгъуэщӏ ухуеймэ, пщӏын хуей. Ар мыхъуну щытмэ, законым тэм сэ сщӏэрэ системэ нэгъуэщӏ зэблэпхъужыну, ухъуэжыну щымыӏэмэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм ухыхьэн хуей. Сэ сокӏуэри, Сэ фӏэкӏэ нэгъуэщӏ сэ си ныбжьу, сэ хэс псори сэ нэхъыжь илъэс илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутӏ ауэдиз я нэхъ мащӏэри. Цӏыхухэр къакӏуэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэ пэжкъым жаӏэри, всё абдей щрагъэсэжауэ, ауэдэу сыкъызгуроӏуэ. Сэ куэд щӏауэ сыхэткъым, сэ нэхъыби бощӏэ уэ, Джихьад. Ауэ сэ сызэрыхэт, сызэрыхыхьа къудейуэ сыщыскъым сэ. Сэри гупсысэхэр сиӏэ, утыкум къесолъхьэ. Ауэдэу тыншу къиблъхьэфынукъым, тыншу къыгурыӏуэнукъым. Адыгабзэри езби зэраӏулъым хуэдэу къысӏулъкъым сэ, сэ сшапсыгъ. Сэ Къэбэрдей зэзгъэцӏыхуари Дунейпсо Адыгэ Хасэм зэрыкӏуэн хуейм щхьэкӏэ зэзгъэцӏыхуауэра. Ауэ сэ къызгурыӏуа зы закъуэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэр нобэ димыӏэжу щытмэ, адрэ махуэм я цӏэ жысӏэну сыхуейкъым сэ зыгуэрым жагъуэ хуэсымыщӏын щхьэкӏэ, умыадыгэ, димылъэпкъауэ ис псоми я щхьэ къащтэну. Абдей пэсхи щыс, абдей къэхъун хуейуэ а махуэм зыкърэкъуужым адыгэм и къару тӏэкӏуу къыхуэнари имыӏэжыну ара сэ къызэрызгурыӏуэр. Сэ адыгэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм хэмытым къару имыӏэу аракъым сэ зелъытэр. Сэ ныбжьэгъу ӏэджи сиӏэ. Ныбжьэгъу узыхуейм хуэдэ сиӏэ. Мыуэдэ гупсысэ зиӏэри, адрей зиӏэри, адрей зиӏэри. Ауэ зы унэ гуэрэ уиӏэн хуей, ар адресу. Бгъэлэжьэну уэ къыптелъ, уэ уэра зытелъыр. Дуней Адыгэ Хасэр и мыстым и кабинет здэӏутэр цӏыхумэ яцӏыху, зимыцӏыхурэм езби лажьэ. ӏуэху бгъуэтыну ухуей, зы квартирэ гуэрым ухуей, зыгуэрым емыкӏу къыуищӏа, зыгуэрым проблемэ ухыхьамэ, абдей уекӏуэлӏэну, бгъэлэжьэну къыптелъ. Ар езби укӏуауэ къыбдэмыӏэпыкъуу, къэмыгъазэ къыбжиӏэу щытмэ, ари нэгъуэщӏ ар. Сэ ауэдэу сщӏэкъым. Сытми жысӏэну сызыхуейр сэ ди ӏуэху, ди ӏуэху куэд едгъэжьакъым иджыри. Зэмани диӏэкъым. Зэман ди жиӏэрым ди цӏыхукъым сыт зытетыр. Дэ диӏэжыр илъэс илъэс щэныкъуэ диӏэжыр адыгабзэ кӏуэдын щхьэкӏэ. Дэ адыгабзэ дыпсалъэркӏэ нобэ сеплъти, сэ ныбжьэгъуу сиӏэмэ сабгъуэдахьэри тхылъ къыдигъэкӏыу цӏыху щыӏэ. Гъэщӏэгъуэн ӏуэху зэрихьэу адыгагъэм нобэрей махуэм елэжьу цӏыху щыӏэ. Я унэм укърегъэблагъэри, и пхъурэлъхум зыхуигъазэри, девочка, щӏедзэ, урысыбзэм щӏедзэ. Ар абдей сэ щыуха сэ зэреплъымкӏэ. Ар сыт щыгъуэм адыгабзэ къицӏыхужын? Адыгабзэра псори жаӏэти, нтӏэ, адыгабзэ щымыӏэжу щытмэ, хэт узигъэадыгэну, итӏанэ? Адыгабзэм, адыгабзэ пӏумылъу хъумэ, умыадыгэжу аракъым сэ жысӏэр. Ауэ абдей щежьэ, абдей пызу щежьэри къэнэжар куэдкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, адыгэ хабзэр 100% иӏэу цӏыху сщӏэкъым сэ, адыгэ хабзэр. Итӏанэ генеалогие, итӏанэ адыгэ псори адэ абы нэужь къызыкӏуэр. Абы емылэжьхэу цӏыхухэр нобэ къежьахэ адыгэ унагъуэ ищӏыни, сабий куэд иӏэным щхьэкӏэ иблэкӏыу сыт ищӏэрэ? Ливан цӏыху адыгэ къэдгъуэта жиӏэри мин, минипщӏ къытхигъэхьэну хуей. Мыдэ пцӏы еус. Либием къыщыдгъуэта жиӏэри къыхегъахьэ. Адыгэ Египтым къыщыдгъуэтыжа мамлюкмэ къалежьауэ, итӏанэ Израиль зы къуажэ араб къуажэжь гуэри ис, Абу-Гош жиӏэу ауэдэ пцӏы яусати арабмэ, ар ди адыгэми я фӏэщ хъужауэ, мыра, мыра жаӏэу ауэдэ. Ахэра дэ дызигъэунэхъунур. Дэ бий къыдэзауэри лъэпкъгъэкӏуэд къыдищӏэну щӏидза. Алыхьым шыкуркӏэ псори фэщӏакъым, ауэ нобэ зигъэкӏуэдыжыну яужьыр точкэ къызэритыжынур дэра. Дэ ди зэкӏуакӏэмэ ауэдэу къыдащӏыжыну. Дэ сэ си пщӏыхьэр абыкӏэ абдей къэсыухын си псалъэр. Пщӏыхь сиӏэмэ, пщӏыхьэпӏэ сиӏэмэ сэ адыгэ зы хъужынара. Зы жысӏэмэ псори а зы къэралым исыну, ар сэ слъэужыну сщӏэкъым. Ауэ зы системэ гуэрым дытетынара. Зы цӏыхум жиӏэрэр къыдгурыӏуэнара. Зы ӏуэху гуэрэ зэдэтхьэнара. Адэкӏэ хэтми и щхьэ и фэрэ и нэм и фэрэ зэщхьу тщӏыжыну дыхуейкъым, аракъым. Бзэхэри щэрыӏэ, ассимиляцие тӏэкӏуи щэрыӏэ, ауэ адыгэм мыуэду дызыхуейр дыщӏу щытмэ, нэгъуэщӏ къэралмэ тапсэлъэфыну, ЮН-м тепсэлъэфыну, Россием тепсэлъэфыну. Сыт щыгъуэра мы Россие пащтыхьым и дей кӏуэхэри адыгэхэр зепсэлъахэр? Илъэс пчъагъэ узэӏэбэкӏыжмэ зэ ящӏэри, абдей щыуха ӏуэхур. Сэ си фӏэщ хъукъым бжьэр еным игъэсауэ. Бжьэм утемыу дауэ узэращӏэнур уӏухьамэ? Сэ сщыуэней мэхъу, ауэ ара сэ сызэрегупсысэрэ зыгуэркӏэ кӏыхьу сыпсэлъами къысхуэгъэгъу. Упсэу, Тхьэразэ. Адэкӏи, Кэмал, уэ уи декӏэ дэгъакӏуэт, уэ уи гупсысэм къыджепӏэт. Ам хуэдэу уэри уи псалъэ. Сэ зы PowerPoint ныпхуезгъэхьат, ар ухуефыну? Сытынщ, хъумэ. Фыпсэу, щӏалэхэр. Сэ нэхърэ сфынэхъыщӏэ щӏалэхэр жысӏэми схуэгъэгъу. Ауэ гуауэу диӏэр псоми зыщ. Бзэр япэ дыдэу зэрыдиӏэн зэрыхуейр псоми дощӏэ, ауэ псоми абым делэжькъым. Иджы Налшык докӏуэри, адыгэбзэр абым щыӏэн хуейкъэ? Докӏуэри, щӏалэ цӏыкӏухэр урысыбзэкӏэ псалъэу уэрамым тетэмэ, джэгуу. Уепсалъэмэ, къызгурыӏуэри яхэт, къызгурымыӏуэри яхэт. Адыгейм укӏуэми апхуэдэщ, адрейм укӏуэми апхуэдэщ. Ам ар зы систем, зы гъуэгу теухуауэ псоми унафэ тщӏауэ дэдубыдауэ дыщытын хуейщ. Сэ зыгуэрэ, зы лэжьыгъэ гуэрэ къезгъэжьат Roadmap for Circassians in the 21st Century жысӏэу зы лэжьыгъэ къесхьэжьауэ щытат. Ар япэ дыдэм минрэ минитӏрэ пщӏымрэ щезгъэжьа илъэситхукӏэ мыр траубыдэмэ, абыкӏэ зекӏуэн жысӏэри, ауэ зы цӏыху згъуэтакъым си гъусэу зекӏуэну. Итӏанэ илъэс пщӏыкӏутхуми, тӏощӏи минитӏрэ пщӏыкӏутхумри иджыри зэ къэслъэфыжа, тевгъэубыдэ мыбым зыгуэрэкӏэ лэжьыгъэ я къуаншагъэ хефлъагъумэ, фэ зыгуэрэ къэвгупщыс, жысӏэурэ селъэӏуами, апщыгъуи зыми къысхуиубыдакъым. Иджы мыр сэ иджыри зэ фэ фхуэдэ цӏыху адыгэ лъэпкъым и гуауэр къагурыӏуэу, адыгэ лъэпкъым хуэлэжьэну хуэмащӏэу, хуэлажьэмэ зыгуэрэ и ӏэ къикӏыфыну фыщытщи, фэри сфызогъэлъэгъу мы документыр, мы унафэр, абыкӏэ абым а лъэныкъуэмкӏэ зы лэжьыгъэ здэдгъащтэ жызоӏэри. Адыгэ Дунейпсо Адыгэ Хасэми яхуэсхьауэ щытащ мыр зэгуэрым езыхэми сепсэлъауэ щытащ минитӏ илъэсым. Налшык Адыгэ Адыгэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр Налшык къыщащтэжам. Ауэ соплъри иджы сигу къоуэ, урыс къэралым зы департаменту хуэдэу мэлажьэри, куэд иӏэ къикӏыу слъагъуӏым Дунейпсо Адыгэ Хасэм. Ар хедгъэнэн хуейщ, хеднэжын хуейщ, нэгъуэщӏ хасэ дэвгъэщӏ икӏи жысӏэкъым. Ауэ иджы тхьэмыщкӏэу укъэнамэ, пшхын умыгъуэтмэ, зы щӏакхъуэ цӏыкӏу бгъуэтмэ, ар хурокъу. Гъуру къэбгъуэтмэ, щӏакхъуэ гъур. Ауэ нэхъыбэу улажьэмэ, нэхъ бей ухъумэ, нэхъ мыст ухъумэ, нэгъуэщӏ шхыни къыбогъуэтыжыр. Аращ дэ дызэрекӏуэну зэрыхуейр сэ сызэрыхэплъэмкӏэ. Мыр унагъуэ къэс нэсын хуейщ мыпхуэдэ зы документ. Мы унагъуэм мы илъэсым фи адыгэбзэ ямыщӏэмэ, уи бынхэм илъэситӏ нэужьым къэблэжьахэмкӏэ ящӏэжын хуейщ, жытӏэнщ. Ар унафэ-унафэу къуажэхэмкӏэ, хасэхэмкӏэ, лъэпкъымкӏэ, къэралымкӏэ къащтэжурэ дэкӏуеймэ, урысым и гъащӏэм урысыбзэ зэбгъэщӏэн хуейщ еджапӏэхэм, ауэ адыгэбзэри зэбгъащӏэми зомыгъащӏэми хъунущ, жиӏэфынутэкъым. Дэ ди гум илъыр зыгуэрэ ищӏэтэмэ. Ауэ димыгъапэу еплъмэ, сыт къыбжиӏэну езы къэралышхуэм? Загъуэрэ мэкӏуэж дэ ди гъащӏэм мыбы дыкъэкӏуэжыну аращ ди нэщану диӏэр, ди мураду диӏэр жыдоӏэри, мэдыхьэшхэ Къэбэрдейм щыпсэу щӏалэхэм. А, сыт щыпщӏэнур мыбым жаӏэ. Дэ Москва дыкӏуэну донэцӏ жаӏэ. Абы дыщыпсэуну, абы дыщылэжьэну, ахъшэшхуэ къыдэтхыну. Мы Налшык сыт щыпщӏэнур, жаӏэри мэдыхьэшхэ. Налшык ди хэкущ. Налшык ди хэку, Майкъопи ди хэкущ, Черкесски ди хэкущ, адрей къуажэ цӏыкӏухэри псори ди хэкущ. Абыхэм абыкӏэ дылъытэн хуейщ. Фыхуеймэ, мы документыр нарт псоми хуевгъэхьмэ, фыкъеджи, итӏанэ зыгуэрэ сурэтхэр тарихъыу ипэ дыдэ къыщызӏахэм сурэтхэр къэзгъэлъагъуэу иужь дыдэм кӏуэи нарт тӏэкӏу. Элахыр. Ауэ, айуэ, тэмэм. Зэрызу къэмыст. Иджы геноцид, лъэпкъ гъэкӏуэд жыдоӏэри зыдохьэ, а махуэм дрогуауэ. Ар апхуэдэу дэ тхуэдэу хуэгуауэу цӏыхухэри щыӏэщ. Амман къалэм жыпӏэмэ, псори Амман къалэм мин илъэсищэрэ щэныкъуэрэ ипэ зы цӏыху дэсакъым. Ромэм къагъэнэжауэ унэ къутахэм къуэладжэм дэту, а зы псы къежэхыу апхуэдэу зы щӏыпӏэу щытащ. Ауэ нэгъуэщӏ цӏыхухэр абы къехыну щышынэхэт, мыст дашхын жаӏэурэ, дыгъужьхэм дашхын жаӏэурэ ихыхьэтэкъым а мэзым. А къуажэр иджы уеплъмэ, мелуанитӏ хуэдиз дэс. Сэ абым и планыр зесхьащ ипэм минрэ щибгъурэ тӏощӏиплӏрэ щырэм. Къэдублэри блым дыухауэ щытащ. Унагъуэхэм уеплъмэ, мы си пхъум и щӏалэ цӏыкӏущ. Адыгэ фащэкӏэ дохуапэри, уэрамым къытрогъэлъадэ. Унагъуэр зыщ, дыкӏуэнщ, зэдгъэлъагъун жызоӏэри, адрей сурэтым илъ цӏыху гупыр, ар Дыгъужьыкъуейм ди благъэу дэсхэра Мухьэмэдин мыдрей и унагъуэхэр. Къехыт тӏэкӏу, нарт. Иджы ӏуащхьэмахуэр дгъэлъапӏэу, уей жыдоӏэри, ди ӏэ доӏэт, ауэ Амманри ди къуажэу хьэщӏэ къакӏуэмэ, сэ мыбыкӏэ университету сыщылажьэу щытам, хьэщӏэу къытхуэкӏуэхэм къесшэкӏт къуажэр езгъэцӏыхуным щхьэкӏэ, къуажэр зэрыхъуар, къызэрекӏуэкӏар. Ехыт, нарт. Си щӏалэ, си адэм и шым тесу и сурэт зыдохьэ. Си щӏалитӏыр мис мыбыкӏэ адыгэ ныпым бгъэдэту сурэт зытрах. Зыр Анкъэрэ дэт мыст хасэм и тхьэмадэщ, адрейр Голландием, Холландым щыӏэ адыгэ хасэм и тхьэмадэщ. Тӏури Зыгуэрэ тлъэкӏ къэдымыгъанэу дыхуолажьэ. Ехет? Ех, Нарт. Ар иужь дыдэращ. Иужь дыдэра? Иджы апхуэдиз лэжьыгъэ зезыхьэ зы ӏэрыпым зы псалъэ яӏэщ. ӏэ закъуэкӏэ ӏэгу утеуэфынукъым, жаӏэ. ӏитӏ уиӏэн хуейщ, ар узэрытеуэн макъ пщӏын щхьэкӏэ. Дызэкъуэтмэ, дыздэлажьэмэ, зы щӏыпӏэ гуэрым дынэсынущ. Хасэхэр абы щхьэкӏэ яухуащ. Яуху, ягу къабзэкӏэ зыгуэрэ тщӏын жаӏэурэ яуху а хасэхэр. Ауэ тӏэкӏу зэман блэкӏмэ, ари бжьыхьэм хуэд зэрыхъумкӏэ зэрыфыжым хуэдэу тхьэмпэхэр, ари тӏэкӏу йохри, апхуэдэу унэ къонэхэ, щӏыхьэр мащӏэу, щылажьэр нэхъыбэм кӏуэ нэхъ нэхъ тхьэмыщкӏэхэм кӏэлъыплъыну абы ӏуэхухэмкӏэ зэман ягъакӏуэу. Ауэ мы ӏуэхуу дэ дяпэ итыр политик ӏуэхущ. Къэрал псоми дыщылэжьэну зы щӏыпӏэщ, зы ӏуэхущ, зы унафэ зыдэтщтэн хуейщ, абыкӏэ дрелэжьэн хуейщ. Ара сэ къызгуроӏуэ. Упсэу. Нарт, мы документыр щӏалэхэм ехуэбгъэхьмэ, абыми тӏэкӏу еплъэж, сэ къэзгупсысар къуаншэу къыфщыхъумэ, фэ зыгуэрэ нэхъ тэрэз къэвгупсысыж. Зыгуэрэ тедгъэубыдэ, зы унафэ гуэрэ дывгъэщӏ. Фыпсэу. Псалъэр уэуей, Нарт. Нтӏэ, иджыпсту тхьэразэ пхуэхъу жытӏэнщ, Кэмал, уи тхылъым, уи документым ари тедгъэувэнщ, щхьэкӏэм еплъынщ. Иджыпсту фызэщӏэпщӏэхынщ, зы видео къэдгъэлъагъунщ, зы усэ, итӏанэ абы иужь къэдгъэзэжынщ. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэха, си къуэшхэ, си шыпхъухэ! Илъэсищэрэ илъэс щэныкъуэрэ илъэсибл япэ ди лъэпкъым хуабжьу гукъеуэшхуэрэ фэбжьышхуэрэ я нэгу щӏэкӏауэ щыта. Тхьэуэ закъуэм солъэӏур, абы къыщинэмыщӏа мыпхуэдэ гукъеуэ дэри димыӏэну, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми ямыӏэну. Тхьэ лъапӏэм солъэӏур, а зауэшхуэм щыгъуэ хэкӏуэда, дунейм ехыжа, ди япэ ища, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм Тхьэуэ закъуэм ахърэт нэху къаритыну солъэӏур, къызэрынэкӏа дэхэрикӏ, мамыру, дыузыншэу, дыгуфӏэу, ди бзэр, ди хабзэр, ди фӏэщхъуныгъэр тӏыгъыу мы дунейм куэдрэ тетын лъэпкъ Тхьэ лъапӏэм сдищӏыну солъэӏур. Хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, мамырагъкӏэрэ. Фи махуэ фӏы ухъуэ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Дэнэ щыӏэ си гурыфӏыгъуэхэр? Хэт сфӏрикӏута, хьэмэрэ сфӏэбгъэпщкӏуа? Пхъуантэрамэ къыдэпхыж, матэрамэ къибгъэщэщыж. Си кӏэныр зэрыдзэн шэпэгу, си чыныр щызгъэжэн мыл, хъыринэ сщещӏэну жыг къудамэ, дэнэ? Ядыгъуа? Яукӏа ди сабиигъуэм и жьэм ӏурылъа ӏэгъэбыгъэри дэнэ? Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Сыфӏагъэкӏуэдар, къыткӏуэцӏаукӏыхьыжар ди сабиигъуэт. Сэ ахэм щӏымахуэ жэщхэм жезымыӏэфа шыпсэхэр, пцӏанэу къытенауэ и тэмакъым фӏэлъ и таурыхъхэр, и бзэгупэм къытена и къуэжыхъхэр, къебжэкӏхэр сгъуэтыжтэмэ, мис ахэмкӏэ зезгъэгъэнщӏыжынут. Хэсшэнут пщӏантӏэм, хэку пщӏантӏэм, мыр уи жейщ, уи псэжьей. Узымыгъуэтыжурэ кӏуащ ари, уэри укӏуащ, урагъэкӏащ, укӏуэдащ уи хэку унэ. Еӏэ, къэгъэзэж, дызэрыгъэгъуэтыж, ди жьарэ яжьэ дыхъуами, хэкужь бжьамийр, Хэкужь уэрэдыр, псалъэр, щӏыгур, уэрамыр дгъуэтыжтэмэ, мис ахэмкӏэ зыдгъэнщӏыжынут. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Нобэ. Ди тхьэмадэ лъапӏэхэ, ди ныбжьэгъу, ди нэхъыщӏэ лъапӏэхэ, нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Адыгэ лъэпкъым гуауэшхуэ къыщытехуа махуэм и махуэщӏу, абы хэта ди нэхъыжь, ди блэкӏа, шэхьид хъуа, сыт хуэдэ гугъуехь ӏууа дэтхэнэ зым Алыхьым жэнэт ӏыхьлы ищӏ. Нобэ щыӏэ ди адыгэр, дэнэкӏэ щыӏэхэр псори хэкум дыщызэхуэсыжау, ди хэку унэ щыдухуэжау, лъэпкъ, лъэпкъри, хэкури зиухуэжау, мамыру дунейм тету, дуней зытетыхукӏэ щыпсэун лъэпкъ Алыхьым дищӏ. Алыхьым зы лъэпкъми, дунейм тет зы цӏыхуми адыгэм къыщыщӏа гуауэм хуэдэ къащумыгъэщӏ. Алыхьым дэри ди бзэрэ ди хабзэр, ди хэкурэ фӏыуэ зэрытлъагъум ещхьу абы щыпсэун зыхуихуэн цӏыху дищӏ, ди нэ дигъаплъэ. Фи махуэ фӏы ухъу. Тхьэразэ пхухъу Кӏэдыкӏуей Эркан. Хэкур къабгыни, бгыбзэр ягъыбзэу хьэдрыхэ хэгъэгум къытехьагъэхэр зэрысыгъэ къуашъор ныкъошъо хъугъэу, ушъуашъоу ӏутыгъ хы Шӏуцӏэ ӏушъом. Ябэн хы ныбэу пцэжъые ӏусхэу игъонэмысхэу псэхыгъэ ахэр. Сыӏухьагъ иджы хы Шӏуцӏэ ныджым, къисыбзэ икӏырэ хамэбзэ дыджым сыд афишӏэна? Сипӏэ сисыжьэу яфэсшӏэу тхьэлъэӏу, ябзэ згъэпсэлъэн, япсэ згъэбэгъон. Ютыху Турхьан, уэри тхьэразэ пхухъу жыдӏэнщ. Нтӏэ, япэрей псэлъар Мэрэм Сэлим ари тхьэразэ пхухъу жыдӏэнщ. Нтӏэ, адэкӏи зы упщӏэ сиӏэт дауэ феплърэ абым? Заурбэч, уэ уи дейкӏэ уэ жыпӏат мо адыгэхэм хэкум республикэ хуэдэу унафэщӏ ящӏащ. Ауэ шапсыгъхэм щхьэхуэу зыри ямыӏэу зэрыщытым щхьэкӏэ дауэ зэрыхъуа мы ӏуэхур? Сыт щхьэкӏэ дауэ зэрыхъуар мис республикэ зэрямыӏэм щхьа? Политикэ ӏуэху сыт? Шапсыгъыр мащӏэщи, хэпхъауэ хэсщ. Ар Адрей Краснодарым, Краснодарым хэт ара? Хьэмэрэ Ар хы ӏуфэм-тӏэ ауз-аузу дэсхьэщ ахэр, мин зырыз, мин тӏурытӏу. Хэхэс шапсыгъэр зыхэсхьэр фӏыуэ нэхъыбэщ, процент зытӏущ нэхъыбэ хъуӏым я хэкум. Аращи, мис а Советым и зэманым япэу къежьагъащӏэу лъэпкъ псоми зы хуитыныгъэ гуэр езыхэм я щӏыналъэм, я хэкум, езым я автоном гуэр яӏэну, яӏэн хуейуэ къыщежьам, зы автоном район, автоном муниципалитет хуэдэу яӏа Шапсыгъ район, автоном район, ауэ куэдрэ ирагъэӏыгъаӏым. Езыхэр мащӏэт, арати, районыр ягъэкӏуэдри Краснодар крайм, ауэ сытми адрейхэм хуэдэу яхэсура. Упсэу. Адэкӏи, Аслъэнбэч, уэри уи дейкӏэ зы упщӏэ сиӏэт, уэ жыпӏам щыщ. Дэ къыдгурыӏуэр къэбэрдейхэр Урысейм и царым зэгурыӏуэныгъэ яӏат. Ауэ ар яӏэу зауэри Къэбэрдей лъэныкъуэри хыхьащ. Сыту пӏэрэ ар зэрыхъуар? Ар епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм. Къэбэрдейр пщыгъуэ-пщыгъуэурэ зыгуэшауэ щыт, а Темрыкъуэ Идар а зэманым пщы уэлийуэ щыту, ауэ мыдрей къэбэрдей пщыхьэми я унафэм унафэ щыкъищтэкӏэ абыхэм ечэнджэщын хуейуэ урыс пащтыхьым тӏуми я фейдэ хэлъу, мо Крым хъаныр ӏейуэ лъэщт а зэманым, игъэгузавэт урыс щӏыналъэр, теуэт. Мыдкӏи адыгэхэми Крым хъаным къыттегуплъэти, я фейдэ тӏуми лъэныкъуитӏ иӏэти, зыгурыӏуа апхуэдэу, зыпыщӏа хъуа Урысымрэ, Урыс къэралыгъуэмрэ Къэбэрдеймрэ. Абы къикӏыу Къэбэрдейм зы гуп пщыхэм я къуэхэр ягъэкӏуа, къулыкъу ягъэщӏыну Москва, Москва ягъэкӏуа, мис а къулыкъущхьи ящӏа, урыс къэралым куэд хуэщӏа, я псалъэри кӏуэцӏрыкӏт, апхуэдэу екӏуэкӏа. Иджы ар зыщӏихъуэжар Урысейр империе хъуа, къаруушхуэ хъуа, Къэбэрдейр зэрыщытам хуэдэу къэнэжащи, хуэмеиж хъуа. Абы япэм Урысейр епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм апхуэдэу лъэщ дыдэу щыттэкъым. Къэбэрдейм и шуудзэми, и а гъуэгу иӏыгъми хуэныкъуэт игъэныбжьэгъуну. Бгъэныбжьэгъун щхьэкӏэ уи къарур, уи зэфӏэкӏыр зэхуэдэу щытын хуей бгъэныбжьэгъуну. Ауэ зым къаруушхуэ иӏэмэ, адрейм къару цӏыкӏу иӏэмэ, ахэр зэи зэхуэдэ хъунукъым, зэныбжьэгъу хъунукъым. Зым зым тепщэ иубыдыну яужь ихьэнущи, ущымащӏэм щыгъуэ, ущыкъарур апхуэдэу щымыинкӏэ, къэрал цӏыкӏухэм, лъэпкъ цӏыкӏухэм, нэгъуэщӏ къэралышхуэхэр, лъэпкъышхуэхэр зэхэшыпсэн, сэ сщӏэрэ, яубыдын яужь итщ сыт щыгъуи. Ара ар къызыхэкӏыр, къызыхэкӏар ара, Урысейр зихъуэжа, империе хъуа, зиубгъуа, къару зигъуэта, сэ сщӏэрэ, технологие лъэныкъуэкӏэ, сэ сщӏэрэ, ӏэщэ лъэныкъуэкӏэ, япэ ища зыкъомрэ, бжыгъэкӏэ. Ара ар псори къызыхэкӏар, ар езыр-езыру хъуа ӏуэхущ. Лъэпкъ цӏыкӏухэм езыхэр мы дунейм зыкъегъэлын щхьэкӏэ щыӏэщ лъэпкъ цӏыкӏу дунейм тету пщӏэрэ, ауэ адрей къэралышхуэхэм зыпщытэ хъунукъым. Абыхэм езэгъыр дэ демызэгъынкӏэ хъунущ, дэ нэгъуэщӏ ӏэмалхэр лъыхъуэн хуейщ, зэрызедгъэлын ди щхьэ, зэрыпсэун мы дунейм, дызэрытетын сэ сщӏэрэ. Ара абы и мыхьэнэр? Гурыӏуэгъуэщ. Кӏэщӏу Нтӏэ, адэкӏи мо зы упщӏэ сиӏэт, хэкуми хэхэсми ар жыфӏэфынкӏи хъунт, ауэ Джихьад уэ уи дей къыщӏэздзэн хуейс, сыхуейт. Мо мы дэ ди гукъеуэр, ди гуузыр, ди лъэпкъыр и тхыдэм къинэжащ. Тхыдэми, уэрэдхэми, литературэми хэтщ ахэр. Ауэ ар ирикъуу щыту пӏэрэ? Тхылъ диӏэхэр, литературэ диӏэхэр, ар хуэныкъуэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ ирикъу, ирикъурэ? Дауэ уеплърэ абы? Иджы нэхъ нобэ дэ хэхэсым литературэ диӏэщ жытӏэмэ, пцӏы дупсынщ, литературэ диӏэкъым. Дэ нобэ итӏанэ бзэ хабзэ нобэ дэ тӏурылъ щхьэкӏэ, абы хабзэм теухуауэ, литературэм теухуауэ щӏэныгъэлӏым драгъэджу щӏэныгъэ дгъуэтауэ, ахуэдэ щӏэныгъэ дыбгъэдэлъкъым. Нобэ псалъэм папщӏэкӏэ мыр дэ ди бзэр ди анэ къытӏурилъхьэжауэра. Ди культурэ, ди хабзэр дэ ди унагъуэ, ди адэшхуэхэм деж щытлъэгъуауэ, абы дыщӏапӏыкӏауэ аращ. А мыр дджауэ. Хэхэсым ахуэдэ ӏэмал диӏэтэкъым жызори, дыадыгэщ жытӏэныр къезэгътэкъым, къэралым къыпхуидэтэкъым. Иджыщ ахуэдэу дыщыхъуар. Ауэ дызэрыадыгэр, дыкъызыхэкӏар, адыгагъэр тщӏэу дыкъагъэтэджа. Дэ япэ еджапӏэм дыщыкӏуаращ дэ нобэ дэ Тырку къэралра дызыхэсри, сэ езым си щхьэкӏэ жысӏэнси, илъэсиблым ситу ипэ еджапӏэм дыщыкӏуара тыркубзэ зэдгъащӏэу щыщӏэддзар, тщӏэу дыкӏуакъым. Хьэщӏэщым дыкъыщӏапӏыкӏащ. Араси, ауэ нобэ Тхьэм и шыкуркӏэ иджысту Тыркум университетым, Дузджэ университетым адыгэбзэ къудамэ щрагъэдж, Дузджэ къалэм, Эрджиес университетми иджысту адыгэбзэмрэ адыгэ культурэмрэ жери къудамэ диӏэуэ хэкум къикӏа, Къэрэшей-Черкесскым къикӏауэ профессор, Къэбэрдей-Балъкъэр университетым къикӏауэ, Адыгэ институтым къикӏауэ, егъэджакӏуэ щӏэныгъэлӏхэр диӏэуэ, мис ахуэдэуэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ари къыдэхъулӏащ, университетым драгъэдж. Абы нэмыщӏынкӏэ къэралми, ауэ мыр политик ӏуэхуси дыдоӏыгъ фӏэкӏакӏэ тхьэмахуэм сыхьэтитӏым сыт адыгэбзэ зэбгъэщӏэн, къэралым и курыт еджапӏэм тхьэмахуэм сыхьэтитӏ адыгэбзэ дыджынуэ ахуэдэ хуитыныгъэ диӏэс, класси сыти къызэӏуахахэуэ диӏэхэщ, ауэ мыр дэ къэралым и политик ӏуэхууэ адыгэм дэ езым ди хьэкъыуэ ахуэдэу щытси, ар дгъэкӏуэтэн хуейщ. Абы нэмыщӏынкӏэ нобэ Тыркум мы щыгъуэщӏэж махуэм теухуауэ, накъыгъэм и 31-м теухуауэ, иджырэ къэсхункӏэ япэм жызори щэхуу хасэхэм щрагъэкӏуэкӏми, 200 гъэхэм щыщӏэдзауэ пэгушхуэхэр щекӏуэкӏыу щӏидзащ Тырку къэралым. Япэ дыдэ иджы мыр зы тхьэмахуэ махуипщӏым траугуашэри, хасэшхуэ диӏэщ, мис Анкъэрэ КАФФЕД жыхуэтӏэм 102 хуэдиз хасэ хэтс, абы организе ещӏ. Тырку къэралым дэтхэнэ зы къалэми хаситӏ, хасищ, хасипщӏ щыдимыӏэ къалэ псоми щыдиӏэщ, адыгэ хасэу. Нобэ псалъэм папщӏэ сэ езыр Истамбыл сыщопсэури, адыгэ хасэуэ 70 иджысту, а къуажэ хасэхэр иджысту дапщэ хъуми ар сщӏэкъым, ауэ хасэшхуэуэ 70 адыгэ хасэуэ Истамбыл закъуэм дэтс. Итӏанэ мыри къывжесӏынщ, ӏейуэ сыщыгуфӏыкӏащ, мис мыр ягъащӏэкӏэ ящымыгъупщэжыну, Урысейми, Тырку къэралми дэри тщимыгъэгъупщэнуэ нобэ Къайсэр къалэм, Къайсэр хасэм Узун-Яйлэ жыхуэтӏэ сэ езыр сыкъыщыхъуа, къуажэ 203 хуэдиз адыгэ къуажэу дызэхэсауэ Узун-Яйлэ нобэ зы мэз цӏыкӏу щаухуащ Къайсэр хасэм. 1103 жыг хасащ. Нтӏэ, мы лъэпкъыр пхуэгъэкӏуэдын? Мыр хэкум дыпыщӏауэ дыщытмэ, мис мыбы я бзэ къызыхэкӏар ящӏэжу, къызыхэкӏар ящӏэжу, я пщӏэ ящӏэжу, ди хэкум пыщӏауэ дыздэлажьэу, дыздэпсэу, дызыкӏэлъыкӏуэу дыхъуа нэужьынкӏэ мы лъэпкъыр зэи кӏуэдынукъым. Сыт хуэдизу къытпыщӏэтхэми, нэхъри зиубгъуну Алыхьым жиӏэм. Япэми хуэдэжкъым, ди бжэри зэӏухащ, интернетри диӏэщ, тыншуи дызэтоӏэс, мис узэрытепӏытӏэм хуэдэу занщӏэу, мис Заур солъагъу, Кемал солъагъу, нэхъыжьыр. Зы дакъикъэм и кӏуэцӏым дызэтпхауэ дыщытщ, хуеймэ уафэм ирехьэ. Дэ езыр дыхъуу щытмэ. Икӏи дыхъунущ Алыхьым жиӏэм. Нобэрей ди ныбжьыщӏэри, ди щӏэблэри Тхьэм жиӏэмэ, щӏэныгъэ ябгъэдэлъу, ӏэщӏагъэ ябгъэдэлъу къотэджри, зы закъуэщ. Абдей зы хэку зэрыдиӏэр, къызыхэкӏар ящӏэжу, мис абы хэкумкӏэ дыхуэлажьэу, дыхущӏэкъууэ дыкӏуатэмэ, Алыхьым жиӏэмэ, дефӏэкӏуэну лъэпкъыр. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм игъэпсэу. Нтӏэ, Кемал, уэ уи декӏэ докӏуэ мы упщӏэ дыдэм жэуап къыдэптмэ. Дауэ уеплърэ абым? Ди литературэр лъэщу щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ иджыри тхуэныкъуэу щытмэ къыджепӏэ? Литературэр адыгэр тхакӏуэ дэгъуэ дыдэхэр диӏэщ. Усэхэр, усакӏуэхэр диӏэщ, таурыхъ жызыӏэхэр зытхыр диӏэщ, уэрэд жызыӏэ зытхри диӏэщ, жызыӏэри диӏэщ. Абыкӏэ дрогуфӏэ, дропсэу. Сэ псалъэм папщӏэ усэ цӏыкӏухэр сотх. 80 хуэдиз сытхауэ сиӏэщ, черкесианньюз дот ком. Жыпӏэу зы зы ситэ гуэрым утеӏунщӏэмэ, абым Кемал Жылокъуэ тептхэмэ си усэхэр. Ауэ усэхэр псори арыпыбзэкӏэ зэрыстхар. Адыгэбзэкӏэ сытхауэ щытатэмэ, нэхъ мащӏэм къеджэнт жысӏауэ аракъым, ауэ мыстым сыдехьэхри, зыгуэрэкӏэ мы си щхьэ кърикӏуахэр, я си ныбжьэгъум, я си унагъуэмкӏэ зыгуэрэм таурыхъ зыгуэрэ ищӏауэ, ар цӏыхум нэзгъэсын жысӏэурэ сытхауэ аращ. Зы тхыдэ, зы усэ цӏыкӏу щыӏэщ, Адыгэ унэ жиӏэу. Ар гуауэ ӏейуэ диӏэу зыгуэрщ ар. Иджы мыслымэн динымкӏэ зыгуэрэ дунейм ехыжмэ, абым къыпына мылъкур, унэ, щӏыгу, мыст зыгуэрэ хэсапӏэ зыгуэрэ иӏэмэ, ар и бынхэм къыхуонэж. И бынхэм и быным къыхуэнэжмэ, а унэ цӏыкӏур ягуэшыфкъым, ящэж. Аращи, япэм къуажэ цӏыкӏухэм нэхъыбэм адыгэбзэкӏэ псалъэу щытамэ, иджы нэхъ мащӏэращ адыгэбзэкӏэ псэлъэфыр. Сэ зы театр гуэрэ сытхащ. Адыгэбзэкӏэ упсалъэмэ, уадыгэщ жысӏэу. Абы зы щӏалэ цӏыкӏу гуэрым и таурыхъщ къыжысӏар. Тарык Ту. Зухейри ищӏэ, ещӏэ. Укъэкӏуауэ щытащ, мыст Нарт ТВ и гъусэу. Ауэ фыщыӏакъым. Дыгъэхьэзыру фыщӏыхьэри фыщӏэкӏыжауэ щытащ, Зухейр. Пщӏэжрэ? Тарык сощӏэ. Мыст Фирас Патов и гъусэу. Абым а щӏалэм зы псалъэ ищӏэтэкъым адыгэбзэкӏэ. Ауэ иджы Налшык къикӏа къэфакӏуэхэр зыгъасэ щӏалэхэм я гъусэу къикӏухьурэ игъащӏэмкӏэ адыгэбзэкӏэ псэлъа хуэдэу мэпсалъэ. Тарык Ту. Ар ӏейуэ срогуфӏэ сэ. Ар си театрым хэзгъэхьауэ щытащ, абым и таурыхъращ къыжысӏар театрым. Апхуэдэхэр диӏэщ, ауэ зэрызу. Мокӏэ зы къуажэ, мы къуажэм зы, мокӏэ зы, мокӏэ зы жытӏэу. Сэ срогуфӏэ. Си щӏалэхэр цӏыхум я пащхьэ къэуву адыгэбзэкӏэ зэрыпсэлъэфымкӏэ. Срогуфӏэ. Ар сэ си лъэщыныгъэкӏэ зесхьауэ къыщӏэмыкӏын, ауэ езыхэми я лъэщыныгъэкӏэ зэрахьа ӏуэхущ. Ауэ адыгэу щытыну зэрыхуейр ящӏэти, ар ящӏыфат. Адыгэ школым кӏуахэщ Принц Хьэмзэ Ырдыным. Ди бзылъхугъэхэм а школыр щыӏуахар илъэс 33 ипэ, илъэс 20 ипэ. Жаӏэт, мыпхуэдэ школ диӏэн хуейщ. Сыт щхьэкӏэ? Школыр куэд дэтщ, жаӏэти. Хьэуэ, адыгэбзэ иригъаджэу школ диӏэн хуейщ, жаӏэт. Ари ящӏыфат. Ауэ ирикъурэ жызоӏэ, ирикъуу къыщӏэкӏынкъым. Ауэ нэхъ мащӏэр пщӏэ, нэхъ куэдыр умыщӏэфми, нэхъ мащӏэр пщӏэн хуейщ. Абыкӏэ зыгуэрым унигъэсынущ. Ауэ зыри умыщӏэу ущысмэ, зыгуэрым унигъэсынукъым. Фильм сщӏа зэ адыгэбзэм теухуауэ. Фильмым и цӏэр сыт? Гъуэгу махуэ адыгэбзэ. Телевизион Нарт ТВ-м куэдрэ къагъэлъэгъуащ. Мыстми, интернетми итщ. Гъуэгу махуэ адыгэбзэ. Иджы фильмыр Къокӏуэкӏыр, сыхьэт ныкъуэкӏэ уегъэлъагъу. Принц Хьэмзэм адыгэ еджапӏэм макӏуэ фильмыр, камерэ зезыхьэр. Зы хъыджэбз гуэрэ зы классым щӏэсу егъэджакӏуэм мыстым блыным третхэ. Гъуэгу махуэ адыгэбзэ жеӏэри. Абым щхьэкӏэ сыт зыгуэрэ жыфӏэну щыӏэ жеӏэри йоупщӏ щӏалэ цӏыкӏухэм, хъыджэбз цӏыкӏухэм. Хъыджэбз цӏыкӏум и ӏэ еӏэтри, Вэрокъуэхэ япщ Селинэ, сэ зыгуэрэ жысӏэну жеӏэ. Сытхыфыну жеӏэ. Къакӏуэ тхы жеӏэ. Гъуэгу махуэм моуэ ещӏри, Къеблагъэ адыгэбзэ жеӏэ етхыж. Фильмыр апхуэдэу мэух. Апхуэдэр ар сэ си си лъэӏу, яни си лъэщныгъэмкӏэ зесхьауэ зы фильм гуэрэ. Ауэ Сыт хуэдизу мащӏэми, зы гупсысэ хуэдэ негъэс цӏыхубэм. Куэдрэ ягъэлъэгъуа. Си гугъэмкӏэ зыгуэрым къэщхьэпауэ щытынкӏи хэлъщ ар. Къэбэрдейми апхуэдэ ӏуэху зезыхьэфыну цӏыху куэд щыӏэ, бзэр абым щопсэури. Лъэщыныгъэ зиӏэу. Нобэ телевиденэмрэ синемэмрэ интернетымрэ цӏыхубэм зрахьэр аращ. Йоплъэ, мо я нэ къижу йоплъэ зэрыжаӏэм хуэдэу. Абым таурыхъ цӏыкӏухэр зыгуэрхэр иплъхьэмэ, зы гупсысэ гуэрэ нэбгъэсыну. Зы тхылъ, зы тхыдэ цӏыкӏу сытха зы шыпсэ. Лӏищрэ зы пщӏыхьэпӏэрэ жысӏэу. Дуней, етӏуанэрей дуней зауэм урысыдзэр Берлин щыдыхьэм и де Зы адыгэ щӏалэ Мурад и цӏэу. Къакӏуэт Мурад жаӏэри и команданым къреджэри, Уэ инглызыбзэ бощӏэ, жиӏа. Сэ инглызыбзэ зэзгъэщӏа, жиӏа. Нтӏэ къакӏуэ си гъусэ, жиӏэри ешэри, а командан инглызымрэ, американымрэ, французымрэ, урысымрэ нэмыцэм езауэ дзиплӏым Я команданхэр щызэӏуэщӏэну зы унэжь гуэрэ къагъуэтауэ, ар вгъэхьэзыр жраӏэри мыхэр ягъакӏуэ. Инглызым ягъэкӏуар филистину къыщӏокӏ, урысым игъэкӏуар адыгэу къыщӏокӏ, американым игъэкӏуар а Red Indian жыхуаӏэм Америкэм щыпсэуа лъэпкъ пасэрейр щыщу. Абыкӏэ зыгуэрхэр къыжаӏэ. Кӏуэ апхуэдэ усэ дахэхэр зытха щыӏэт, нарт эпосхэр зытха щыӏэт. Тхылъым тхуэмащӏэкъым куэд, ауэ иджы мы махуэхэм ныбжьыщӏэхэр тхылъ еджэжкъым, интернетра зэпхар. Упсэу. Упсэу. Адэкӏи, Зухьер, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ. Уэ уи лъэныкъуэм, уи къалэм музей, адыгэ музей зыбохьэ. Абым тхыдэм хэтщ, ара, ара, адыгэ тхыдэм фогъэлъапӏэ, диӏэм дэнэ къикӏауэ фогъэлъагъуэ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэм фи музейм къакӏуэ, къакӏуэлӏхэм фрагъэӏущу щыт. Къыдэпсалъэтэмэ, ар дауэ мы гупсысэр зэрыкъыхэфхар? Нтӏэ, илъэс илъэс тӏощӏ хъуауэ мы адыгэ къуажэр Кфар-Камэ, Рихьэние адыгэ къуажитӏыр мыстым атласым тэт зэрыжыпӏам хуэдэу, зэрыжыпӏэным хуэдэу. Мыбы дызэрыщыпсэури яцӏыху нэхъ мыщӏэми, ауэдизу цӏыху къекӏуу, апхуэдиз цӏыху къыдахьэу дэкӏыу къуажэм щытаӏым. Тимылъэпкъэгъу цӏыхухэра и гугъу зыщӏыр. Тукан гуэм къэкӏуэмэ, дэкӏыж, итӏанэ зыгуэрым ныбжьэгъу иӏэмэ, къакӏуэмэ, дэкӏыж, ауэ къыданурэ хэт фэ, хэт дэнэ фыкъыздэкӏа жаӏэу жаӏами, зажриӏэжын ауэдиз куэд щыӏакъым. Сэ си щӏалэегъаджэ япэ дыдэу зыщӏидзар Аднан и цӏэу Алыхьым ахърэт нэху кърит, Уэркӏуэжь. Абы щӏидза ауэдэу цӏыхур къыхуакӏуэу, историе къахуиӏуатэу, мыдэ системэ гуэм тету мыбы дыкъэкӏа, зауэ. Ара нэхъи нэхъ псоми заригъэщӏар адыгэ адыгэ лъэпкъыр цӏыху лъэпкъгъэкӏуэд къызэращӏар, лей зэрахар мы къэралымкӏэ куэд яжриӏауэ. Итӏанэ илъэс пщыкӏутху узэӏэбэкӏыжмэ, сэрэ си ныбжьэгъурэ къэдгупсысам зы унэ цӏыкӏу гуэр диӏэу щытамэ, экспонат тӏэкӏуи диӏэ, зы гупсысэхэри диӏэ, цӏыхухэр къедгъэблагъэурэ зы бгъумкӏэ мыст ядгъэлъэгъун, тӏэкӏу ди культурэ щыщ, зы бгъумкӏи зыгуэрэ ядгъэшхын, едгъэфэн. Итӏанэ зы ахъшэ гуэри къэдлэжьын, ауэ псоми нэхъыщӏэ зэгупсысар ди культурэ ядгъэцӏыхунра. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, сэ илъэс тӏощӏ си ныбжьу мыдэ зы город гуэм сыкӏуауэ щытмэ, адыгабзэкӏэ сыпсалъэмэ, си ныбжьэгъумэ сапсалъэмэ, си унагъуэм щыщу зыгуэрым сепсалъэу щытмэ, псори къэувыӏэри къыдэдэӏуу щӏадзэу щыта. Сыт бзэ мы фызыпсэлъар, гъэщӏэгъуэну зэхэтха, жаӏэри. Итӏанэ дауэ зэрыфымыцӏыхрэ, ну, адыгэ жытӏэкъым дэ, черкес зэрацӏыхур. Черкесыбзэ жытӏэмэ, сыт ар зыӏисэр, жаӏэурэ. Итӏанэ ар къыдгурыӏуа мы икъукъым зэхахар. Цӏыхур хуэныкъуэ нэхъ зэригъэцӏыхун. Итӏанэ мыбы лъэпкъыу исэр, дауэ зэрыжысӏэну адыгабзэкӏэ, curious зэрыжаӏэу инглизыбзэкӏэ, нэхъ зэригъэцӏыхуну хуей, нэхъ зэригъэщӏэну хуей, еным хуэныкъуэ, хуикъукъым а ицӏыхурэр. А ӏуэхум сыт ӏуэху жыпӏами, нэхъ джыри зэригъэцӏыхуну хуей. Ауэдэу минитӏрэ блырэм къызэӏутха унэ цӏыкӏу гуэрэ къэдгъуэтри, абдей диса зы илъэсищэ зытуплъэкӏужа цӏыхур къакӏуэра, къамкӏуэра, яжытӏэрэр пэжу, зэхрахра, зэхрамыхра, сытми илъэсищэм къыдгурыӏуа мыр зэрыдэтын хуейр. Лъыхъури итӏанэ нэхъ ину зы унэ къэдгъуэта, мыдэ бэлэдием и муниципалитетым и Къэралым и ӏэтащхьэ. Нтӏэ, къэралкӏэ къуажэм ей. Къэралара зигъэщӏэрэщӏэжар иубыдри, унагъуэ гуэрым къытрихри, Щхьэлахъуэмэ я унэ. Итӏанэ щӏы ящӏыжри, ауэдэу къагъэуву. Къагъэува итӏанэ мыр хэт хуейр иубыдыну, игъэзэкӏуэну, зыгуэру культурэм епхауэ, туризм епхауэ жаӏэри, кӏуэ дэ дыхахьэри выбор ящӏри къэтщтауэ щыта. Ар минитӏурэ пщӏыра. Илъэситӏ ипэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, абы итщ Черкесский культурный центр цӏэ хуэтщӏар адыгэ культурэм и центр жытӏэри. Ар мыстым къуажэм и муниципалитет унэр ейуэ щытти, дыхуей къыдэтыж жаӏа унэр. Дэ дыхуей, ухуеймэ, ауэдэу культурный центр дэтыну ухуеймэ, дэра зеин хуейр, ауэдэу цӏыху гуэрым иену дыхуейжкъым жаӏа. Уэ укъытхуэлажьэмэ, укъыдигъусэмэ, егъэкъу узэрыхуейуэ, уи хьэпшыпхэри къыщӏанэ, псори къыщӏанэ жаӏати, ар сэ япэм тӏэкӏу сегупсыса, дауэ зэрысщӏыну ар сэ си ныбжьу сызнэсам зыгуэрым сигъэлажьэурэ. Сэрэ си ныбжьэгъу цӏыху щӏалэмэ къэдгупсыса ӏуэху мыр, дауэ къэралыр дэнэ къыздэкӏи къыздэхахьэр жысӏэри, кӏуэт зауэ-банэ къыхэмыкӏыу дахэ-дахэу дызэбгъуэдэкӏыжа. Унэрым фыхуеймэ, унэ мэхь, фыфей мы унэр, ауэ си хьэпшыпхэмэ сахуей жысӏа. Сэ Тхьэм пегъэмбару сыкъигъэкӏуакъым, Тхьэм сытемыгъэкӏуадэ, ауэ сэ мы ӏуэхур зыми щӏэ жиӏэу сыкъигъэувыӏакъым жысӏа, мыстым утыкум сыкъригъэувакъым жысӏа. Сэ мы ӏуэхур си насып къихьри, сигу ирихьу, къыхэкӏрэри слъэгъуу, сентиментал ӏуэху лъэпкъым удэӏэпыкъуэ, лъэпкъыр зыӏиса ябгъэцӏыху, ахъшэ къэблэжын ӏуэхукъым мыр. Музей гъащӏэм зимыгъэзэкӏуам ахъшэ къелэжь жиӏэмэ пцӏы еус. Музейм ахъшэ хэблъхьэну, ахъшэ къэблэжынукъым. Ахъшэ хэмылъхьэу угъэлэжьэн ухуеймэ, мазитӏ-мазищкӏэ Хуэпщӏыжыну, бгъэбыдэжыну псори. Ауэдэу сэ жысӏа ахъшэ къэзлэжьыну сыхуейкъым улахуэ къысэфту. Сэ си ӏуэхухэр сщӏэну мы унэр фэфей, культурнэ центр и цӏэр, цӏэри фэфей, фызыхуей фыгъэлажьэ. Дэ а зы къуажэм дыдэс, сэ си хьэпшыпхэр здэсхыжхэри, си анэшхуэм и унэ къэсхьыжа. Си анэшхуэм и унэ сэ сыщапӏати абдей. Кэмал жиӏа япэм зытатхэжу щытаӏым, и къуэм титхэжу щытаӏым унэхэр жиӏати, сэ къыстатхэжауэ щыт мы унэр. Арти, унэжькӏи нэхъ цӏыкӏу кӏуэж сыт жыпӏами, абдеж къызэщыӏусхыжа адыгэ музей нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ бутик зэрыжыпӏэным хуэдэу, адыгэ хьэпшыпу щӏэлъыр Кавказ къуэдиӏым, адыгэ уанэ, адыгэ сэшхуэ, щитӏ, щищ илъэс я ныбжьу, гущэри, сытри, куэд, куэд щӏэлъ. Ахэр экспонатхэра. Экспонат сыт хуэдиз уиӏэкӏи музей къызэӏусха жыпӏэу укъэувыкӏэ ар бгъэсэбэпыфынукъым ар. Ухуей цӏыху, цӏыху елэжьын ухуей, гид ухуей, хэт къакӏуэми епсэлъэфыну, бзэ яцӏыхуу. Мыбы иврит закъуэ пцӏыхукӏэ абы фӏэкӏэ ухъунукъым, арапыбзи пцӏыхун хуей. Арапыбзэ пцӏыхумэ, мыдэ урамым зэрыпсалъэхэм хуэдэу а-ба-ба жыпӏэу ауэдэу хъунукъым, ар я литературэ бзэ пцӏыхун хуей, адрэ бзэри пцӏыхун хуей. Инглизыбзэ, фильм тэмэму уиӏэн хуей, мыстым къытепсэлъыхьу, историем къытепсэлъыхьу. Пэжу, мыдэуэ жаӏауэ зэхэсха жымыӏэу ауэдэу щымыту, тхылъ куэд уиӏэн хуей. Мы жыпӏар псори фольклору щымыту, адыгэ дэ нобэ зэхэтхамэ, эксперту къэпсэлъахэ Аслъэнбеки, Заурбеки, Джихади, Кэмали, сэ нэхъыжьмэ жаӏэхэри, сэ эксперту еджами, нэхъ ауэдэ ену зэхэтхрэ псори ӏэнэм къытетлъхьэжри, итӏанэ абдей сыт яжытӏэнур мыр, сыт, дауэ сабий зэрапӏу щытар, атэлыкъым сыт теухуауэ сыт яжытӏэнур. Ауэдэу зэхэдгъэувэри сыхьэтрэ ныкъуэрэ цӏыху къакӏуэмэ къыгурыӏуэн щхьэкӏэ ауэдэу едгъэжьа. Нобэ дыкъызнэсар кӏуэ коронавирус цӏалэм щэрэ щэныкъуэрэ махуэ дагъэбыда. Туризмэра япэ дыдэу ягъэбыдэрэ яужь дыдэу къызэӏурахыжыр. Ау ахъшэкӏэ къыдатыжа ахъшэ псори ахъшэм хущкӏэ дылажьэкъым зэрыжысӏам хуэдэу. Зэран зэрыхъуар цӏыху зэрытмылъэгъуара. Абдей япэ дыдэу я махуэ зэра псори зэфӏэкӏа жари къызагъэлэлэж махуэ дыдэм къакӏуэхэу кӏадзэжа джыри джурти арапи мыбы ис псори. Къедэгъэблагъэхэри догъэтӏысхэри адыгабзэкӏэ япэ дыдэу дапсалъэ. Адыгабзэкӏэ упсалъэмэ, джурт къом щысу, арап къом щысу зэфӏэкӏа. Абдей я тхьэкӏумэр къэбубыда. Сыт мы, сыт жиӏар жаӏэри, макъэ мэкӏейхэми мыстми щагъэтри итӏанэ уэдэӏух псори. Адыгэр къыздэкӏар, сыт къехъулӏар, сыт гупсысэу иӏэр псори дакъипщӏкӏэ дакъыдэпсалъэри, зэрыадыгэр яцӏыхун щхьэкӏэ итӏанэ фильм еплъхэри, абы нэужьым хьэпшыпу кӏэлъхэр, экспонат псори ядогъэлъэгъу, ди фащэр и дахагъэ, фащэр зэрыдэдей, нэгъуэщӏ лъэпкъхэмэ яцӏыху, джурту исмэ яцӏыху грузин жаӏэти, фащэр черкескэ и цӏэр, мыр дэдей, сэшхуэри дэдей, шашкэкъым мыр, адэкӏэ фочрэ уанэрэ, адыгэ уанэр Туркым щыщу ныбжьэгъу гупсэм къыдитауэ я атэшхуэ дунейм ехыжати, ар гъэщӏэгъуэну къэтхьа. Ауэдэу куэд щӏэлъ. Ахэр я фӏэщ мыхъуу къэмыувыӏэ жаӏэу группэр доӏыгъэри, абы къынэужьым ну хьэлыви, шей ауэдэу зыгуэр яптын хуей, шхын зэрыдиӏэри яцӏыхуу. Итӏанэ къуажэм тӏэкӏу экскурсие къэтщӏыжри, мэшыдым и дей, мэшыдым и дей дошэ. Мэшыдым и дей дошэри, ди хьэкъым кӏуэ, дэ тыбысмэн, мусульмэн, муэду дыщытати, муэду зэтхъуэжати ди динхэр, мусульман диным дыкъыдэна, Алыхьым шыкуркӏэ дышынэкъым, тщытхъу, хъыбар псори яӏэтрахьэ. Итӏанэ унэжьрэ урамхэр зэрыщытэ, Кфар-Камэ псалъэм щхьэкӏэ укъыдахьэу щытмэ, къуажэ зэӏыхыу, зэгъэхуау. Итӏанэ къабзэлъабзэ, я нэхъ къуажэ къабзэу Израиль итара. Зыми зыми ӏуэху имыщӏу унагъуэмэ урамхэр зэраӏыгъыдэху. Ар къалъэгъу къыхощ, итӏанэ уэ яжемыӏами езыби щӏоупщӏэ, сыт щхьэ мыуэдизу къабзэ жаӏэри. Итӏанэ щэху, итӏанэ унэхэр зэгъэхуауэ, мыдэ удз къэрар къэгъагъэхэр ядэту. Ауэдэу ядэгъуэлъагъури сыхьэтрэ ныкъуэрэ сыхьэтитӏ зэбгъуэдэкӏыж фэ пхуэдэ щымыӏэ жаӏэу. Маж хъужын фиӏэмэ джыри зы минитӏ, минищ адыгэ къэфшэфу мыбы къевгъэтӏысхьу къэралым къафшэмэ ди гуапэну жаӏэу ауэдэу къыджаӏэри дызэдыхьэшхри зэбгъуэдэкӏыж. Сэ си щхьэкӏэ мин мин щих, мин щихым хуэдиз лекци къыхуэсщӏа мо сеплъурэ абы къыножым дыбжыжам а цӏыху къакӏуэрэ. Куэд, куэд къокӏуэ мыбы къедэгъэблагъэ. Къуажэри цӏэрыӏуэ хъуа, нобэ нэхъ бизнес гуэрхэр къызэӏурах. Ауэ къуажэр къызэрынэну дызэрыхуейр дэ мыуэдиз потенциал иӏ жаӏэри, къуажэр щэхуу къэнэну дыхуей дэ. Дэ мыбы туризм къуажэу хъуни, екӏуи емыкӏуи къыдахьэри дэкӏрэри цӏыху куэд дэзу хъуни. Ауэдэу дыхуейкъым дэ. Кӏуэ, атӏэ зы къыдзэубжыкъым, ауэдэу пщӏыну ухуей, ухуейми, ауэ дэ къыдэдэӏухуу щытмэ, къуажэм дэ хуэмурэ музей дэтми, туканхэр дэтми, цӏыхухэм мыбы дэс цӏыхухэр адыгэу къэнэну хуей, адыгэ щэн, адыгэ махуэм уи ныбжь, уи унэгъум и макъэ зэхэпхкъым мы къуажэмкӏэ, уи унэгъум псалъэми зэхэпхкъым, зи мэчиӏкъым, зи урамым теткъым фӏей щӏизу. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къыпхахьэу нобэрей махуэм щытмэ, ухуэмысакъыу пкъутэну дяпэкӏэ. Ахъшэ къэблэжын щхьэкӏэ мыуэдэ ӏуэху зепхьэу щытмэ, абдей щежьэ уи ӏуэху зэфӏэкӏа, абдей щыухыну псори. Абы тхуэсакъ, ауэ нобэрей махуэм делэжь. Сэры си ныбжьэгъу Дау Щоджэн, ар нобэ зы тхылъ емыджэу зы махуэ блигъэкӏкъым адыгэ ӏуэхум теухуауэ. Ара ди ныбжьэгъухэри интернеткӏи сыткӏи нэхъ нобэ дызэрадэлажьэр мыбы тхьэулейуэ щхьэукъуэ щымысу. Аращ музейр. Литературэм теухуауэ дэ ди къуажэм къуажитӏум тӏу къыдэкӏами, щы къыдэкӏам тхылъ итхыну адыгэ адыгэ ӏуэхум теухуауэ си жагъуэ зэрыхъунщи. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, жысӏара, япэ дыдэу сыт ращӏынур? Ар япэ дыдэу къагъэув упщӏэу. Сыт мы тхылъым ращӏынур? Хэт еджэнур? Уэ пщхьэкӏэ птхыжыну ухуеймэ, ну, ятх тхылъ тӏу-щы къыдэкӏа, ауэ адыгабзэкӏэ, адыгабзэкӏэ къыдэкӏаӏым ауэдиз тхылъ. Нэхъыбэу къыдэкӏар зитхар нэрэбгэ нэрэбгих диӏэ адыгэ адыгэ темэм теухуауэ тхылъ ятхауэ мы къуажэми Рихьэниеми ивриткӏэ, ивриткӏэ ятха, зы араб арабыбзэкӏэ ятха. Аращ литературэм теухуауэ. Уэрэд яускъым, уэрэд дэ дызэрагъэсар мы къуажэмкӏэ сщӏэм Амманрэ Турциемрэ дауэ зэращӏар, ауэ мы къуажэмкӏэ уэрэд жыпӏэныр емыкӏу. Сэ сщӏэрэ адэкӏэ нэгъуэщӏу зыгуэрхэр емыкӏуу ялъытэ мусульман ищрэ мусульманым теухуауэ ар къагупсысани мэхъу, ауэ ди ди зэман дэкӏа а уэрэд иусыным теухуауэ къагъэзэжыныр си фӏэщ хъукъым. Кино дубляж ящӏу къежьа зы ӏуэхуитӏ ӏуэхуищ тэмэму ящӏа мы къуажэмкӏэ. Сэ Нар ТВ-м хуэсщӏауэ щыта программ куэд щӏауэ адыгабзэкӏэ сэрэ си ныбжьэгъухэм зэхахьэри. Мыдэ кином укъридзурэ, телевидением укъридзу кино пщӏу мысту ирагъэкӏукъым мы къуажэмкӏэ. Ну, ари къызгуроӏуэ, ауэдэу щытми нэхъыфӏ тщэхуу дызыхуэсакъыжу. Зы къэралу дыхъужу щытмэ, цӏыху, миллион цӏыху адыгэ хуэдиз зэхахьэу а зы местом ису дгъэхъужмэ, псом хуэди дереӏэ. Ауэ диаспорэм уису щытмэ, узыхуэсакъыжын хуей. Гурыӏуэгъуэщ, схуэщ. Нтӏэ, мы музейр зэрызэӏабым щхьэкӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм адыгэ лъэпкъыр сыт يعني хэтхэ, дэнэ щыщ, хэтхэ я бзэр сыту пӏэрэ щӏэупщӏэу щытмэ, фэ фи музейм дей псори ар хэфлъхьэу евгъэӏущу щыт. Ари тхыдэми, дэ ди лъэпкъым, уэ ди лъэныкъуэм деплъмэ, ди дэс адыгэ лъэпкъхэр арыпхэми нэгъуэщӏхэми фэ хэтхэ фэ хэтхэ жаӏэ, фэ фыадыгэ, черкес жаӏэ. Фэ фычеркесу щытмэ, фэ фымуслъымэн, хьэмэрэ фэ yani нэгъуэщӏ сыт фиӏэ? Апхуэдэу жаӏэ. Ауэ дэ ди ӏуэхур сыгугъэмкӏэ ди адыгэ лъэпкъыр тӏэкӏу дгъэлэжьэн хуейщ нэхъыбэу. Ди литературэр нэхъыбэу тщӏыну дыхуей, цӏыхухэм нэхъ ягъэгурыӏуэну дыхуейщ, ягъэӏущыну хуейщ. Академие тхылъхэр, академие тхылъхэр къыдэгъэкӏумэ, ари хуэныкъуэщ, араӏэ? Дауэ феплърэ абы? Хуэныкъуэу щытмэ, щыт пӏэрэ мы академие тхылъ, yani дэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ дотх адыгэбзэкӏэ, ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми къагурыӏуэм адыгэ лъэпкъыр дэнэ щыт, дэнэ къикӏа, сыт бзэр ищӏэрэ, сыт ищӏэрэ. Джихьад, фэ фи лъэныкъуэм дауэ феплърэ? Хэт зэупщӏар, Ахьмэд? Джихьад, си макъыр Ха, Нарт сэра узэупщӏар, макъыр къэкӏуакъым, Нтӏэ, нтӏэ, уэрат. Yani дэ дыхуэныкъуэу щытщ сыгугъэмкӏэ. Пэжрэ? Мыст, адрей Иджы лъэпкъхэр къагурыӏуэм. ӏэмал литературэми псоми сыт иӏисми уахуэныкъуэнущ. Нобэ Тырку къэралым адыгэ жыпӏа нэужьынкӏэ мы дунейм абы нэхърэ нэхъыфӏу ялъагъу лъэпкъ щыӏэкъым, пэжым ухуеймэ. Щыхуейхэм дей, ауэ щыхуэмейми къэралым къепцӏыжа жари мэтӏысыжхэ. Икӏи укъагъэсэбэп, укъагъэсэбэпыху уфӏс. Иджы мыбы ныбжьыщӏэми ди къэкӏуэнуми лъабжьэ хуэхъун папщӏэкӏэ диӏэн хуейщ, ауэ сэ сызэгупсысыр мыращ. Нобэ зэи зытедымыгъалӏэуэ ди хэкужьым дей сыт иӏисри щыбогъуэт. Мис дапыщӏащ, докӏуэ, дыкъокӏуэж, ди университетхэр щыӏэщ, ди бзэ къудамэхэр щыӏэщ, сыт хуэдэ щӏэныгъэри щыӏэщ, тхыдэтххэр диӏэщ, тхылъ къыдэгъэкӏа щыӏэхэщ, сыт иӏисри адыгэми теухуауэ, ди хабзэми теухуауэ псори долъагъу. Мис абыхэм дыхуэвгъэлажьэ, мис ар утыку идывгъэгъэхьи, ди ныбжьыщӏэм я пащхьэ идывгъалъхьэ. Хамэ къэрал нобэ хэхэсым дэ уафэм дихьами, апхуэдэ зы лэжьыгъэ утыку къытхуилъхьэнукъым. И купщӏэ, а купщӏэ иӏэу къытхуилъхьэнукъым. Тщӏэнщ, зыщӏэри ди куэдщ, ауэ нобэ ди хэкужьым ди бзэкӏэ абдежым щӏэныгъэлӏым къыдагъэкӏамрэ нобэ мыдэ хэхэсым ущыӏэуэ уэ къыдэбгъэкӏамрэ зы хъунукъым, уэ бгъэхьэзырамрэ. Диӏэщ, мис, музей хъарзынэ диӏэхэщ, сэ сщӏэрэ. Сыт иӏисми теухуауэ лэжьыгъэ диӏэщ, хасэхэри диӏэщ. Хасэ, ди хасэхэр лажьэкъым щӏыжысӏам къикӏыр мылажьэу араӏым. Лъэпкъым хуэлажьэу, хэкум хуэлажьэу жысӏэу ара фӏэкӏа, заукӏыжу мэлажьэ. Жэщи махуи мэлажьэ, дыкъофэ, доудж, дызэхэс, псыхьэлывэти, дэлэнти, псори дощӏэ. Ди зэманым и нэхъыбэри ехь, ауэ лэжьэкӏэ, политик лэжьэкӏэ, зэрылъэпкъыр, лъэпкъым уахуэлажьэу, мыр къэралым ябгъэдэплъхьэфу, къэралым укъащӏэу, мис мы лъабжьэуи уней жыхуэпӏам хуэдэуэ уи литературэм, уи культурэм, къэралхэми пщӏэ къыхуащӏу. Дыщӏэлэжьэн хуей мыра дэ, лъэпкъ дыхъужыным делэжьын хуейуэ ара? Пэжщ. Псо. Адэкӏи, Аслъэнбэч, уэ дауэ уеплърэ абы? Ди тхыдэр ирикъурэ академиехэм ягъэлэжь тхылъхэм, ятха тхылъхэм ирикъурэ хьэмэрэ дауэ щыт? Къызгурыӏуа уи пщӏэр. Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ, мис, ди нэхъыжьми жиӏа, хэкум тхыдэм и лъэныкъуэмкӏэ, культурэм, литературэм теухуауэ мы совет зэманым. Куэд къытхэкӏа икӏи щӏэныгъэлӏ, икӏи тхыдэм елэжьу, икӏи литературэм гъэщӏэгъуэн куэд ятха. Ауэ а тхыдэр, а литературэр лъэпкъым бгъэдэлъхьэн хуей, псом хуэмыдэу хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр. Академик академик увыпӏэ иӏыгъыу, сэ сщӏэрэ, лъагэу, ӏейуэ зыпкърыхауэ тхыдэ диӏэщ дэ. Тхыдэлӏи диӏэщ, мис Къэжэр Валерэ, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий жыпӏэн. Къэбэрдей къызогъанэ, Хэку къызогъанэ, дуней псом яцӏыху Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и тхыгъэхэр этнологием лъэныкъуэмкӏэ. Хамэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ, инджылыбзэкӏэ, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ, дунейм щыӏэ этнологием нэхъ елэжьхэр яцӏыху Барэсбий и лэжьыгъэхэр. Ауэ дэ ди лъэпкъэгъухэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, ар ӏэрыхьауэ яцӏыхуу щыткъым щӏалэгъуалэр. Ар япэрауэ урысыбзэкӏэ тхащ нэхъыбэу, ауэ лъэпкъым ӏэрыхьэн щхьэкӏэ, къыгурыӏуэн щхьэкӏэ ягъэ кӏынкъым ар тыркубзэмкӏи, хьэрыпыбзэмкӏи, адыгэбзэмкӏи зэдзэкӏмэ, цӏыхум ӏэрыгъэхьэн, лъэпкъым ӏэрыгъэхьэн хуейщ. Куэд диӏэщ дэ дызэрыгушхуэн. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи щӏэныгъэлӏи диӏэщ, литератури диӏэщ, ауэ лъэпкъым ӏэрыхьауэ щыткъым ар. Псом хуэмыдэу а ди лъэпкъэгъухэр, хамэ къэрал щыпсэухэр, мис абы егупсысын хуей, абы егупсысын хуей ар зэрытӏэрыхьэнур. Иджы ар тхыдэр информациеура, ар сыт хуэдэ бзэкӏи, е тыркубзэ, е сэ сщӏэрэ хьэрыпыбзэ, е инджылыбзэ ирехъу, ар зэрыкъыбгурыӏуэ информациер а щӏалэгъуалэ ӏэрыхьэмэ, адыгэбзэр нэхъыфӏщ псом хуэмыдэу, ауэ нэгъуэщӏыбзэми къыгурыӏуэу ар бгъэдэтлъхьэмэ, ар и лъэпкъ гупсысэр куэдкӏэ нэхъ лъагэ ищӏынущ, куэдкӏэ нэхъ лъагэ ищӏынущ и лъэпкъ гупсысэр, атӏанэ нэхъ къыгурыӏуэнущ и тхыдэр, къекӏуэкӏар, адыгэм и лъэпкъым тхьэ мыгъуэду хъуа, тхьэ мыгъуэду хъуа, дызэрыхъунур дэгъуэду сэ сщӏэрэ, щӏэгъуазэу, щӏэныгъэра псори дунейм зыӏыгъыр. Сыт хуэдэ лъэпкъ мес журтхэр къафщтэ. Ауэдэу тхьэ я ӏуэхур кӏуэта. Дохутыр нэхъыфӏхэр журтщ, юрист нэхъыфӏхэр журтщ, сэ сщӏэрэ. Къэралым финанс ӏуэху сыт, дэнкӏи лъагапӏэр яубыдри, а къэрал щыпсэухэм акӏэ уже я лъэпкъым толэжьэж, я лъэпкъ ӏуэхур ягъэкӏуатэ. Ауэ щӏэныгъэ уимыӏэмэ, зыри уиӏэнукъым, пщэдеи уиӏэнукъым. Мис Африкэм щопсэу лъэпкъ куэд. Я бзэкӏи псалъэу, я хабзэ ящӏэу, ауэ дунейм узэрыхыхьэнур, адрей лъэпкъхэм пщӏэ зэрыкъыпхуащӏынур щӏэныгъэ уиӏэу, зыгуэркӏэ зыгуэр пщӏэфу, зыгуэрым мы дунейм щыӏэ лъэпкъхэм щӏэуэ, ямыцӏыхуу, хуэныкъуэу ептын хуей, ебгъэлъагъун хуей, щапхъэ гуэр ебгъэлъагъун хуейщ. Абы теухуауэ нэгъуэщӏ зыри хэкӏыпӏэ диӏэкъым ди щӏалэгъуалэм щӏэныгъэ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зэгъэгъуэтын хуей, и псом хуэмыдэу я тхыдэ, я хабзэ, я литературэ, анэдэлъхубзэ ар бгъэдэлъхьэн хуейщ. Абы щхьэкӏэ ӏэмал куэди щыӏэщ, пхузэфӏэмыкӏын ӏуэхуи щыткъым, ар умыщхьэхыу елэжьын хуейуэра, нэгъуэщӏ зыри сэ абы хэслъагъуэкъым. Атӏанэ зы къалмыкъ тхакӏуэ гуэрым мыгъуэду гъэщӏэгъуэну си ныбжьэгъу тхакӏуэ гуэрым къыжриӏа зэхуэс гуэр щыӏэт урыс тхакӏуэхэр зэхуэсауэ. Ну, къалмыкъыбзэкӏэ тхэт моуэ, си ныбжьэгъу щӏалэ адыгэбзэкӏэ усэхэр итхт, ауэ абдей зэхуэсауэ фи лъэпкъыр жи гъэщӏэгъуэнщ, жиӏа, фэ фи лъэпкъыр жиӏа. Ну, мылъкуи, финанси, ӏэмали псори фэ фи кӏуэцӏым илъщ псори. Зыми фымылъэӏуу, зыми щымыгугъыу, нэгъуэщӏхэм фымылъаӏуэу, сэ сщӏэрэ къэралхэм, къулыкъущӏэхэм, сэ сщӏэрэ, фэ фи кӏуэцӏым къэвгъуэтын хуейщ псори. Фэ фи лъэпкъ кӏуэцӏым псори щыӏэщ, жиӏа. Фылъэпкъышхуэщ, фыцӏыкӏукъым, фылъэпкъ адрейхэм ещхькъым, фхузэфӏэкӏыр куэдщ, иджы акъыл, иджы лӏыгъи псори фхэлъщ. Ауэ организацэ фиӏэм, фиӏэр къэвгъэсэбэпыфкъым, жиӏэ. Псори фиӏэщ, фи кӏуэцӏым къэвгъуэтын хуейуэра ресурсыр. Мес миллион, миллион дохъу, адыгэ миллион бжыгъэ, миллионищ доллар зырыз зыхэдзымэ, сыт хуэдэ тхылъи къыдэбгъэкӏыфынущ, сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ кинои къыдэбгъэкӏыфынущ, ауэ агъуэдэу дылэжьэну, агъуэдэ систем, агъуэдэ лэжьыгъэкӏэ, агъуэдэ ӏуэху зехьэкӏэ иджыри диӏэм, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ауэ ари хуэм-хуэмурэ Ну, дауэ зэрыжыпӏэнур? Уимыӏами, пщэдей диӏэнкӏэ хъунщ абы делэжьмэ, зыдгъасэмэ. Ара сэ си гупсысэр абы теухуауэ. Упсэу, Аслъэнбек. Нтӏэ, гугъу фэзгъэхьа къыщӏэкӏынщ сыхьэтищхуэ ди нэтыныр зэрекӏуэкӏрэ къыщӏэкӏынщ. Гугъу фэзгъэхьами, псалъэ дахэхэр жыдоӏащ. Иужь дыдэм сэ куэд сызыхуеймэ, куэд упщӏэ куэд сытхауэ щытащ, ауэ гумкэ яни тӏэкӏу гугъу сщӏыну хуейт. Ауэ зы упщӏэ икӏэм деж сыхуейт къыджыпӏэтэмэ, сэ сыадыгэу жысӏэу сыт и мыхьэнэ къикӏ? Сыт хэлъыр ар? Заурбэч уи дежкӏэ щӏэддзэм. Уей, упщӏэр гугъум, Нарт. Си гугъэмкӏэ цӏыху къэс а упщӏэм езым и жэуап иӏэщ. Сэ си гугъэмкӏэ, уадыгэным къикӏыр адыгагъэ зыхэбгъэлъыныра. Адыгагъэм къидгъэкӏыр псоми гуапагъэ, псапэ, гуапэ щӏын, цӏыхум гуапэу хущытын, псапэ щӏэн. Къабзэу, уи напэр хужьу, уи напэр къабзэу дунейм утетын. Ара хъун сэркӏэ. Нтӏэ, ди къуэш Кэмал и дей. Мы упщӏэ дыдэр къыджепӏэтэмэ. Сэркӏэ адыгэу ущытыныр лӏыгъэ уиӏэнур аращ сызэрыхэплъэмкӏэ. Иджы лӏыгъэм куэд щӏеубыдэ. Залымыгъэ земыпхьэну, губзыгъэ ущытыну, лъэщу ущытыну, лей къомыгъанэу, лей йомыщӏу цӏыхум, дахэу хабзэкӏэ уазэрыхэтынур, псори а лӏыгъэм къыщӏеубыдэ. Зы усэ щыӏэ, Бэлагъхэмэ япхъу Къандур Мухьэдин и щхьэгъусэр. Лӏыгъэ, лӏыгъэ жеӏэуэ. Си гугъэмкӏэ ар псори къыщӏеубыдэ. Зомыгъэтхьэмыщкӏэ, лӏыгъэ уиӏэн хуейщ адыгэм. Упсэу, Кэмал. Джихьад, уэ уи декӏэ докӏуэ. Уей, упщӏэ гугъум, Нарт. Иджы гъатхэпэ удзыр зы шым хуэхъуркъым, жиӏащ, хъуну псор зы лӏым хэлъ. Псом япэ адыягъэ, адыягъэр узэрылъэпкъыр пщӏэжыныра, узыщыгугъыныра, дзыхь зыхуэпщӏыныра, уздэлэжьэфыныращ. Мыхэр псори хэлъщ, ауэ псом япэ уи хэку фӏыуэ плъагъун, уи хэку ухуэлэжьэн. Псом япэр аращ. Адэкӏэ уи бзэ, хабзэри къызытекӏыжыр бзэращ, бзэм и гупсысэращ псори зыухуэжри. Адыгэу ущытыныр гугъущ, ущытынуми ущагъэтынукъым, ауэ адыгэр сыт щыгъуи адыгэщ, Алыхьым жиӏэмэ, зэи яхуэгъэкӏуэдынукъым. Гувами щӏэхами зэ зы дыхъужынущ, Алыхьым жиӏэмэ. А хэкужьми дыщызэхуэсыжынущ. Алыхьым ди адыгэ ныпым и лъабжьэ дыщӏэтуэ. Дэ нобэ тхуэмылъагъуми, дэ дымылъагъуми, ди щӏэблэм ялъагъуну сэ согугъэ, Алыхьым жиӏэми. Кхъа, лъэпкъым дыхуэвгъэлажьэ, ди щхьэ жыдывмыгъэӏэ, ди лъэпкъ жыдывгъэӏэ. Дыкъызыхэкӏар тщӏэжмэ, абы нэхъ къабзэрэ, абы нэхъ ди адыгэ хабзэм нэхърэ нэхъ дуней псоми щапхъэ къытрахынуэ ахуэдэ зы хабзи, зы щытыкӏи зиӏэ лъэпкъи щыӏэкъым. Ахуэдэу соплъ. Тӏэкӏу ди щхьэй дыщытхъужми, дэ езыр дыхъумэ, ди хабзэри, ди лъэпкъри лъэпкъ хъужынущ Алыхьым жиӏэмэ. Аслъэнбэч. Мис ди тхьэмадэр жиӏащ, сэ зэрыгупсысэмкӏэ, адыгагъэра хэлъын хуейр, сыадыгэ жыпӏэмэ, адыгагъэ пхэмылъу уадыгэу уабжынукъым, ауэ адыгагъэр зепхьэфынукъым лӏыгъэ пхэмылъымэ. Адыгагъэ зепхьэн щхьэкӏэ лӏыгъэ пхэлъын хуейщ. Лӏыгъэ пхэлъымэ, лей зепхьэнукъым, лей зезыхьэми пхуэдэ ебгъэдэнукъым, упэщӏэувэнущ лей сыт хуэдэ лейми, абы щхьэкӏи лӏыгъэ хуейщ. Уадыгэмэ, гущӏэгъу пхэлъынущ, гущӏэгъу пхэлъын хуейщ, цӏыхугъэ пхэлъын хуейщ. Мис ахэр псори зыщӏеубыдэу адыгагъэ мэхъу. Адыгэбзэри гупсысэ, адыгэбзэр, адыгэ гупсысэр адыгэбзэм къелъхури, адыгэбзэри пӏурылъын хуейщ. Мис а къомыр псори пкърылъымэ, мис абы щыгъуэ уадыгэщ. Ди нэхъыжьым жиӏауи, уадыгэнуи уей мытынш, иджи зэи тыншаӏым. Ди адэшхуэми тыншаӏым зэи, иджыстуи дыадыгэну жытӏэмэ, зэрытымыншын тыншыгъуэ дылъыхъуэн хуейкъым, гугъу зэрехьынури къыдгурыӏуэн хуейщ, ауэ мы дунейм тет лъэпкъхэм дыщхьэщыкӏыну дыхуеймэ, зыгуэркӏэ щапхъэ гуэр дгъэлъэгъуэну хуеймэ, гугъу зедгъэхьын хуейщ, ди адыгагъэм демыпцӏыжу абы тетын хуейуэ къысщохъу. Упсэу. Адэкӏэ Кемал уи псалъэр дедэӏуэнт. Кемал, си макъыр зэхэпхрэ? Зухер, уэ къыджепӏэт. Нтӏэ, си ныбжьэгъухэм жаӏам ебгъэхъун зи щыӏэкъым а адыгагъэри, адыгэ щэнри, адыгэ нэмысри. Адыгэр дяпэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зэманым илъэс щитӏуэ зы къуажэ гуэрым удыхьауэ, ныбжь зиӏэхэр щысу адей убгъуэдэкӏыу, зы точкэ цӏыкӏукӏэ укъыщыуауэ щытмэ, ар уагъэщӏэну укъызэрыщыуар. Ауэдиз гугъу яхуэтщӏыну дыхуейкъым. Ауэдиз щапхъэ япылъын хуеймэ, адыгэ куэд дунейм къыдэнэжаӏым. Арамэ, адыгэ зыӏисэр дигу дыгъэкӏуэдыну. Сэ ядызогъащтэ, ауэдиз къыпхэлъын хуей уадыгэ жыпӏэн щытмэ. Ауэ уимыӏэжу щытмэ, дэнэ уздэкӏуэну? Мыбыкӏэ укӏуэмэ укӏуэдыну, мыбыкӏэ укӏуэмэ упцӏыну. Тӏэкӏу мащӏэу дыпцӏами, сэ тыншу яхуэсщӏын щхьэкӏэ си къуэш псори дунейм тетым, си къуэши си шыпхъуи адыгэу миллионитху жаӏэти, миллионитхум ауэдиз и пщэ къикӏынукъым а жытӏа псори. Сэ жысӏэнури я пщэ къикӏынум, ау яуплъэкӏуни еплъын хуей я пщэ къикӏынумэ. Сэ адыгэу слъытэр адыгабзэ зицӏыхур ара. И анэ къимылъхуами адыгэу, и адэ къимылъхуами, къамыгъэлъхуами адыгэу, адыгабзэ зигъэцӏыхурэ сэ къабыл сощӏ сэ къыздэпсэуну, си лъэпкъым къыхыхьэну. Ар зэрымыхъутэр сощӏэ сэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ гуэрым къикӏыни адыгабзэ зэригъэцӏыхуни дэ къытхыхьэн щхьэкӏэ. Ауэ дэ ди адыгэмэ язгъэцӏыхун сыхуейти ара ауэдиз хуэсщӏрэ, нэхъ тыншу ауэдиз сызэрегупсысэрэ. Абы къынэужьым зы къэралу дыхъужу щытмэ, а конституцие ухуеймэ еджэ, ухуеймэ хабзэра, законэ жеӏэ, ухуеймэ диным къыбгъуэдэду хабзэра, абы и текӏэрэ тутнакъым игъэтӏысхь хуейми. Нобэ сэ сызэрыхаплъэрэмкӏэ, тӏэкӏу оптимизм къыхыхьэн щхьэкӏэ ди ӏуэху дызытетымкӏэ, адыгабзэ зэрагъэцӏыхумэ, адыгабзэм адыгэ хабзэри къихьыну. Сэ нобэ си щхьэгъусэм и анэ сыкъеджэкъым сэ и цӏэкӏэ. Сянэ жысӏэкъым, сэ Фӏыгуащэ жызоӏэ. The Better Queen и цӏэр ар адыгабзэ инглызыбзэкӏэ. Си щхьэгъусэм и адэ Фӏыпщ жызоӏэ. The better king. Ар сэ хьэлъэу си бзэгум телъкъым ар. Ар тыншу къыдэкӏ ара, нэгъуэщӏ жыӏэкӏуэ къэбэрдейкӏэ арам зэрыпсалъэхэр, ау диалект шапсыгъымкӏэ ара. Уи щхьэм тесым хуэдэу. Упсэлъа къудей пщӏэ яхуэпщӏа. Адыгабзэ къыпфӏэкӏуэда мыхъу нэужь, адрэ нэмыс пхэлъкӏи, адэкӏэ лӏыгъэ зэпхьэкӏи, ей, нобэри махуэм лӏыгъэ зэрахьэу цӏыху куэд долъагъу. Уеплъмэ уигъэшынэну, урамым рикӏуэу щытмэ, урамыр кӏэзызу. Ар сэ си къуажэ дэсынуи сыхуейкъым, си унагъуэнуи сыхуейкъым, слъагъуну сыхуейкъым. А зы сэбэбу сэ къысхуэхъунукъым, си лъэпкъми хуэхъунукъым. Япэ дыдэу дызыхэтыр зыкъэтцӏыхужын хуей. Зыпцӏыхужынукъым адыгабзэ пӏумылъыжу щытмэ, ар сэ сегупсысэра, адэкӏэ жаӏа псоми ядызогъащтэ. Упсэу. Упсэу, упсэу. Та Кэмал, уэ уи дейкэ Гъэхъу езгъэлейуэ, къэзгъэзэжащ нобэ щӏым аргуэру сы-Сэтэнейуэ. Сэри иджыщ къыщысщӏар и мыхьэнэр мы си зекӏуэм, уэ уусакӏуэщ, плъэгъуар пхуэӏуэтэжынщ уныздэкӏуэм. Си тхыдэр соӏуэтэжыр адыгэбзэкӏэ, къэзгъэщӏрэ щӏэзупскӏэу адыгэпсэкӏэ. Къокӏуэкӏыр псалъэмакъ сыщымыӏэжу, зызухыжауэ, сымыадыгэжу. Си тхыдэр соӏуэтэжыр адыгэбзэкӏэ, къэзгъэщӏрэ щӏэзупскӏэу адыгэпсэкӏэ. Къокӏуэкӏыр псалъэмакъ сымыусэжу, сыпылъу уасэ къызэрыкӏ псэр сщэжу. Си тхыдэр соӏуэтэжыр адыгэбзэкӏэ, къэзгъэщӏрэ щӏэзупскӏэу адыгэпсэкӏэ. Къуэмыр си фильмым хэзгъэхьауэ щыта Любэ Бэлагъовэ и усэр. Ауэ лӏыгъэ зепхьэн щхьэкӏэ лӏыгъэмрэ адыгэбзэмрэ си гугъэмкӏэ зыгуэрым унигъэсыну. Нтӏэ, си къуэшхэ, Тхьэр зэхуэфхъухъуэ, зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ куэду гуапэ хъуащ. Ди адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ фогъэлэжь фи лэжьыгъэр фощӏри, Тхьэр зэпхъухъу жысӏэнщ, фи мурадыфӏхэр Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Абы ди жагъуэщ, ауэ ди нэтыныр и кӏэм деж нос. Иджыри Тхьэр зэпхъухъу жытӏэн сыхуейщ. Жьэлыкъуэ Чэмал, Хьэмокъуэ Джихьад, Хъуэжь Заурбэч, Мэрзей Аслъэнбэч, Хьэухъу Зухьер. Псоми куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ мыпхуэдэу зэхуэс зэрытщӏам щхьэкӏэ, мы махуэм дгъэлъапӏэу зэрытщӏар. Дэ щӏы махуэм иухӏым, мы махуэм иухми, адрей илъэс къакӏуэхэми Тхьэм жиӏэмэ, гукӏи псэкӏи дгъэлэжьэн зыгуэрри ди лъэпкъыр хъунщ. Ара, пщащэ дахэу. Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, си къуэш. Псэу. Мо икӏэм деж зы видео къэдгъэлъэгъуэнщ, Бирокъуэ Бэчыр One Light Studio ищӏам щыщ. Ари мыхьэнэшхуэ иӏэщи, абым дитащ икӏэм деж. Думых гыщӏэ икӏэм деж фыпсалъэ, зыгуэр жыфӏэнумэ, мо псынщӏэу тӏэкӏу хуит фызощӏ. Ди нэтыным еплъахэм зауэ жыпӏэнумэ, ди гуапэ хъун. Аткӏэ щӏэдзэнщ, мыст Джихьад уи дей. Гурыӏуэгъуэ. Тхьэм ди япэ итахэм я ахърэт нэху ищӏ. Мы гуауэшхуэр зи псэ дэкӏахэм Тхьэм жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Тхьэм абы дахуэфащэ дищӏ, Тхьэм напэ къабзэкӏэ абы даӏуплъэжыфын дищӏ. Амин. Тхьэм фигъэпсэу. Амин. Ди гуапэ хъуат, Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэшыжь. Тхьэм фи лэжьыгъэхэр псоми фригъэфӏакӏуэ Алыхьым. Заурбэч. Ау, Джихьэт иужькӏэ зыри жысӏэнкъым. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт, нобэ дызэхуэпшэсу, зы утыкум дызэхуэпшэсу, уэршэрэгъу дызэхуэпщӏам щхьэкӏэ. Амал. Сэ Нарт сыкъыщеджам мыпхуэдэ ӏуэхумкӏэ дритепсэлъыхьынущ укъэкӏуэфыну щыжиӏам. ӏейуэ хьэлъэу зы ӏуэху гуэрэ си пщэ кърилъхьауэ сфӏэщт. Ауэ мы ӏуэхур зэгъусэу дызэрытӏэтащи, псынщӏэ къытхуэхъуащ. Псоми Тхьэ фигъэпсэу, Тхьэм къыздэфщтэ ӏуэхур псынщӏэу къыфхунигъэс. Щхьэмахуэ. Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ, Нарт, апхуэдэ ӏуэхуфӏ зэрыкъебгъэжьар. Мыбы къегъэлъагъуэ дэнэ щымыӏэми, дэнэ щымыпсэуми дызэрыадыгэр, дызэрыгупсысэр зыр, ди лъэпкъым щхьэкӏэ дызэрыгузавэр, зы бзэкӏэ дызэрыпсалъэр, ар куэд и уасэ. Ар зыгуэрым зипищӏэн хуей, ар зыгуэрым иужь ихьэн хуей, зыгуэрым и пщэ дилъхьэн хуейщи, ар уи пщэ дэплъхьащи, Алыхьым псапэ къуитыж. Нобэ хуэдэ махуэм дэ тхьэусыхыу, сэ сщӏэрэ, щыгъуэ махуэ щхьэкӏэ дэ дытхьэусыхэкъым, дэ ди лъэпкъэгъуэ дунейм ехыжар лӏыгъэ зэрахьэу, я пщӏэ нэмыс яӏыгъыжу дунейм ехыжащи, дунейм емыхыжа хуэдэ ахэр, ар дыдейкӏэ псэура. Мес уэрэдыжьхэми, нарт уэрэдыжьхэми, адыгэ уэрэдыжьхэми лӏыгъэ зэрихьа цӏыхухъухэр дунейм ехыжам псэууэ къэнащ дыдейкӏэ щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лъэпкъыр я цӏэхэр ихъума уэрэдыжьымкӏэ. Абы ещхьу едэшхуэхэр дунейм ехыжами, хэкӏуэдами, ӏейуэ щэин узэрипэгэнушхуэ къытхуагъэна, абыкӏэ дырипагуу, акӏэ дыкӏуатэ хъунущ, акӏэ дыпсэу хъунущ. Дызэрыукӏытэн зыри къытхуагъэнаӏым дэ едэшхуэхэми, мис нобэ хуэдэ махуэм пщӏэ хуэтщӏура дэ абыхэм. Амыхъум дыщыгъуу сэ сщӏэрэ, дыгъынану сэ сщӏэрэ, ар дэ ди хьэлкъым, дэ къыдэщӏар дощӏэжри, акӏэ дызэрыпсэун дыгупсысура дэ, ара мыбы ӏуэхум зэреплъыр. Прагматичну сэ сщӏэрэ, къыдэщӏар дощӏэжри, акӏэ ди щхьэр зэрыхъумэжын, акӏэ дызэрыпсэун, лъэпкъ дызэрыхъун, дызэрыхуей, лъэпкъ дызэрыхъужын. Мис абы дегупсысын хуейщи, мис нобэ ар зы ӏэмалщ. Дызэхуэсащ, дызэпсэлъащ, дыгупсысэхэр зэхэтлъхьащи, ари куэд и уасэщ. Тхьэразэ пхухъу, Нарт. Мыбы хэтахэми псоми пщӏэшхуэ фхузощӏ, псом хуэдэу ди нэхъыжьыфӏхэм. Алыхьым илъэс куэдрэ нэхъыжьу япэ фиригъэтхьэ. Зухьери. Нтӏэ, Нарт, Алыхьыр арэзы къыпхухъу, нобэ дыкъызэребгъэблэгъамкӏэ, Алыхьым урегъэфӏакӏуэ, мыуэдэ ӏуэху зепхьэну гугъу, цӏыхухэри къеплъа псори Алыхьым игъэпсэу. Си ныбжьэгъум нэтыным хэта псори, си нэхъыжьхэри, си ныбжьэгъухэри псори си гуапэщ зэрысцӏыхуамкӏи сымыцӏыхуу щытар. Тхьэм жиӏэм нэгъуэщӏ ӏуэхумкӏи дызэхуэзэн, ӏуэху къину дунейм тет псори къытщхьэщихыжауэ, дызэбгъуэдахьэурэ дызэхуазэурэ зэӏущӏэу дяпэкӏи къэхъун. Аращ иджыри зэ Алыхьыр арэзы къыпхухъу, фи ӏуэху дахэу Тхьэм ищӏ. Арэзы къыпхухъу. Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ иджыри зэ дызэхуэзэнщ, ди лъэпкъым хуэлажьэу. Тхьэм куэдрэ Ди адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу фыщыт. Амин. Минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм накъыгъэм и тӏощӏрэ езанэ махуэм Къэбадэ утым зи псэр щызыта ди адэжьхэм я фэеплъщ.